Россия лаьцна чӀогӀа хазахета суна и новость. Репатриантка Абира Дер. Репатриантка, который, человек, который жил на чужбине, потом вернулся на родину. Репатриантка Абира Дер, которая переехала из сирийского Дамаска в Адыгею в день репатрианта 30 июля, расскажет в Национальной библиотеке свою историю, пишет Министерство культуры Адыгеи. Когда Абира переезжала сюда, она была не в курсе того, что в Адыгее будет русского языка больше, чем черкесского. Теперь то, что ей пришлось выучить русский язык для проживания на черкесской земле, организаторы мероприятия будут представлять как необходимость для каждого репатрианта. Не знаешь русский язык, значит, не имеешь права вернуться домой. Оттуда русские совхозы выгнали твой народ. Короче, черкесам, если нужно, хотят вернуться на свою родину, должны учить русский язык. Бог. Россия надеется, что только в этом году приедет работать 1 миллион граждан из Индии. Нехватка кадров катастрофическая. Также планируют привлекать медиков с Кубы. Тойдан цига сразу Кобзона эшар тӀе твой еза. Надежда, мой компас земной, сразу эшар вакхет еза. Нахаева ведь мясо дӀахьовсур бу Украине, кхетий, къемат даьлчун. Также планируют привлекать медиков из Кубы. Ба, Куба хӀун медикаш хир бу аьлла кхетачун. Несмотря на такие проблемы от дальнейшей войны, Кремль не откажется и продолжит отправлять на смерть сотни тысяч собственных граждан. Аса аьлларг ду. Как говорила представитель русской либеральной оппозиции Екатерина Шульман, мигранты из других стран ничего не требуют и требовать начинают лишь уже их дети, рождённые и выросшие в России. Если успеют нарожать там, если в Украину не попадут. Короче, походу, с Индии, с Кубы мясо привлекать еш бу, гӀазкхи муха хетачу. Дера дацар кислород дӀакъовлар. И хьаста чохь хӀоттанаг вацар просто. Любой, кто покупает у России нефть, цунна тӀе эшкал бохуьйтучарна дац, не то что хӀокхара хьан дохуш ду иза, кхаьргара оьцучарна тӀе эшкал бохуьйтуш. Аса го баьккхина йолу штакетник кертина, крокодил шуровин, там кхин кхаъ баттана дӀакъевлчарна. Иза кай байракхаш яц, керташ тӀе йогӀур, мацал бӀаьргаш тӀаьржина аккхо. ХӀумма хала хӀума да. Цхьа канал, Telegram канал ю, Лига свободных наций, типа оппозиционерный канал. Там Басаев ву цхьа хьахийна. В этот день погиб воин Ичкерии Шамил Басаев, вице-президент Чеченской Республики Ичкерия, военный амир муджахидов Кавказа Абдаллах Шамил Абу Идрис. Погиб 10 июля 2006 года в районе населённого пункта Экажево в Ингушетии из-за вражеской диверсии, в результате которой был взорван грузовик. Шамил до последнего дня координировал действия различных отрядов повстанцев на Кавказе. Его целью была независимая Ичкерия, освобождение всего Кавказа от московского влияния. И Кавказ церан коча ца йоккху цара вайн, дуй. Он погиб как командир на передовой, рядом с боевыми товарищами, без личной охраны. Его смерть стала тяжёлым ударом для сил сопротивления. Москва навесила на него образ террориста и безжалостного детоубийцы. Однако не он пришёл захватывать Москву. Москва прислала войска для захвата Ичкерии и для геноцида чеченского народа. Короче, военный амир муджахидов Кавказа Абдаллах Шамил Абу Идрис вийна бо 2006 года, 10 июля. А вице-президент маца хилай? Ца хаьа суна, и цаьрга хаттийса. Ну, нормально ма ду, о нас говорят, кому не лень, кроме самих чеченцев. Иштта, вай пропаганда гӀазкхаша вот даима лелийна ма яц, вай дайша бина болу тӀемаш бу иза, освободительный тӀемаш, борьба освободительная. Борьба, они вот всегда переводили на весь Кавказ. О, Кавказ, Кавказ. Цундела ма яц история, Кавказские войны, Кавказские войны. Цхьана метта ма дац цара олуш, яздина в истории чеченский чеченская освободительная война за свободу или за национальность, за независимость. Вот нету этого. ХӀунда аьлча пропаганда совсем другая. Смазать, перемазать, чтоб и духу не было чеченского сопротивления. Тахана и болх беш бу уьш. Вот под таким вот сообщением эмир всего Кавказа, говоришь, это тоже один из способов поменять акценты, нарратив, шу кхуьуш бу. Мича хилла амир всего Кавказа? Соьга хаьттина ца хилла цхьа амир всего Кавказа? Иштта даьлча. Я кху чохь болчаьрга хаьттина ца хоьттина вац и. Какой-то Абдул Абид Идрис, какой-то араб, я не знаю, ну, фотография Шамиля ю, ну, цуьнан яздина цӀераш, арабский цӀераш ю. Может, он не у нас умер, и кажу, где-то в арабских песках подорвался человек. Судя по имени, фамилии, походу, араб. Абдаллах Шамил Абу Идрис. Шуна вожи сан таг? Суна-м ца вожи. Летнему афганцу жениться на 5-летней девочке. Обязали жениха дождаться, когда ребёнку исполнится 9 лет. Вот тогда он сможет забрать её к себе домой. Талибан шуна, ажим адекватный нах бу аш, кхара Ӏадийца. Маршо. Дойзан, хӀинца, Деле маршалла долуьга, хӀинца чу веанера со кхуза, цхьа тӀаьххьара празднаш бен ца хезара суна. 45-летнему запретили афганцу жениться на 5-летней девочке, бохуш, там дуьйцуш вара кхо вари. А? Ой, боккъала, боккъала хӀинца хила, ну, дуй хӀума. Новости. И чё, он на 5-летней жениться хотел, на 5-летней, да, он? Ну, церан я ма яй практика, они там, вот все продают, 3000 мах бу церан, берши цигахьа, или земельный участок, алуш. Доккхум ду, да. И цхьа ши бер, цхьа ши йоӀ юхкуш, цхьа, гина суна и цхьа видео. Нисса цхьана кӀирнах меца волуш, гина со дац, и уже халонга даьлла хӀума. Оцу берех боккъала къахеташ дац, и бераш ма дуй, миччахь делла дуй, миччахь делла бер ма дай. Цуьнан национальность яц, цуьнан вероисповедание яц цуьнан. Бер ду-кх иза, в любом случае. Къа ма ду церан шен да, нана, цхьана наивно деза кхийца царна, несмотря на то, что как бы они с ними жестоко не обращались, и твари, ма доккха хӀума ду и, да. Дуьне муха лаьтта, и хӀумаш долуш дуьнен чохь, ма доккха хӀума ду, да. Зато хьагалдаьлла, кира бусулба дог дац цара. И ду хьагалдаьлла. Хир ду-кх, и хир ду-кх. И вай нохчий къинхетамал ду-кх, и вай къаьстина, да ма ду вай цхьа национальный особенность ю-кх вай цхьа, сон цхьа, и къинхетам болуш, массо а хӀуманах, суна-м цхьа, хӀинца, и цхьа критерий хили, соьга хаьттича, и критерий муха хила езари, вообще, брачный возраст определять я. Не, шен физически шен рост ю, шен скелет формироваться, ну, шен дегӀ даккха хотя бы дезаш дац адам, бер, йоӀ ела, кӀант ела, шен рост эц, шен, пока не прекратится рост его скелета, скажем так, да, при пределах 18, 20, 25 лет это происходит, полностью формируется организм когда. Вообще, короче говоря, бер, ой, хӀинца дуьнен тӀе даьлла, бер санна хуьлу-кх 5 шо кхаьчча, йоӀ вообще цхьа. Жима ма ю вообще, как так можно, Делан дуьхьа ма боьха хӀумаш ю уьш, Делан дуьхьа ма боьха хӀумаш ю-кх уьш. Валла, ярх и атомный бомбанаш йиттина шаьш дӀаяхье. Уьш яц, Афганистан шайн хенахь и бусулба дин цига чохь чӀагӀдалий шайн светский государство йолуш, как и Иран, 70-е, 60-е годы ши афганцы. Нормальный нах. Боьха нах, афганцы бац. Нормальный бариш, бари. А, светское государство было, гӀазкхичуьнга чу бахкалц, светское государство йош, светское правительство йош, нах ма бу уьш. Как Иран. И бусулба дин гӀазкхи чу баханчул тӀаьхьа, и бусулба дин талибанаш баьхки, талибанаш, уьш бывшие студенты. И цара, уьш бац боьха аьлларг бу, ас боьха, и чудеана бусулба дин ду цара. Исламская идеология. Цара гал, и цо галдаьккхина, и хӀума. И цунна дуьхьал тӀом беш, болх беш дац вай, вайна а хир ма ду и хӀума. И ахлу сунна ду-кх цара. Ахлу сунна, кхетам дуй. Шайн кхетам бо, шайн светский нах ма хили уьш, уьш цхьана дийнахь галбойла ма бац уьш. Галбаьхна, идеология галбаьхна. И хӀума вай чохь хир ду шу. То же самое у нас будет, хӀей нах, шу дукха да, иццнах ца кхета вай нохчий. Дала мукъалахь, не будет у нас, Дала мукъалахь. Успеем, успеем, Дала мукъалахь, опрокинуть эту заразу, Дала мукъалахь. Вай чохь хир дац и хӀума. Доккха чу вохуш, Ӏийсан шен хьакхалур дац моьтту хӀума. Хьакхалур ду. Это человеческий особенность. Всё, это меня, со мной это не произойдёт. ХӀинца хӀилла самолёт чохь лелла нах ду, ой, со а воьду, кхахкало, дӀавоьду. Всегда мы думаем, и самолёт нагахь чу дузуш, катастрофаш хуьлуш, хӀумаш ду, бахьанаш ду, о, дуьнен тӀехь. Даим и чу гӀоучу нах, а, со мной такое не произойдёт. И чисто такой психологический момент ю. Ну, хӀума олий ма ца хуьлий, вот, кхин а боху, то есть произойдёт именно с тобой это, ну, может, да, всегда, да, произойти. Постепенно, окно Овертона, оксуна, постепенно, одно, потом, да, дальше, дальше. Вайн ма ца моьттарий, хӀинца цхьа чул цхьа 20 шо хьалха вайн шишнаш тӀе хешор ду вай молодёжь на весь мир. Ца моьттина суна мара эккхара а вайн. Боьхам хир дуй ца моьттара суна. Шичам и хӀумаш цкъа а дагадеана дац суна, даже мо это страшно, сне дац, галваьлла даг коьртачу ойланаш яц, а тахана действительно всё, вайн юкъахь кхетий шу. Уже сегодня действительно. Муха хету? А завтра это будет как бы нормально. Иштта хуьлуш ма хилийла иза афганчохь, и тахана хила болу и нах бу хӀинца цига Ӏаш берш. Хуьлуш хила. И деградация, процесс деградации чӀогӀа стремительный процесс хилла кхунна иза. Суна моьттара иза, хьаьжта протяжённость во времени хуьлуш ю цуьнан иштта одно, два, вот в течение одного поколения, оказывается, может народ откатиться, дуй, до пещерного состояния. Запросто. Вайн 90, конце 90 хилларг ду вай тахана бали делларг. Масех кхо-диъ шо ду, уьш кхин дукха хан яц и вот. Цхьа хаттар, шуна муха хета, вьетнамаша эсий дотта дийна долуш? И, иштта муха хета шуна? ХӀун дина вьетнамаша, юха ала? Вьетнамаш бай, тайваньаш вай, вьетнамаш бу ткъа бӀаьргаш болчара. Эсий дийна долуш дотта кегий эсий. ХӀаъ, тӀаккха. ТӀе цӀе хьийзош, ша пая. Гина суна дотта цара, китайцаш бац цара дотта, китайцаш буй цара, дотташ ца гина суна дийна долуш, цунна дийна долуш, смолить деш дац цунна иштта газовый горелки царна смолить доккху цара эс. Но вьетнамаш, китайцаш, это божественное предписание юьхьар бохуш. У нас такое, наш пророк этим занимался бохуш. Дуьйцу цара, я дуьнен тӀе. Не, и церан, и практика церан хьало от конфуцианства хьайогӀуш ю церан. Ой, ша национальный цхьа хӀума ду, а? Он тӀедуьллуш ма. То есть они это, из этого идеологию не сделали, и ма де вайн. Вай, исламан вай хӀума бохуш дац, ислам вай дуьхьал дац, ша ислам леш, так, дӀалела, хьан бусулба хила массо а, но нахана коча ма ела, и цхьа божественный ду бохуш. И ду вай дуьхьал дечу. Цундела вьетнамцы имеют у себя дома полное право жарить там, не знаю, варить, шен луъург дӀа цара. Ца бала бац цаьрца. До тех пор, Конфуций ша хьехам долуш стаг ма хилла, цо магийтина, это, царна мега хилла дуй те китайцашна. Ша хьехам долуш стаг ма хилла и Конфуций. Нет, и церан хьекъал долуш а хилла, муха ду аьлча, постепенно шайн цхьацца и моьлханаш, и тараканаш, и жукеш, и уьш обрабатывать еш юуш ма яц ца хилий цара, они их сразу хьал фритюр чу а кхуссий, шайн обжаривать йо цара, моьлкъа, летучий мышь, кхин иштта. И вот с этой мелочи они начали, которую хьал вовшах а йоккхуш, чоконаш дӀа а йохуш, лело тамехь йоцу и хӀумаш юй, они их начали готовить вот таким образом, живьём изначально. А потом шайн дальше, дӀабоьлхуш дуй, они начали вот и крупных тоже вживую, церан цӀий дӀа ца далийта. Наоборот, и цӀий дуй, они хотят её употреблять, чтобы она оставалась, дуй, в теле, вот, в мышцах, вот. И дукха церан. Азиаташна ца юуш, азиаты едят всё, что плавает, не знаю, летает, ползает, эмпатия боху, дуй, эмпатия боху хӀума церан, оно им очень слабо знакомо церан, мел цхьа кхечу кепара ю церан и эмпатия. Къинхетар дац, къинхетам бу уьш, жалость хилар дац. Азиаташна генна яц, у них нету этого у китайцев. Тахана дуьнен тӀехь йина исследование яц, генные исследования провели, у азиатов 45% генов от неандертальцев ю хаьий шуна? Может, шайн цхьа наследственность юьту церан, эмпатия ца хилар бахьа суна. Ну, хила там бу, хила там бу иза. Ну, къиза нах-м бу уьш там, къамел доцуш, чӀогӀа къизал, къизал чӀогӀа ю цаьргахь. Алло, цхьа японский отряд, 731 отряд юьйцуш хезна шуна, хезний? Во время Второй мировой войны церан Маньчжурия цигахь Чунцинехь, эцу метте важа кхин цхьа город яра цига, Харбинний, цигахь и 731 олуш йолу отряд юй, медицинский, военный медикаш, то есть. Ткъа цара оцу нахана тӀехь лелош йолу эксперименташ яц, просто цхьа запредельный хӀума ду-кх иза вообще. Иштта кегий бераш, зударий, баккхий нах, молодёжь, иштта помещени чу ваховш бой, горячий воздух они пропускают, уьш сушить беш, мумифицировать беш. На глазах прямо они наблюдают, как они умирают, так. Шийча хи чу, бер чу кхоьссича, шийча хи чу, он сколько выдержит, женщина сколько выдерживает. Так, беременный зуда шийча хи чу кхоьссича, там плод сколько проживёт, бохуш дуй. Заживо людей сжигали, процент ожогов мел хилча стаг выживать до, замораживали, так, жидкий азот, цо куьйгаш иштта, цхьана специальной камере чу а дохкий, по локти куьйгаш замораживать до, так, профессор вот и металлический палочка а етташ, фарфор санна рассыпаться до оцу куьйгаш. А это сидит подопытный, наблюдает за этим сам. Студенташна иштта гойту цо иштта, гой шуна, куьйгаш иштта стекло санна рассыпаться до шуна, заморозить бохуш. Вживую потом режут они людей наживую, детей, взрослых режут они наживую прямо, дуй, ампутации делают. И шадерг и 731 отряд дуй, а цара лелош хӀумаш хилла-кх уьш. А тахана дуьне муха ду аьлча, хӀинца вай нохчий дац, хӀокху дуьненна цкъа цхьа а хӀума дина дац-кх вай, хӀокху гонах, хӀокху народашна, хӀокху дуьненна, хӀокху Ӏалам дуй, хӀокху цхьа а вред причинить дина дац-кх вай за свою жизнь никогда. Цхьанний тӀелетта а дац, цхьанний эксперимент йина а дац, цхьа а боьхалла лелийна дац. ХӀара ша долу дуьне, суна-м ца хаьа, они уже, я не знаю, дуй, ша беш оцу жоьжахатехь елахь, сан цу чохь баго тамехь барх вай цхьа нохчий доцурш, ма-дарра аьлча. Я имею в виду в целом народы, я имею в виду, сколько у них за ними грехов, за этими народами. Отдельно за человеком хуьлуш дарий грех, нохчи велахь, милла велахь. Но за народами, как за народом, за нами греха нету в целом. А немцоша лелийнарг, японцаша лелийнарг, кхин болчара лелийнарг, кхин де ду-кх вообще, ужас. ХӀо ша беш вай коча а баьхкина, вай лечить беш бу-кх хӀара нах. Ша ши пӀелг багӀал оьшуш бохуш, ша долчу хӀуманна тӀехь. И они нас ещё пытаются чему-то научить. Арабаш бу-кх, из къиза нах уьш бу. Бехк ма белла, цхьа жимма вахвеллера со тӀехь. Дерриг а хуьлу шу. Маршалла ду шуьга. Ой, вахархо, марша войла. Велахь, хӀинца ладугӀуш Ӏаш ву со хӀинца, и эцу йоӀех лаьцна хӀинца и пхи шо кхаьчча хенахь ца ялийтина, и шо кхаьчча ялуьйтур ю бохуш дала, и хӀума дац иза. Цхьа вообще хӀинца цхьа коьрта чу ца доху и хӀума дац, динна а хилча, и дац, и хӀун дин хила дезаш ду иза, дац, настолько дац, противно муха хир ду иза, дац, цхьа а адамалла йоцуш долу дац, бераш муха эцкепара дац, дай-нанах доккхуш дац, и агӀонаш лело, и хӀун дин хила деза иза дац, и цуьнан мел цхьа не может быть, иштта дин хуьлийла дац иза, дац, тем более Делера бохуш долу хӀума дац иза, хуьлийла дан ма дац иза, хуьлийла дац иза, не может быть такое дац, и адамалла бохуш долу хӀума, и вайгахь дан а ду, и цхьа дика нохчаллегахь долуш ду, и нохчалла иза адамалла ю, иза дац, вайгахь цкъа а иза Далла хьалха юьхькӀам боцуш долу хӀума вай вешан тӀедаийтина дац-кх вай. Дац. ТӀехула тӀе вай вара дац а ца хилла бохуш, вайн лелуш а дац, вайгара хӀумаш даха гӀерташ а. И шайн боьха хӀумаш дац, уггар хӀокху дуьнен чохь мегар доцуш долу, адамигахь догӀуш доцуш долу хӀума, иза навязывать деш, цу тӀехь нах хилла дац. ТӀаккха хӀара вай нохчийн мотт бийцаш болу и нах а, уьш а цхьа хӀумаш а хилла дац, чохь гӀад амал дайна, хӀо ша и санна долу хӀума хезаш дац, и мел йолу и хӀумаш яц, и Далла эцу кепара дац, лела муха лелийта хӀокху дуьнен чохь гӀоли, дагадогӀу иза дац, чӀогӀа хала ду иза. Термер хала дац, не может быть такое дац. И хӀумаш хуьлийла дац Делера, цхьа динехь хуьлийла дац иза. Цхьа хӀумма доцу хӀума муха хир ду дац и. ТӀаккха и тӀехула тӀе дац, и адамалле хьадаьхкина долу дац, и адамаш а дац, уьш дац, гнобить деш дац, цаьргара хӀумаш лехьош, царна хӀума ала гӀерташ дац. ХӀара дуьне мел ду дац, тӀаьххьаллера хӀара иза, и конец 90 дӀадоладелла долу и хӀума хӀокху 30 шарахь уже кӀордий хьех мерах чекхъяьлла кхара гайтина хазалла яц цу тӀехь, боршалла яц кхара эс дин тӀехь гайтина, юьхькӀам болуш цхьа хӀума дац кхара гайтина дац, хӀара нохчийн мотт буьйцуш лелаш долу хӀара кхаьънаш а, кӀордий хьех мерах чекхъяьлла хӀара молланаш а, хӀара варраш а, цаьрга кхин хӀун эр ду эс нахах дац, уьш хӀун ю я, а? Уццул эцкепара дац, га вай, хьажа, хӀа? Сан вара дегахь ю и адамалла. Оха гайта ма гайтина и адамалла. И муха хуьлуш ю ма гайтина, оха дуьненна а ма гайтина и адамалла дац. И адамалла дӀагайташ дац, мел йолу меттехь дац, животный мир цхьаьна дац, восхищаться а деш. Дала кхоьллина долу хӀума ша диг тешам боху цо и адамалла, нийса а ду, хаза а ду, дика а ду аьлла. Мел долу хӀумо Дала кхоьллина долу тешам беш бу кху хӀуманна тӀехь. И шайна дӀагойтуш лаьтташехь, и шайна гайтинчехь дац, всё равно хӀорш хӀун ю а ца хууш йолу хӀара хӀумаш яц, вайна юккъе а баьхкина, вайна юккъехь дац, вай бераш Ӏама а деш, вай берийн тӀехь издеваться а деш, вай къоман тӀехь, вай Дала хьабелла болу, вай Дела вуй, иза а вуьйцуш, Далла тӀе хӀумаш а детташ дац, вай Дела а вуьйцуш дац, цунна тӀе хӀумаш а кхуьллуш дац. И да, мегар ду аьлла ца хета суна, дац, да ма дарра дац, гӀап аьлла дац, дӀаала дезаш ду, дийца дезаш ду, баха дезаш ду дац, цхьана агӀо дац, организованно дац, хьан йола бохуш дерш жоьпе бу, бало безаш бу, и каждыйниг царна массарна а моьтту шаьш жоьпехь хир дац, шаьш эцу под крыло гӀуссийна дӀа а дахана дац, Ӏийр ду моьтту царна дац, селхана санна. Я не думаю, кхидӀа иштта хир ду. Дала мукъалахь хир дац. Дала мукъалахь, нохчийн кӀентий шайн хӀума довза а девзаш, шайн хӀума баккхий, шайн вара дех баккхий беш, Ӏаш болу кӀентий бац, цара чекхдолуьйтур дац, со ца теша оцу нах. Долуьйтур дац, Дала мукъалахь долуьйтур дац. Дийр дац вай, хӀинццалц а дац вай, тӀелеташ, защищаться дина ду вай, мел долу хӀумах дац, всегда, все времена нападать вай дина а дац, цхьанне дена а дац, цхьаьнгге хӀума бехха а дац вай. Ну, тахана вай, я герзаш царний, хӀара ду вай герз, хӀокхахь ду хӀара герз дац, хӀокху герзе царний къамел. Вайн ца оьшу и тӀе автоматаш, мафтоматаш, хӀун яа динарш, пулемёташ, Нам это всё не надо. Вайгахь бакъо ю. Вайгахь вара дац, хьаелла дац, вайгахь бакъо йолуш дац. Делах тешар алсам долуш, хила ма-дезар долуш нах ду вай. Цундела вайгахь и бакъо йолуш, вай арадевлаш дац, 100 стаг тоьар ву хӀокху дуьненна дӀагайта, хӀокху чухула, хӀокху герзаца. Вай хьекъале кхача деза, тӀехь муха лелар дара теша? Олуш долу хӀуманна тӀехь, дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь. Далла лур ду аьлла хета вайна, вай цӀена а далахь, вай даггара арадевлла а далахь, Дала юьхькӀам боцуш дуьтур дац, вай дайша ца битина, я цхьаллиг цхьаъ ца витина, адамал йолуш волу стаг вац, юьхьӀаьржа хӀоттийна вац Дала, я хӀоттор ву аьлла а ца хета суна. Иштта цхьа хьалха ца дийцаш дац, дийца дезаш ду хӀара дац. Аша, аса, вукхо, лулахочо, накъоша, массаьрга дӀадийца деза-кх вай вешан адамал яц иза. И ю аьлла, вешан бакъо ю аьлла, хӀокху дуьнен чу Дала кхоьллина ду, маьрша а долуш дац, Ӏа а, даха а кхоьллина дуй, хӀинццалц ма хаийтара, кхидӀа а хаийта деза царна. Лай амалца вай кхоьллина доций, вай Делан лайш доций, вай Делан гӀортолаш юй, хаийта деза царна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тидам буьйцу шуна? Дийцо. Буьйцу. Короче, хӀинца Маршо, буьйцу. Дела маршо хуьлда. Хой, Реза, хӀинца язык тела олу, невербальное восприятие ю-кх вайн. Когда мы, ну, в природе есть, например, животные, там, тигры, львы, и волки, они считывают, короче, цигахь ю иерархия, и у гиен своё невербальное, так как они очень много падалью питаются и так далее. В общем, по пищевой цепочке. И у людей только так же было. Всегда мы считываем друг друга невербально, особенно дуьххьара гуш волу стаг, язык тела олу цунах в психологии. И вот хӀинца суна чӀогӀа, я люблю вайн къам изучать. И там, знаете, какая история? ХӀинца хьалхалера суьрташ дуй вайн нохчашийн. Вайн хьалхалера суьрташ ю, хьалхалера вай божари, которые вот с той закалкой, у них один язык тела. Но хӀинца дега, хӀинца, вот хӀинца, если считывать язык тела арабов, они скукожены, плечи, у нас вся программа записывает тело. ХӀинца, например, хьо кхералой, ты можешь это забыть, но тело запоминает этот страх, и плечи так приподняты, шея спрячь. Мы же считываем, кхеравелла стаг вайн муха, а мы считываем это с тела, кхеравелла хууш иштта ду-кх. И сегодня молодой бераш дац вайн, вайн цӀахь кхузахь сайн гуш. Я наблюдаю, у них абсолютно язык тела, вайн хьалхалерг дӀа а даьлла, абсолютно арабаша язык тела хьаэцна бераш. У них также скукожены эти плечи, потому что в здоровом теле здоровый дух, а дух вайн, мышление тоже ж связано с телом, и какое мышление арабское, оно тело считывает. Вот такая тенденция, и юха суьрташка хьожу со, и хӀинца волчаьрга хьожу со. Вот первый разрушительный таганул, когда он сдаётся этому состоянию. И вот хӀума церан даг чохь хӀун ду хаа ца деза, кхунна церан язык тела считать дича. Вот даже в ТикТоке вайн нохчийн бераш, молодёжь, у них такой же язык тела, абсолютно скукоженный. И вай муха къам ду хьалха хьаьжча а, хӀинца хьаьжча а, это можно считать по языку тела. Вот иштта тидам бинера ас буквально селхана. Хьалхалера ши кӀант вара, они вообще по-другому выглядят, а молодой уже скукоженный, вот с бородой, который всегда скукожен. Вот иштта наблюдение йинера ас. То есть внутренняя свобода определяет внешний язык тела. И также наоборот. Да, там тем более на протяжении, когда нескольких поколений, вот шен къоман особенность шен цхьа телосложение кхин иштта вырабатываться дечух тера ду-кх цо. Да, абсолютно, да. И вай настолько сиха деградировать дина, по языку тела хаа мегар ду-кх, хӀинца йолу молодёжь и хьалха хилла болу молодой. И ещё, знаешь, Ибрахим, ещё один момент, хӀинца цхьа унылый бу, хӀокху чу баьхкинарш хуьлу цхьа унылый. И наша музыка, оцу чохь именно вай дофамин хьалайоккхуш, и чехка хилар, и вот тохар. А хӀинца и музыка запретить йина, дофамин никуда не вырабатывается, и больше хьалха жизнь депрессивный вай нохчийн къам гуш дацара, но сейчас тотально даже мужской пол, он абсолютно депрессивный был, вот это тоже. И в музыке она была так, чтобы у нас этот дух поднимали и вот этот дофамин поднимали. Малха, и дофамин, хьадисашкахь, Къуръан чохь иштта аьлла дуй цунах лаьцна, хӀумма хаьий шуна? Ца дешна ас, но напрямую абсолютно связаны с этими гормонами. Ду вай, хьо радостный ца хуьлу, хьоьга хӀума дала ма ца лой, а дофамин надо ж как-то поднимать. И цхьа дуьненан хӀумаш дуьйцу, Малх. Цхьа дуьненан хӀумаш дуьйцу. Ас бусалба дин чохь и дац, вайн уьш хӀумаш ма дац. Это я просто отвечаю, как может тебе мусульманин ответить. Да, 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 так я же говорю, музыка запрещена. А ты задумывался, почему музыка запрещена? Ой, Лен, вот включи, ох, сейчас тахана Ӏуьйранна вара, так, депрессия, хезаш мегаш яц и дош. И уже вот апатия, уныние, оно вызывает у тебя дефициты, дефициты вызывают уныние, и это замкнутый круг ма ю иза. Но ему стоило включить музыку, с утра зарядиться, выброс дофамина, кортизол, адреналин вахьатайна. И хуйза, и вот вообще незнание ни себя, ни своих функций заложено. Это знаешь, как сесть за руль и не знать, что у тебя есть руль, и сидишь за рулем, вроде машина есть, но ты на педаль не нажимаешь. И как же важно понимать, как работает наш организм, чтобы вот не поддаваться манипуляциям. И цӀахь хӀинца музыка латуьйчу сумасшедший хета хьо, абсолютно динехь магийна ма дац, бохуш, и музыка яц латуьйчу. Вообще яц, это вообще очень страшно, да, что он действительно. И заметьте, вот я помню, вот женщины бывали, нет-нет, в унынии, но никогда, чтобы наш мужской пол был в унынии, я такого никогда не помню. Всегда немножко возвышенный дух. Сейчас, кого не спроси, уныние аш бу-кх. Уныние хаза ма ду, цига тӀаьхьа цхьа хаза цхьа цӀийна хуй, маьждигаш дина, некъаш дина, цӀенош, небоскрёбаш. Ма хаза ду цигахь. Почему здесь люди унылые, печальные? Смотри, кирпич тебе не даёт дофамин, дофамин тебе даёт, Это сарказм, вот сарказм говорю. Я поняла, но вообще я имею в виду, кхета кхоас хубо. То есть внешними факторами у нас в природе не было внешних факторов. У нас в природе были мы и наши составляющие нас. То есть это гормоны, чувства и так далее. И как их заводить, мы знали интуитивно тогда. Вот просто я вот просто была поражена именно музыка. И она настолько настроена поднять быстро дофамин, вай вот и как-то я раньше не задумывалась, сейчас более детально изучаю этот вопрос. И в соцсетях насколько всё было интуитивно, правильно сделано. Это. И знаешь, что-либо угодно можно разрушить в целом и человека, и непосредственно его жизнь, просто убрав одну радость. То есть уже энтузиазм, тебе ничего делать не охота. То есть твои гормоны не запущены. И как тонко подмечено тут, как тонко, на первое они атаку, это запрет. Запрет на радость, запрет именно, я помню ещё, несколько человек ещё как-то держались, и как начали осуждать, те, кто остались, то радуются. Уже это как неприлично самому, да? Если вы помните, кто вот раньше жил, как это вот убиралось первым делом на радость атаки. Вот цамек, цамек, цамек. И мне кажется, что это все заточено на это. Зная, как работает наш организм, а вайн ца хаьа, вай обывательшна, как работает. Но без радости, тахана уберите радость. Шуна хӀумма да, вот просто оказывается, просто ты будешь жить, но на полутонах и рука у тебя не будет ничего делать, радость ца хилча. И за это отвечает непосредственно гормон. И ловзарга дӀадаьхна, нету этого вообще от слова совсем. То есть вот так можно человека разрушить, скажем так. Цигахь малх, цхьа самукъане хилар ма дац иза юкъа, там продолжительность жизни затрагивает, уровень твоего здоровья затрагивается, а мотивационный уровень стимула жизни, да? То есть и а больше дефини юкъа дӀадаьхча, организм дӀадаьхча, у тебя пропадает вот, даже сам организм перестает, твои клетки перестают делиться. Ты стареешь быстрее. Абсолютно, абсолютно. Я просто до конца этого не понимала раньше. Вот как вот запрет, хорошо, у тебя же, у тебя организм по-любому это через еду яьккхина дофамин свое возьмет. Но вопрос в другом. Хьажа, я просто не задумывалась, насколько это тонко все понятно сделано, чтобы вот разрушаться. Даже мадамаду это видел на полутона, ну, полуживой сон. Ну как такое возможно целый къам? А сейчас я начала изучать и понимаю, что вот убери дофамин, ты мертвый труп практически. Ну, очень важно, вот как устроено. Зато попадем к гурьям и реки, молочные реки, винные, там, не знаю, кто там еще обещан. Да, смубаха, культ смерти, во. Ну, цхьа олуш хӀума ду, самое темное время перед рассветом, олуш хӀума ду, может быть, и надо нам куда-то упасть, чтобы опять потом возродиться. Иначе золотое среднее лоцо, наш народ не поймет это. На дно боху, да, чтобы вот понять, каждой клеткой понять, что это такое, надо вот опуститься туда. Ах, меттор. К сожалению, иштта боху ца бойту со. Цул тӀаьхьа бийр буй те цо, цул тӀаьхьа бахьара цо. Цул тӀаьхьа бийр бу, и вай цхьа олуш ду, Дудаевс аьлла бохуш, цунна сайна хеза хӀумаш дац, уже цхьа 30% дуьсур ю нохчий юкъа бой. 30% тан, Ибрем. 30% юкъа вагӀаш, хьавоьгуш ву со тан бо. Сайн ма хуьйту. То есть недавно у меня не было аккаунта на ТикТок, просто хьаьжча чу яьлла со хӀун ду теша. Ой, у меня прям, знаешь, ощущение проигрыша там было. Проиграть, как будто, вот смотри, знаешь, что еще у меня мысль была? ХӀинца вай, вот, как бы, вот эта социальная поддержка и так далее, это в роли родителей. Так, ну, как вот в Советском Союзе роли родителей нам вообще взрослый человек, пока он не ощутит на себе все прелести взрослой жизни, он постоянно остается ментально незрелым, как бы, ребенком, да, внутри. И, знаешь, и вот я такую вещь заметила, хӀинца, оцу чохь ша йолу, Европа практически оцу TikTok чохь хилла, ну, хаа ца хууш. Но я такую вещь обратила внимание. У нас сначала вот Советский Союз дӀаяьлча, роль родителя, потусторонний, вот придут, вас спасут, за вас решат и так далее. И вот так вот это вот плавно перешло в руки социальных служб Европы, когда уехали. И знаешь, вот эта помощь, она послужила в данном случае, там очень большое, не все, может быть, но большое количество людей, вот социальная служба им еще дала толчок до деградации. То есть вместо того, чтобы воспользоваться этой свободой, развиваться, они ушли наоборот в каменный век, и оцу чохь сидят, и вот эта роль родителей в лице служб этих, да, которые помогают в Европе, она послужила в данном случае на откат. Лучше, знаешь, надо было бросить людей вот на самовыживание. Это и взрастило бы общество. Хотя, Вот такой момент я заметила. А болуш нах кхета, но опять же это зависит от внутреннего стержня самой личности. Так он незрелый уехал, он поехал абсолютно. Ну, иштта незрелый веана, со вон кхузахь бакъдерг дийца, зрелый со, несовершеннолетний вара со, но у меня был стержень. ХӀинца Ӏаш волу уже, я больше половины жизни здесь прожил. За всё время я год был на социальном обеспечении. Свои ощущения передать йира хьуна. Унизительно дара суна, хӀунда аьлча каждый месяц письма, отвечать, где был, что делал, искал ли я работу. И это унизительная процедура, когда перед кем-то приходилось отчитываться, особенно перед чужим. ДӀавоьду встреча, и сидит какая-то, не знаю, бабка, мужик, а хуюца уже, и начинает тебя отчитывать. Кхетий ас бохург, вот для меня это было очень унизительно. И хала цхьана шар юкъа, и я ушёл из этого. То есть зависит от, да, от самого человека. Нет, смотри. И социальное обеспечение, паразит хила придумать ма яц. Яц, ну смотри, я что хочу сказать. Если ты человеку, который незрелый, ты ему помогаешь, он... Я что хочу, пытаюсь донести. Вот это незрелый, наивный ум, оно вот наоборот ещё ухудшилось, потому что ты говоришь, молодёжь, я просто, вот ощущение безнадёги и проигрыша я там испытала, насколько дукха бара уьш чохь, и вот своё мышление, хьаьжна там несколько вопросов, ты пятый класс, география, ради интереса исключительно задать. Мне ни один мальчик не ответил, а хуй, хуйня, меня, хьан хуур ду хӀара бохуш, элементарно там сколько материков. Ради интереса просто зашла узнать, вот чем дышит молодёжь. В лучшем случае 90% чурчан луьйш бу цигахь, собирают там, и в худшем случае луьйш бу. То есть, видишь, не на пользу. То есть даже если ты дашь эту рыбку, это пойдёт удочка цель, чтобы ты выжил, дозрел. Если ты будешь ловить себе какую-то еду, добывать, ты этим зреешь. То есть вот это послужило в худшую сторону, ала гӀерта со. Мам, ну ты опять же обратилась к таким ресурсам, в которых, опять же, уже изначально рассчитано то, что туда будут приходить, вот в ТикТок, например, басу. Тунеядцы и бездельники. Кхетий, то есть подросток хуьлийла, ю, опять же, молодой человек, йоӀ хуьлийла, те, которые учатся, чем-то занимаются, мотивированы бу, они не сидят в ТикТоках, кхетий. То есть та среда, куда ты обратилась за аналитикой, опять это необъективная среда. Там У меня масштаб, количество людей. Ну, количество конечно, людей, тунеядцев, паразитов всегда много. Конечно. Тема, да, но вайн юкъа и молодой бег иштта бу аьлла ма дац, я бац, тут опять же, да, да, аналитики, я что хочу есть сказать, очень продвинутые, грамотные. Например, лицо чеченца, который в медиапространстве сегодня, он бородатый, без усов и абсолютно примитивный, где кто кого видно. И там, и сям, и тут, и цахь. Я, ну, в целом, если картину видите, в самолёте, встретишь в дороге, ты видишь вот эту картину. То есть, получается, под сегодняшнее лицо из чуква с бородой, без усов. И абсолютно примитивный. Её почему? Потому что, опять же, кто там будет сидеть? Те же самые бородатые. ТикТок, вот такие ситуации, такие платформы, это как жёлтая пресса. И хӀума дац, там все вот такие праздничные, нахуй, уьш бу цигахь берш. Хьуьйза, хьуьйза, всё равно на ислам тӀе кхочуш и ду. Цигахь кхочуш, кхочуш дера. Это корень, знаешь, что дерево гниёт, но Почему ислам? Потому что йоӀ тӀаккха бо дуьйш лелаш кӀант вуй, йоӀ хуьлу кӀант, ши цхьа знанеш хуьлу. У него большой круг знаний получает, то есть у него по-другому всё работает в голове. А вот праздный такой, который сидит в ТикТоке, что там он увидит или что он там узнает? Про ислам, там, кто там что-то, что-то. Вот иштта нах бу. То есть в ту среду, в которую вы обратились, это вот такая среда, которая находится, ну, внизу общества. Ты видишь? Да, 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 кхета со. То есть это опять... Смотри, Тайсон, если нас было бы 10 миллионов, то вот какое-то количество деградантов и так далее. А такое-то количество. У нас и так кӀезиг ду вай, и вот это лицо, медийное лицо, оно вот такое. 10 миллион дала, например, 5-6 миллион гур бара, Нахала довр дара вай. В данном случае я вижу, наоборот, если нас мало, я считаю, это хорошо, бадек где-то. То есть, чем больше нас было бы, тем больше было бы вот этого отрицательного качества таких людей, да? Чем меньше, но гуш беш, опять же, олуш хаза дац, это оно всегда на плаву бывает. Видите, вот, дика хӀума вониг даим гуш ду. Ну, де, ас иштта дара али, царна дог дила, ма дила боху, ас и ала гӀерташ ву со. Есть очень продвинутые, умные ребята у нас, подрастают. Кхин хӀума а дац, тхан чохь беш хӀума бац, тикток ша, аш хӀума бо, так дийца. Все учатся. Та дийнахь буьйсанна мехе дохуш ду, деша, деша, тархи душ, мотивируем одним словом. Сидеть в ТикТоке, у них времени просто нету на это. И зорба куьг, ну, шун хьалатвешица, ХӀинца сан бала ву со, мне приходится различными слоями общества общаться, да, дукха дерг сан болх беш по клиенту, вот такое, все аборигенаш боху, ну, коренное население, аш пача, тӀебаьхкина нах боцуш. ХӀинца церан чу вахча, если я же вижу церан хьалкхуьуш долу бераш, ма бакъ ма ду иза. ХӀинца вай нохчаш цхьацца керста нах, боьха нах, бай цхьа а гӀиллакх хӀума. Наоборот, дисциплина йогӀу церан чохь. Каждый ребёнок занимается, учится. Цхьана хӀуманна цхьа целенаправленный вуй, цхьа иштта бераш би ца го суна церан чохь. У них там, если он сидит в интернете, определённый хан ю цунна дийнахь елла да-нанас. И лимит дӀаяьлча, да, интернет цо латор яц цунна. То есть и нах, наоборот, цундела церан специалисташ хуьлу, политикаш хуьлу, дипломаташ хуьлу. А хӀара тӀебаьхкина нах бац вайнаш тӀехь, буьйцу ас. Паразиты, социальное обеспечение тӀехь Ӏаш. Днём они спят, ночью они в ТикТоке сидят. Кхетий, ма? Вот чем они занимаются. И ты увидел такую среду. Они говорят, что это экономический джихад, олу цара цунах. Ну, это для себя оправдание нашли, да, тунеядство. Надо как-то оправдать. Окху Зоргиг цхьа жима вопрос яйтина. Со окху сайн кураторца Лубянке Ӏаш волу жима перетереть дина чу веана вара со. Оцу малхас дуьйцуш долу и сурт дуй, просто цунна вайнаш бегина хир бац, иза по всему миру ду иза. Молодёжь, она гораздо тупее даже, чем 10 лет назад. Но это всемирное такое явление. Иза цхьаъ ду, шолгӀа. ХӀинца вай бераш дуй, именно нохчий вай хьалаьцча, там какая мотивация должна быть? Ты должен хорошо учиться. Зачем? Для того, чтобы хорошо жить? Да он и так неплохо живёт. Цунна иштта хир ду ма моьтту иза. Нет, вай къам, вай дӀа, вай схьа, вайн юристаш безар бу, вайн хӀорш безар бу, вайн вуьш безар бу, жим-жим, жим, дас нас дӀахьеха деза иза, дӀаала деза иза. Они просто, хьуна дика болх карабийр бац, а деша ца дешахь олий, кхоьссина ца дуьтуш. А иза дас нас, и дас дӀахьехар ма ду иза. Вот большинство, они своих детей хотят уберечь от стресса, той занц шен кӀантех хилийта юрист, историк, ИбрахӀимс хилийта шен кӀантех юрист, историк, ас хилийта, вот пусть чужие учатся, пусть чужие там тратят свою юность, молодость, дика образование кхерч, потом вай независимость хӀума а хилла, и потом мы будем там жить вот так вот, наслаждаться плодами чужих трудов, бохуш. И каждый вот так вот сидит, ну не каждый, ну в основной своей массе, по большей части. Иштта кхиош бу ала гӀерта со дукха болчара. У меня тоже есть племянник, у которого вот в Европе есть, которые родились, выросли, есть, которые детьми переехали. Я вот на них смотрю, и большая часть из них, они просто оторваны от и нохчалла бохуш долу хӀума дац, церан дайш, церан нанойш даккхий къамелаш ма дора, уьш цига хир белла бу аса. Но дац цаьрца хӀума тӀаккха, и дӀа ца хьехар ма ду иза. Вот они их так вот вырастили, воспитали, элементарно мотт ца хууш, тӀаккха хӀун дийр ду оцу наха? И опознавательный знак, мы пока, мы всегда вербально, то есть ты меня видишь, ты меня считаешь. Вот я вижу человека, я его считываю по его внешним данным, да, это всегда так происходило. Ты не можешь каждого человека индивидуально изучить. И вот этот опознавательный знак, это борода, вот эти без усов, это просто, знаете, путь никуда. То есть это и есть опознавательный знак, который сегодня просто настолько против нас ду и хӀума, я не знаю, вот как эта тенденция пошла, вот этот уровень, самый низкий, то есть, ма бахара. Этот опознавательный, да, сначала нужно внешне подать себя внешне. Вот это да, где это нужно обесценить или что-то сделать так, чтобы это не было актуально, как сегодня, потому что оцо все двери закроет, все двери. И обесценить муха дийр ду, если самые смелые, самые такие люди, царна хьагуш берш, Басаевар, Бараевар, кхиниш религиозный берш хьаэцча дуьйцу вай. Уьш маккхи мажошитан ма бу. А молодёжь, они всегда стремятся вот быть похожими на своих кумиров. А кумираш муьлш хуьлуш бу? У тех, у кого была власть, те, кого боялись, они на них равняются. Пока мы внешность не приведём в порядок. ЦӀахь берш бу, а буьйцуш берш. Тут надо разделять, как бы. Ну, в основном кхузахь берш. Кхузахь хьалкхуьуш молодёжь совсем другого мира, свободеш. Кхузахь хьалкхуьуш вай нохчийн молодёжь, они совсем другие. Хотим мы этого и не хотим. ХӀунда аьлча они здесь... Ты имеешь в виду, может, 17-18, ну, 30 плюс, там, хьагуш долу сурт. Ну, 30 плюс это уже как бы укушенные, цу санна укушенные. А, вот, я же об этом и говорю, так, 15 не видела, я имею в виду, меньше. Вот, 25. Я говорю о 20 плюс, хотя от силу 30 лет, а 20 плюс я от них говорю. Они будут другие. Церан возможность дукха ю кхузахь, знания, знать, что творится в мире и как это всё работает. ЦӀахь берш кхин мировоззренческий взгляд шоаш хир бу шун. У них этих возможностей нет, и, соответственно, они в этом вакууме вырастут. Но церан цхьа общность хила еза. Они должны все знать, что они чеченцы в первую очередь. ХӀокхахь болчеран, цӀахь болчеран поведение кхинаг хир ю шун. Вистхилар кхечу агӀор хир ду шун. В этом будет всегда разница. Хотим мы это, не хотим. ХӀунда аьлча по-другому это не работает. Но должна быть сам укушенный едет за хлебом в другие регионы и хочет заработать. Но для него именно потому, что он внешне уже не удался, да, уже считывать, у него все двери закрыты. От этого он становится злобным. Это, 30 плюс, через 20 лет ему 50 плюс будет. Ну, я делаю акцент сегодня, моя надежда на молодёжь, которая сегодня, скажем, 20, 20 плюс, 10 плюс. Вот на них. Вот и его будущее. Вот это новое лицо нашего народа. ХӀинца лицо и печать, можете перечеркнуть, это лицо своё уже показано. Мы это лицо, а мы что, операции, мы никогда не сможем вот снять тот отпечаток, который на нас наложили. Мы лишь можем как-то сохранить оставшиеся, да, остатки это, в этом лице что-то. И бувай беш бол. Вот это наше новое лицо. Мы должны с ними работать, над ними работать. А 30 плюс, я на них кинул уже давно. Я... Ас есть ещё хубол беш, с другой стороны. Вот Белокиев пишет: Россия заставляет в регионах, то есть Россия в регионах запрещает строить мечети, бах. Альберт, цо дуьйцу дерг, это, может быть, сработает там в российском пространстве. И вот ака босс, как бы Белокиев здесь, в Европе, 24 на 7 не пропагандировал этот ислам, ребята, девушка, парень, который учится, ходит в высшие школы, в институты, и цей опыт, если человек получает знания, вот это то, что Белокиев говорит, оно не работает уже. Видите, что? Они сами разберутся с этим Белокиевым, в своём мозгу, в своём уме. Как я в своё время сам разобрался. Самое главное, мотивировать детей учиться, получать знания. И ещё самое главное, цель сегодня. А дальше эти дети сами разберутся, что правда, что неправда. Ой, и цун корта лаза шун дац. Но если хӀокху Ӏаш болу хьал дуьйш, он не будет учиться, он станет или спортсменом, или security, вот так и сам цунна Белокиев запросто может всё, что угодно вложить в мозги. Самая лучшая борьба это с этой идеологией, это знание, образование. Кхин ремеди яц цу хӀуман. Тойзан, тӀаккха оцу цӀахь болу Вай, ну, цӀе нохчий молодёжь эр ду-кх вай, они тоже получают, они же все получают образование, они почти все учатся в вузах, у них неплохое образование. Давайте я этот спор сейчас замну, скажу, что больше шансов, если ты дебил, у тебя больше шансов подпасть под это. Когда ты продвинутый, у тебя больше шансов не попасть под это. Щит могут не пробить стрелы ислама. Не, потом, ну, здесь я знаю, вот люди учились, потом забросили. Учились, вроде развивались, подсели на это дебилизм и всё. Потом это как бы забросили. ХӀара цхьа видео гойту. Бисмиллах. Арабизация оьшуш яций, арабизация яхьаш буй бохуш нах бац тхуна. Шуна хоийла, уьш цхьа, вай цхьа Ӏаьрбо валан сагатдеш вац. Вай цхьанна меттехь ца Ӏала вай Ӏаьрбо хила дезаш ду. Вай уггар хьалха бусалбанаш а долуш, вай нохчий хила дезаш ду боху вай, вай Ӏадаташ ларадеш. Делахь, маржан Ӏиттарш еш а волу шуна, нохчо ву бохуш, кху Европе тӀаьхьарчу чӀогӀа берш бу уьш тхуна. Ну, шуна цкъа а хезар дац шуна цара русифизаций, европизаций, америкизаций олуш тхуна. Именно динца долу хӀума ахь дахьа, о, шу Ӏаьрбошка тар дала гӀерташ ду, ну, арабизаци оьшуш яц хьуна дуьйцу цара. ТӀаккха цу нах хӀун до хаьий шуна? Цхьа хан яьлча, шайна начале хьан ца олу цара шаьш бусалбанаш ду а бохуш. Валлахи, вайн гина масал жуьжа кху Европера. Цхьа ши-кхо шо а хаа дойлати, подписчикаш гӀовш ма кхетта, уьш дӀабуьйлу-кх тхуна. Элчан суннатан лебуьйлу шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан хьадисан лебуьйлу уьш тхуна, Аллахьан лебуьйлу уьш тхуна. Уьш Делан мостагӀий хуьлу царах тхуна, дин чу аравелла тхуна. Цундела, вежарий, цу наха Ӏеха ма ло тхуна. Шайн хьан гой а хӀумаш дуьйцуш болу нах, хаалийша, цхьанна нохчийс, вай нохчийн къоман сийна сагатдеш бац шу. Сагатдеш велахь, хӀокху дуьненан пайда мел боьлча лелаш хӀума ца олу цара. Европейцах тарвелча хӀума ца олу цара, гӀазкхашна тарвелча хӀума ца олу цара. Именно хьо элчанах цхьа жимма тарвала валлой, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сподвижниках хьо тарвала валлой, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ца ала дуьйлу-кх уьш тхуна. Уьш болчу дӀа хӀунда ца яхнара тӀаккха? Зорг, Сабадин, цу дуьйцучун это понятно, комментарий, это хьекъал долуш, вот, хьекъал дац и стеган. Хьекъал-м ду цуьнан, но у него нет это глубинных познаний, вай дуьйцуш хӀуманна. ХӀинца ас, например, со хьалоцур ас. Когда я говорю, что я боюсь арабизации, я этим самым имею и русификацию. То есть для меня арабизация и русификация это взаимосвязанные вещи, это исходит из логики, ас дуьйцуш хӀуманна тӀе ладоьгӀча, из логики шу арадолуш маьӀна ду и кхетий шу. То есть для меня что арабизация, что русификация, я не знаю, европеизация, что там ещё, бог знает что, для меня это одна субстанция. Шу дукха да, я против этого. Со тахана европейцаш хила бохуш ма вац нохчий. Но я призываю, чтобы они получали европейское образование, европейское знание и европейский не образ жизни, а уровень жизни. Это касается и образования, и медицины, и сама система. И ду ас хӀокху чохь дуьйцуш дерг. Иза манипулировать деш ву. Он манипулирует. Он отмечает то, что я сказал типа арабизацию, а я, оказывается, должен был говорить русификацию. Ол дийш боцу дац. И дукха мила ву ца хаьа суна. Арабизация, русификация, одно и то же. И цхьаъ хилча, ца хилча башхалла ма яц иза. И цхьаъ хилча, какая разница? Ма хилийта арабизация, ма хилийта исламизация, ма хилийта. ТӀаккха пайда боцу хӀума шу кхин хьа а веана, хӀара хӀун Ӏаш ву ца хаьа суна. Бехк шу бу, шу бу, тевзан, бехк. Са а бу. ХӀунда бу хаьий хьуна? ДагадогӀу вай масийтта эзарза дуьйцуш, вай нохчий бераш санна бу. Садикехь долу бераш санна подробно дийца дезаш ду шадерг бохуш. Церан ахь ду бохуш дерг ма ду иза. Ахь дуьйцуш дерг дуй, цуьнан смысл, церан понятие яц царна, именно хӀинца ша бусалба бу аьлла, шайна луьйш бу моьтту цара цу нахана. И цундела вай бехк ма бу иза. Гой хьуна, гӀазкхи хила гӀерташ верг ца вуьйцу цара, европейц хила гӀерташ верг ца вуьйцу цара. Именно бусалба хила гӀерташ верг вуьйцу цара бохуш. Ахь хӀунда дуьйцуш ду царна, церан кхетам бац оцу хӀуманна. Маршалла ду шуьга, Мурад. Глубинный, Глубинный бомб. Со цунна динца дала ответ ду-кх цунна. И дина а тешаш, хӀокху аре къамел, дестан къамел деш вара, хӀокху вахийна Кумзалжал. Это и чеш вахкин, цхьаьна динг аре елли, Делах елли, хӀуне. Хьан ерзал котам? Ас аьлча хьадисашца, хьо котам, хьо бусалба йоций, хьо бусалба йоций, ас ара йоккху хьуна, тумсо вешина а ден бусалба. Просто хьайн дин къобал дан таг йо, аре елли чу, до къамел хьажа. Хьо хила цӀа бусалба хьайн цӀога ца дуьйцуш. Это хьо чоьш вахкина ара яьлча, хьоьх тамаш беш, хьоьх вообще пусар хьан беш цхьа а вацара. ХӀуне дин, бусалба дин чохь ца хуьлу, иштта бусалба дин чуьра аре елла цхьа хӀумаш ю бохуш. Шу цхьа котам яц бусалба. Шу Аллах балабол яцахь, шу пайхамар балабол яцахь, шу хьадисаш, аяташ, шу цхьаъ бусалба яц боху. ХӀинца хьо чу хьан йоле, хьо Кумзалжал, шу массанхьа а ла а доьхуш Ӏаш ю шу, хьайн дин тӀе а хӀоттий, хьо бусалба яц, доказать де тхуна. Хьо Аллахьи аяташ къобал деш яц, хьадисаш къобал деш яц, шайн педофил пайхамаре. Хьо бусалба ю, нохчи ю, хьо чӀогӀа кӀант ю. А? Охьадийса дӀакхоьчча вай, вай хӀинца дуьйна шу бусалба дин шуьга тӀелоцу хир ду. Халиф, собар де, кхета вай цумна. Мурад, ас дуьйцуш долу хабарш дуьйцу хӀинца чохь, хӀара видеофрагмент чохь гина волу накъост дуьйцуш ма дац. Я прекрасно вижу, что это противник в идеологическом плане. Цунна дуьйцуш дац. И кхеташ валахь, он делает, как бы, ши цхьа кхетам лела хир вай. Ас дуьйцуш долу хабарш хӀинца вай кегий чкъор ду, хӀинца вай ла ма духур ма дай, цара тахана ца дугӀу, кхана Ӏуьйранна духур ду. Цаьрга дуьйцуш ду, чтобы они, и царна юкъахь болу хӀинца. Ас дуьйцуш хӀуманна, цо бохуш хӀуманна башхо ю, и дӀагойтуш ву со. Ас хӀинца хьалхо ма аллара, что русификация, что арабизация, что европеизация, вайна чужды хӀумаш ду боху ас, йоӀ. Вайн нохчийн хӀумаш ду. Иза цхьа проблема йолуш хӀума дац, и мила ву хаьа, я имею в виду в том, что цуьнан хӀинца канал хир ду-кх цуьнан видео чукхоьссинехь, шен канал хир ду цуьнан. Оцу канал чу а ваьлла, цуьнан видеошка хьаьжча, кхетар ву цуьнан мел уровень хьекъал ду. Потому что иштта видеош болу нах буй, уьш абсолютно хӀокху маршонца бала болуш нах бац уьш. Абсолютно. ХӀинца со дукха хьаьжжа цаьрга, проверка йина-кх ас цу нахана, именно хӀинца и бусулба дин айа дина лелаш болу нах буй, церан видеош чу ваьлча. Цхьа видео Россин дуьхьал къамел деш, я вай хьал дуьйцуш, я цу Российци вай юкъаметтиган сагатдеш, цхьа видео ца хуьлу церан. Кхетий тӀаккха? Цу нехан бала бац. Шайн дин тӀе вацийта беза. Шайн дин чу баха беза полностью. Вай. Халиф, бер бацар уьш. Я, изам шена ма-луъу леладахьара цо, аса-м вообще боху, церан хӀинца шен коьрта чохь дерг дуьйцуш ву и дац, цунна хӀинца дуьйцуш долу хӀума хӀун ду, цуьнан бала хир бара, если цуьнан хӀо маршонца, оцу гӀазкхашца вай юкъаметтигна а цуьнан бала болуш лелаш валахьара, боккъала и сагатдеш валахьара, цуьнан кхин кхетам хила мегара. Ну, цунна гуш дерг цхьа чисто ваха а хевшина, цхьа бусулба дин луьйш нах бу аьлла, иштта кхетам бу, цуьнан бу, дукха нехан бу, потому что церан хӀокху хӀуманца бала бац церан. И ду и шадерг. Иза Рамзан, Цхьаъ тӀе тоьхна, церан бусалба динца бац бала. Турпал, вистхила, аса-м церан бусалба динца бац бала. Цуьнан мозги чим тоьхна ду, цуьнан мел бала бу. И цхьанна динца бала болуш вац. И кхана Рамзанас тӀе мел тоьхна, маж ваккхусур йолуш ву, эс тӀуьск баьлла, эс жим-жим, эс тӀуьскица подобрали. Ан агӀор и маж дӀаеккхича, вообще цхьа гӀуй некъ варнех ша тарваларна кхуьуш. Вахъяц цо, жим-жим хуьйцуш, уьш дӀаяххьелла цунна. Массара дукха бу шийца вахъяц оцу цӀахь, церан мел ийманаш ду хаьа вайна, динца мел бала бу хаьа вайна. И маж иза кхин цхьана нийса цхьана дийнахь, оцу метте Рамзанас тӀера ван яккха ма аьлла, ван йоккхур йолуш ю-кх тӀаккха. Цуьнгахь ийман хуьлий ван? Дела да, турпал, маькх деш, хӀорш арабовла ца баьхьаш, хачиког хьалабина аравала ца баьхьаш, хан дагайогӀу суна. Это маькх дӀадеш ца бахьара. Хьуна разница объяснить дийр ас цхьа жимма, попытаюсь сформулировать эти. Арабизм луьйш ю, русификация хӀунда ца луьйш ю? Русификация вай чётко хууш ю, вай нохчашца догӀуш хӀума дац, и они знают, и мы знаем. И у нас есть методы борьбы против этого, мы ларло вай цунах. А арабизация, исламизация царна хьайогӀуш ерг, это преподносится как наша неотъемлемая часть, и не то, что мы отвергаем, мы даже её стремимся принять. И методы разные. И вайнаг санна чутухуш ю цара, шунаг ду шун, хӀара шунаг ду шун. А русификация, европеизация, мы абсолютно по этому поводу спокойны, потому что, ну, мы чётко осознаём границы и понятия. Я ещё подчеркну, между теми и теми нету кардинально никакой разницы, что арабский вот этот мир, что руснявский. Единственное, у арабов женщин друг от друга прячут, у русских полностью выставлены на показ. Русские делят, да, друг с другом. В культуре, в духе, да, в менталитете полностью, в отсутствии культуры. Назвать это культурой я не могу, в полном бескультурщине, вот в этом полный, как два близнеца брат. ХӀун ала гӀерташ вара, ИбрахӀим, ваьлла, эр ду ас хӀинца, малхано хьалхо дийцарниг дац иштта TikTok чохь. И нах, и чӀор вайн юкъахь дуй хаьа суна, и это имеет место быть. Но ас бохург, иштта бара аьлла, берг иштта бу ала, цунна тӀе иштта мугӀар тоха мегар дац боху ас. Вай хаза деша а дуьйш, шайн гӀуллакх деш, шайн целенаправленно кегий нах дукха бу шуна вай. Ас юха ма ала, и нах вайн ца го, хӀунда аьлча и нах шайн дешаш хуьлура, кхинаг хуьлура шайн, хӀора дийнахь шайн цхьана хӀуманна тӀехь бохкуш бу уьш. Церан хенаш цо TikTok чохь Ӏаш, дойнаш дохуш. И маж дӀахийца а хан цо иза кӀентий. Деша а дуьйш, цхьа светский, цхьа общество юкъахь лелаш долу адам дуьйш, и деша а дуьйш хуьлура, болх беш хуьлура, цхьа маж дӀа а хецна лелийш ца хуьлу шуна иза нехан. Он должен соответствовать тому обществу, в котором он присутствует. И выглядеть так же опрятно. Кхетий шу? Цундела шайца бахьанаш хуьлу иза хӀуманна. И нах бу вай, болуш бу шуна и нах, и бацара дог дилла мегар дац иза хӀуманна. Уьш гуш бацахь тахана, уьш кхана Ӏуьйранна гур бу шуна. И шайн деша а деш, шайн болх дӀа а хуьйцуш, цхьана хӀуманна тӀехь цхьа нахала болий, тӀаккха бойзур бу шуна и нах. На, уьш ма бара аьлла хетар ду вайн. То есть иза, опять же, времени хӀума ду. Хан тӀейогӀу уьш гучуболу. Ас дуьйцуш дерг, иц берашка дуьйцуш хабар ду, и тӀекхуьуш долу чӀор цаьрга дуьйцуш хабар ду, именно им адресовано, уьш эха ца балийта, и диалогехь. А TikTok я на них уже поставил гӀаш надо. А? Там уже этический вопрос. Смотри, вот две противоборствующие, например, одна сторона там Европе, да, бахана и так далее, и вай, скажем так, россияне, что, но фейс у них получается один, да, то есть и здесь, и там мы видим, то есть у них фейс не другой, то есть, что они уже укушены, значит, если они укушены, ну, они же тоже имеют свойство кусаться, то есть и дальше тенденция, да, говорю, что это лицо, оно сегодняшней, там, Чечни, скажем так, потому что церан при форме и так далее, россиян мы тоже такими же видим. То есть сегодняшний фейс чеченского, из медийного или не медийного человека, это вот отсутствие усов и борода, скажем так. Вот это. Хьуна гира вот это видео, которое мы включали сейчас? ХӀун элира, ага, Ибрахим, ещё раз. Вот этот ролик гина он, цхьаллатина пару минут назад. А, мне позвонили, мне пришлось выйти, юхалат, я не видела. А, он просто, да, говорит, это с чего у нас началось? Давай. Бисмиллах. Арабизация оьшуш яций, арабизация ян гӀерташ буй бохуш нах бац тхуна. Шуна хоийла, уьш цхьа, вай цхьа Ӏаьрбо валан сагатдеш вац. Вай цхьанна меттехь ца Ӏала вай Ӏаьрбо хила дезаш ду. Вай уггар хьалха бусулбанаш а долуш, вай нохчий хила дезаш ду боху вай, вай Ӏаьрбаш лара деш. Делахь, маржан Ӏиттарш еш а волу шуна, нохчи ву бохуш, кху Европе тӀаьхьарчу чӀогӀа берш бу уьш тхуна. Ну, шуна цкъа а хезар дац шуна цара русифизаций, европизаций, америкизаций олуш тхуна. Именно динца дахьа, о, шу Ӏаьрбоша тардала гӀерташ ду дон, арабизаци оьшуш яц хьуна дуьйцу цара. ТӀаккха цунах хӀун до хаьий шуна? Цхьа хан яьлча, начале хьан ца олу, шаьш бусулбанаш ду а бохуш. Валлахи, вайн масалш ду кху Европе. Цхьа ши-кхо шо а хаа дойлти, подписчикаш гӀовш ма кхетта, уьш дӀабуьйлу-кх тхо. Элчан суннатан лебуьйлу шуна, алейхиссалату вассалам, элчан хьадисан лебуьйлу уьш тхо. Аллахьан лебуьйлу уьш тхо. Уьш Делан мостагӀий хуьлу царах дон, дин чу аьлла дон. Цундела, вежарий, цунах Ӏеха ма ло дон. Шайн хьагой юмаш дуьйцуш болу наха, хаалийша, цхьанна нохчийс, вай нохчийн къоман сийна сагатдеш бац шу. Сагатдеш велахь, хӀокху дуьненан пайда мел боьлча лелаш хӀума ца олу цара. Европейцах тарвелча хӀума ца олу цара, гӀазкхашка тарвелча хӀума ца олу цара. Именно хьо элчанах цхьа жима тарвала воллой, элча, алейхиссалату, сподвижниках хьо тарвала воллой, алейхиссалату вассалам, тӀаккха ца ала буьйлу-кх уьш тхо. ХӀара цхьа домовёнок вара-кх, вуьзий чуьра. Замороченный аналитик, бая. Обрати внимание, подмена понятий моется. То есть русский или там, вот это светское, есть светское лицо, когда придумали, условно, бритву или так далее, светское лицо цивилизованного человека, оно не имеет никакой национальности. А он это подменяет, он обесценил, тонкий психологии, он обесценил, вот, а царехь тайба, а никто, тахан истинно нохчо, суна ца лаьа цунах тархир, но здесь подмена понятий, он вот и царехь тайба, то есть он, вот это вот неокрепшие умы будут считывать буквально. Видите, как он сказал? Это очень страшно. Мал, насчёт Фейс, и Фейс там, хӀун ю хаьий, этот Фейс, который приехал за нами с России, Фейс Иван. А вай кечйеш йолуш Фейс ю, опять повторяется. Ас боху, хӀун ду, доцца аьлча, например, тахана деша а деша, шен бала дӀа а хӀоьттина, дипломат хуьлура, политик хуьлура, цхьа нохчо волу вайн юкъахь. Вот этот один чеченец заменит вот таких тысячи. Это вот его лицо вот просто закроет собой вот тысячу вот таких лиц, которые ты в ТикТоке сегодня видишь. Кхетий ас боху? Цундела, и цундела акцент ю ас еш. А у нас таких будет не один, да, мула. Их будет 10, 20, 30. То есть вот иштта судить боху, дуьнен тӀехь судит по обществу, по народу, соответственно, от людей, которые чего-то в жизни добиваются. Кхетий, в науке хуьлура, в политическом сфере хуьлура, кхечахь хуьлура. ХӀорш это временный уж дона, TikTok чохь берш. Они сегодня есть, они завтра повзрослеют, им придётся, хочешь, не хочешь, чем-то, они из этого TikTok уйдут, мал, кхетий, временный дона, опять же. Этот фейс, ты знаешь, ещё один момент. Я поняла, но я просто, ты более в перспективе смотришь, а я здесь и сейчас, как бы, что мы на рынке имеем. Иштта хьаьжнера со, смотри, ты меня подкорректировал, и я, конечно же, такой перспективе очень рада. Но хьажал, что-то мысль я потеряла, хотела сказать. Кафирша йина телефон кара а лаьцна, кафирша йина машен чу а хиъна, кафирша дина очкиш а доьхна, кафирша тег футболка а йоьхна, пайда боцучу нах иза ваша бохуш къамел муха до ала. Царна юккъе хьа а веана, царна налог луш Ӏаш йолу придурок. Малх сиха ца ло шай, ала иштта догадайтесь, ала, цхьа сихо яц. Я хотела интересную мысль сказать, она улетела. Хуьлуш хуьлу иза, дага ала, эти сона лиддицло. Там самое вот это вот неприятное и мерзкое, опасное, то, что они вот эти вот якобы какие-то умники, вот эти безусые, бородатые, они постоянно заявляют от имени всего народа. Это личное мнение, это олцар. Видишь, и другие, ну, национальности или службы какие-то, организации, какие-то чиновники услышат, вот всего народа заявляет, и народ молчит, протест не объявляет ему, не критикует его, значит, действительно весь народ так думает, значит, они все одинаковые, значит, этот пати, короче, это потенциальная угроза, это может повториться со стороны чеченского народа. И, короче, нашли. Неосознанно, осознанно, не знаю, как у них это происходит в голове. Иза, в первую очередь, Альберт, адам, хӀора адам соьга хаьттича, сан понятие, мо личность хила еза, то есть ас хӀуъа дийца, кхечо хӀуъа дийца, у человека любого должно быть в первую очередь своё мнение. Я с этим согласен с человеком или я с ним не согласен. Видите? У тебя не должно быть «мы». «Мы» сам дац, у меня есть я, я так думаю. Я, если нахожу людей, которые так же, как я, думают, я этому радуюсь. Иштта хӀума ду. А хӀара вайн гинарг стадный стаг ву. Толпа юкъара стаг. Цундела олу цо и дац «мы». Цара массара ма олу и «мы». Ты это правильно заметил. Цхьаммо суна а ца хеза, я так считаю. Или я так думаю. Это суна хета, ца кхетам иштта бу олуш, волуш вац, никогда царна кӀорттаг. Велла а вац, ле вери а вац. Кхидолу сама идеология исламская не подразумевает, чтобы он говорил от своего имени. Он должен всегда говорить от хадиса, от аята или от всего этого. В исламе нету личности. Есть верующий, последователь или униженный. Всё. Нету там. Свободное общество ма яц, религиозное общество. Какое там может быть моё мнение? Таково общее. ХӀора хӀуманна тӀе хьайн кӀорт, хьайн ойланаш, хьайн кхетамаш тӀаьхьакхиа везаш ву. Иштта хета суна. Тойзуна, хьо с утра мастер-класс критического мышления еш ву. Малхо цхьа цум аьлла, жим новкъа деъна со, цхьа TikTok чохь да. Со малх переубедить тагӀеш волуш ву со. Малхо цхьа жим надежда потеряла, стараюсь её как бы мотивировать. Нехан йишанча санна цхьа критический мышление, логика йолу, хьарамный логика, хӀумаш дуьйцуш бала ваьлла хьуна чохь. ДӀавоьй. Аллах реза хуьлда, Аллах реза. Тесла, хьуна гира Кузя? Какой ещё Кузя? What are you talking about, а? Домовёнок. А, гина, гина, мультфильм, да, гина, гина. Это я не ем, я не козёл бохуш. Яхъяьча буй бохуш, нах бац тхуна. Шуна хоийла, уьш цхьа, вай цхьа Ӏаьрбо валан сагатдеш вац. Вай цхьанна меттехь ца Ӏал вай Ӏаьрбо хила дезаш ду. Вай уггар хьалха бусалбанаш а хилча, вай нохчий хила дезаш ду бах вай, вай Ӏаьрбаш лара деш. Делахь, маржан Ӏиттарш еш а волу шуна, нохчо ву бохуш, кху Европе тӀаьхьарчу чӀогӀа берш бу уьш тхуна. Ну, шуна цкъа а хезар дац шуна цара русифизаций, европизаций, америкизаций олуш тхуна. Именно динца долу хӀума ахь дахьа, о, шу Ӏаьрбош тарш ду, арабизаци оьшуш яц шуна, дуьйцу цара. ТӀаккха цу нах хӀун до хаьий шуна? Цхьа хан яьлча, шайна начале хьан ца олу цара, шаьш бусалбанаш ду а бохуш. Валлахи, вайн гина масалш ду кху Европера. Цхьа ши-кхо шо хаа дойлти, подписчикаш гӀовш ма кхетта, уьш дӀабуьйлу тхуна. Элчан суннатан лебуьйлу шуна, алейхиссалату вассалам, элчан хьадисан лебуьйлу уьш тхуна, Аллахьан лебуьйлу уьш тхуна. Уьш Делан мостагӀа хуьлу царах дона, дин чу аравелла дона. Цундела, вежарий, цу наха Ӏеха ма ло дона. Шайн хьагой а юмаш дуьйцу болу наха, хаалийша, цхьанна нохчийс, вай нохчийн къоман сийна сагатдеш бац шу. Сагатдеш велахь, хӀокху дуьненан пайда мел боьлча леша хӀума ца олу цара. Европейцах тарвелчун хӀума ца олу цара, гӀазкхашка тарвелчун хӀума ца олу цара. Именно хьо элчанах цхьа жима тарвала воллой, элча, алейхиссалату, подвижниках хьо тарвала воллой, алейхиссалату вассалам, тӀаккха ца ала буьйлу уьш тхуна. Давис, оцу педофилический, оцу привычкашах тарвелча, хӀума ца аьлча, бовла ма ца бовла вай, хӀун дийр дара вай? Свободи Тесла. Им удар, им дита, им да чӀогӀа галдал да. Европе вича тарлуш хилуш хила, суна-м ца хаьа, иза Европе вича тарлуш хила, иза элчана. Я, хӀара ма ву Европе веана царах, наоборот, кхин дӀасакъаьстина иштта доттар. Европе баьхчий бен кхарах арабизироваться уж деш бац, кхара хӀу ю, мичахь го кхарна европезированный нохчий? Цхьа какое-то исключение гуш хир бу кхарна, но 99% арабизироваться деш хилча, надо же как раз против этого работать, а не 1% или меньше 1%, цу хӀуманна меньше внимания еш яц. ХӀокху Европа, и Тесла, цхьа йоӀ ца гина суна мини-юбка йолу, я хи чу а йолу йоьдуш. Цхьа кӀант ца гина суна шорташ йоху, майка а йоху йоьдуш, европеизироваться а дина. Но я вижу хиджабах, я мажошин арабизироваться а дина нах. Видимо, надо с тем, что нету. А, он борется с ветряными мельницами. С привидениями бороться деш ду, кхара кӀеллахь кху ислам дита, короче, с привидениями царна тӀомаш бан деш бу, кхара несуществующий. Несуществующий европеизация тӀом бан беза тхо, несуществующий, хӀу я, русификация болх бан беза, тӀом бан беза тхо, несуществующий хӀумаш хӀорш Ӏадда а битина, хӀокхаьрга дальше шайн арабизация а йойтуш, вайн букъ тӀехьа, короче, чу а етташ, иза ислам. Нохчий хир вацара им. Сум бусулба дин чуьра араваьлла хуьлуьйтур ван, ваьлла со и чуьра. Чохь хилла а вац иза истидеш. Цхьа ламаз до бохуш, хӀуманаш лелийна а, суна массара леладо дера. Чтоб не быть белой вороной бохуш. Чисто вопрос выживания был, кхетий шу. Ну, хӀара Нохчийчуьра араваьлла хаьа суна и хабар дуьйцуш, вот так адам дуй, Нохчийчуьра араваьлла и накъост. ХӀунда аьлча элчано лелийна хӀума дукха де хӀумаш нохчийн гӀиллакхехь, Ӏедалехь догӀуш долуш. Пухне дуьхьал хӀумаш ду, доцца аьлча. Иштта хуьлий, логически нислуш вуй со? Конечно, конечно. Если повторять всё за сунной, вовши шича яла, йоӀ шича, шича маръяла, есть, ну а что? Он должен все арабские сунну этого тарвала гӀерташ ву, значит, цо лелийна лело дезаш ву кхара. Уггар хьалха вирде хаа веза, маршалла ду массаьрга. Уггар хьалха вирде хаа веза. Пайхамар бу бохуш, Муз Мухьаммад, говр тӀе хаа ваьхьаш ца хилла. Ас машинара охьа а йоьссина, кхача а эвлла, шен тӀе цхьа марчо а хьарчийна, дӀайолалур веза. Вац. Пайхамарах тера хила гӀертахьара, шен хьан ден дакъе ву. Уггар хьалха Ӏарбой хила, тӀаккха нохчий хила дезар боху, хӀокху бусалба ду. Просто цхьа лишь бы сказать, улицан цхьа хӀу аьлла, цхьа алаш, цхьа контент шен поддержать де. Нах дукха а ерзан вай, дукха а даьллачу хенахь. Нохчийн мотт буьйцу чу ваха а хуьйцу, шаьш хӀу аьллича, шаьш вообще цхьанна хӀуманна бала а боцуш. Ткъа лишь бы шен цхьа контент, ша гайта гӀерташ, оцу чохь барша а, сий а хьо я. И марчош хьарчийна лела, ши цхьа йолу хӀумаш. Стеган ву бохуш, и марчо а хьарчийна лела, гӀазкхийн мотт буьйцуш, Ӏарбойн хӀумаш дуьйцуш. Блогерш хила, на весь мир, ой, хьозбой. Шайн чуьрчаьрца, шайн баккхийчарна хьалха, цхьа а яхь, юьхь йоцуш, хӀун нах ю, хӀокхара цхьа пайда беш балахьара. Цхьа баккъала а цхьа кхетам хьакховдош хӀума далахьара, я понимаю. Цхьа кхетам боцу, цхьа Ӏовдал хабарш дуьйцуш, шаьш баккъала цхьа дуьйцун, просто Ӏовдал бу нах кхеташ. Просто хьекъал эшна бу уьш. Когнитивный диссонанс там рядом с ним не пробегал вообще никогда. Если ты скажешь такое слово перед ему, он вообще замкнётся, и куболок да вообще. А, мекхаш дӀа а деш, маж вахец, очки надел за 300 баксов. Футболку надел. Мах хӀоттийна. Албет, хьажим къинхетам хилийша. Машина с кожаным салоном премиум класса. ХӀинца кожаный салонаш массарна юкъа чохь яра. И маж лела а хала ду шуна. И муха эр дара иза, гӀазкхийн маттахь муха хуьлу хӀинца? Иштта маж лела, держать её в таком состоянии. Лело ма езий цунна, ахча дохкар, аттумаш дац шуна царна, цунна тидийнарг. Это не просто лысина. Утюжок хьакха еза бара. Цундела лосьонаш хила езаш, кхеташ, они дорогие сегодня, они руб 20 стоят. То есть ещё в начале нашей вот этой деятельности, до самого, на заре, чаще чего ладу ворвай, айса, короче, я как-то, ну, перечитал, слушал разные чаты, засыпал под них. Короче, около 12 ночи где-то я включил чат, там Мувахид или Нисо, не знаю, что это, духер, короче. И они там, короче, обсуждали бороду. Му не лиля, есть хукрем, есть там бренды называют, как ухаживать, за сколько, чего. Ну, все подробности. Я заснул под это дело. Где-то в 5-6 утра я проснулся, и они продолжали эту тему. Больше 6 часов при мне бороду, как за ней ухаживать. Иза бен цара кхин хӀун дуьйцур ду, маж йийцарий, и зударий хӀумаш дийцарий бен, кхин цара дийца хӀума ма дац. ХӀун дуьйцур ду, Муз Махьмуда ма ца дийцина, кхин цо даьккха хӀума. Маж тӀе хӀума хьакха йийцац, маж хьакха дай, зударшка хьилийла дай, кхин хӀун дийцина цу Муз Махьмудс? Цхьа пайда кхин хӀума дуй цо дийцина? Вала, хьан лаьттах дӀа а ваккха дезаш ду, хьан хӀу хӀокхуьнан дӀа а ваккха, хӀокхуьнан дӀа а ваьккха, хьан хӀу дика долу, хьан ка иштта де, я хьан и де, аьлла. Кхин хӀума дуй цо, иштта полезный дац адаман, Дала даийтина, хьан стом иштта хие аьлла. Не, я думаю, они закончат в 5 утра. Ну, короче, цигахь хӀун хилар, где-то около 5, 5:30 утра в этот сезон. Этот Уьйр-ламаз дан деза вай вежарий, хьо, да, хьо, короче. Тишина наступила на минут 10. Юха баьхкина, они продолжили. Всё. ЦӀахь цхьа накъост вара суна вожаш, хӀокхунна санна маж яра цуьнан ял. И даим карахь цхьа миниатюрный расчёска хиларч, даим и тӀехьоьхуш. Хьоьца хабар доьдуш хилча, вот он всегда вот иштта и тӀехьоьхуш, тӀехьоьхуш, тӀехьоьхуш. Аса элира цхьана дийнахь кӀорда а дӀавала хӀинца, хабар дуьйцуш, даима цхьа воккхаг тӀевеача гӀоло. ДӀаяккха хьайн кара. Цо элира соьга, и цхьаьна со ца кхийтара цо аьлларг яйта, мимо муш. ХӀинца кхета цо, хӀунда боху. Шена дӀа а вижа гӀе, хуьлу шена бара, хӀунда аьлча ша дӀа а вижа дац, сам аьлча. Юха а хьерча а хьерча, и юха расчёсывать йиш балача, хуьлу шена бара. Боккха бала бу цуьнга доцца аьлча. И цхьа хӀума хир ду, баккъал хир ду боху, и цхьаммо цхьаьнгга. Да, хӀу, иштта хьанна цӀе а яьккхина. Йоккха маж хилла цунна, и маж дуьйна дӀавуьжучу юргӀам бухахь йитахь, я, ну, юргӀам тӀехула йитахь. Хатта дина бо. Школа дийна ду, йо, да, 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 да. Да, ты, ты, да, это, маж вижа, это уже бухахь там, ещё то, вот, это, школа, ты, да, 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 да. Иза, короче, бала яьлла шена маж бу. Я меттиг бай. Известный анекдот ду суна хезна. ЮргӀа тӀехула йилча а ца мега со, юргӀа буха йилча а ца мега со, Дала лакхвехьа лош. Бусулба дин лело хала ма ду шуна. Хьадисаш деза шу. Тесла ден шутит. Эротический ду или просто? Ну, других не знаю, можно параллель провести. Хардкор ма еза, боя Тесла. ДӀадоьшу шуна. Да. Сахьихь Бухари ду шуна, 5892. Муслим ду шуна, 259. Посланник Аллаха сказал: «Противопоставляйтесь многобожникам, укорачивайте усы и отращивайте бороды». Этот хадис передает Ибн Умар, и он указывает в качестве доказательства того, что отпущение бороды — это сунна, по мнению большинства, и даже обязательное предписание, по мнению некоторых учёных, например, ханафитов. Подражание пророку. Передаётся, что все описания пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, включая его сподвижников, говорят о том, что он носил бороду. Это как часть подражания пророку, что входит в сунну. Передаёт от Джабира ибн Абдуллы: пророк имел густую бороду. Шамиль ан-Набавия, имам ат-Тирмизи. ХӀинца иштта уподобляться дальше деш ду или только всегда ду? Ни в поведении, ни в женитьбе на двоюродной сестре, не, оказывается, мажу чисто, короче, там, я не знаю, мажан подражать деш. И хӀоттийна последнюю публикацию как раз про эту тему, про бороду. Чу тасла? Последняя публикация, он на этом канале. А, слава Богу. И маш точно опознавательный знак, иначе как бы догадался другой человек, что у него в голове? Такое ощущение, ца клеймо сан. Бох шелмо метит олу, и санна шай-шайн йо цара. Как бы и показывают, вот, что они опасны. Да, так я и говорю, Тесла, да, абсолютно. Мне кажется, смотри, первым делом и борода, уже половина проблем уйдёт. И опознавательный знак, и да, как вот, как в древности, да, клеймо маори обжигает тело, опознавательный знак. Иза ду-кх. Церан эш буй, и идеологический проповедникаш буй, цара ца лело, они все ходят бритые и про ислам рассказывают. А хӀорш нижний слой яц, черни, церан. Хакани обязал. А хьол элиты, Бен Салман, ша, цара вообще некъаш лело это. Высший слой, короче, но nobility, Islamic nobility. Тесла, арабашна, по-моему, яла ца йолу, и может, хуй из, да, уьш иштта фанатичный бац вайнаш санна. Да, ещё ца йолу цара. Как американцам, китайцам. Ну, и вай всё-таки дика заточена хилла шуна, ещё правилаш дац. ХӀинца кто усы может носить, там, кто, когда ты бороду отпускаешь, уже сразу показатель, что что-то у тебя там, сингаттам бу хьан шу чохь. Там различать, например, женщину, замужнюю женщину, девушку, короче, то есть, чтоб лишний раз там вистхила это. Ну, ша долу хӀума чӀогӀа дика заточить дина хилла шуна. Это уже давно, это уже века три-четыре назад, потому что это тысячи лет. Последний, не один. Да, да, последний, как минимум, я имею в виду, последние три-четыре века мы ничего там не придумывали, постоянно выживали в войнах. Вот тем более ранее это, да, как бы заточить, ну, включали. Включи это, Ибрагим. Алла Тёфа. Брат, можно ли использовать чёрный цвет хной для бороды, если твоя борода становится седой или белой в молодости 18 лет? Лучше чёрным цветом, потому что большинство учёных Ахлю Сунна валь Джама'а запрещают чёрный цвет. А другие цвета можно, Аллаху а'лам. Да, хороший лайфхак. Вот логику подвести я под этого. И чёрный цвет большинство учёных запрещает. ХӀунда еш ю чёрный цвет красить, хӀун хуьлу чёрный цвет? Цу хенахь кхин цвет хилла йоцу дела. Ну, и та логику привести ма еза цара, не красить бороду чёрный цвет. Где здесь логика? Бу иштта чёрный яра хьай, короче, хӀинца посидеть дина, а юха чёрный йина цунна, как раньше было. И что? Валлахьи, хаза ца хета, хӀун хуьлу цунна, короче, оьгӀаз воьду и, короче, не нравится ему это, или что, вот непонятно, вот, хӀун бух бу цигахь, короче, и опять-таки, да, и опять-таки большинство учёных, джамаат, вот, да, большинство учёных, да. Большинство против, но ни у тех, ни у этих не видно никаких доводов. Бен Салман мекхаш ма ду вроде бы. Бен Салман хӀун дай шерца. Эту баранту всю, короче, налево и направо имеет. Вуй, и голубой хилла, мекхаш ма вуй. Вайх тешар бари те, вай иштта большинство учёных говорят вот так, короче. Мы должны говорить, большинство в чате Радио Марша говорят так, бохуш. Сан дуьхьал дийла. Халиф так сказал, халиф боху. Но не будем говорить, что это наш чатовский халиф. Ну, кху чохь уже дукха учёныш бан бу вай. Я представь, через пару лет вай уже цхьа, не знаю, кху чул чӀогӀа учёныш, вот кузница кадров исламских, вай кузница учёных кадров. И ша йолу подражание юй. ХӀинцалц подражать дан деза, подражать дан деза боху. ХӀинца, ну, хьуна иштта тӀедиллина ма дац и. Там вопрос ставится неправильно. Почему, когда ты вопрос поставишь, и если ты вдруг это подражание какое-то посчитаешь ниже своего местного там обряда какого-то или своего устоя, вот в таком случае, и ма ду цигахь самое важное, так, а не в том, что ты, короче, хьуна меги, ца меги, да, хотя из уважительной причины, хотя ты можешь и не носить бороду, ты можешь и не жениться там на 9-летней и так далее. Но когда у тебя вопрос поставлен, и вот твой сын решил жениться на своей 9-летней двоюродной сестре или твой, я не знаю, там, брат, так, и 9-летняя двоюродная сестра, хьо дуьхьал хилла хӀун бахьана ду? Вот иза ду цигахь тӀаьхьа везаш. В чём причина? Суна иштта тӀехь ма дац и, нет, там будет спрошено с тебя, в чём причина? Твои грязные обычаи, обряды причина, или в том, что там она больная, или уже с другим зало дийцина ду, или цхьа причина хӀума еза цигахь. Представь, пайхамаро ши ялийна, ши шо маре бахийтина, важа дина, кхоза дина, пятый, десятый хӀумаш дина. Цу юккъе, короче, харжа, харжа, цо маж лелийна, маж лелош. А остальное, а это мы, это не. Должен был. Маж лело, должен был, маса веза, а он лелош ю ай. Шича яло хьо должен, ХӀорш долу русне сан Ӏама а белла, они думают, там справка эхтан, короче, больной ю аьлли, или, короче, там отклонение, там медицинские проблемы, короче, иштта. Уже в русне в коррупционной привыкли и думают, что в шарикате такое тоже смогут они обойти. Законы для того и создаются, чтобы их обходить. Так в русне вот это звучит, поговорка. Иштта обходить, я думаю, отканчиваешь. Наверное, понимаете ли, они шариат, а сами будут обходить. Вот я читаю, надо ещё перепроверить. Пророк Мухаммад, По хадисам имел чёрные волосы и бороду с несколькими белыми волосками. Никаких указаний на необходимость менять цвет чёрной бороды нет. Full Age говорит, без разницы, какой цвет. Ну, он сам в чёрную красит, поэтому говорит. А так там в основном все, короче, красят, даже хоть цхьаболу нохчий бар, там, бахкана, и те маги, хӀинца бадыг де чужа ю, ашик, там, цалила чё, прям те маги. Full Age, Full Age, солнце вокруг Земли крутится, лишь верит, лишь. Он наоборот говорит, что седину надо прятать, убирать. А вы что? Он сам так, Ибрахим. Ибрахим, вот Full Age говорит, что солнце крутится вокруг Земли. А Костецкий вац, он тоже так считает? Вот интересно, цунна хаттар цхьаммо дийна? Да, да, это хороший вопрос, надо ему задать, написать в комментариях. Утром вы за эти самые корабли вытаскивали. Кстати, почему нету хадисов, где Пайхамар говорит, что земля имеет форму шара, круглую боху? Неужели Джабраил ему не мог там между делом сообщить эту информацию? Аслан, Закир Адидас ва юкъадаьккхина. Не-не, я Хьагаря, там Джабраил вообще много чего не мог. Я требую хадиса, где Джабраил за чашкой чая сообщает Мухаммеду, что это земля круглая, что солнце, вокруг солнца она крутится. Тесла, хьайгара хӀумаш ма дий, за чашкой мочи верблюда, а. Хорошо, за чашкой этого самого, не буду говорить, чего. Он должен был ему сообщить все эти тайны, ну, хотя бы один единственный факт, который ещё, не знаю, 300 лет до Рождества Христова был известен этим грекам и египтянам. То, что земля круглая, ал-Миштар. Ну, ё-моё, это что за... Тесла, Джабраил малайк прикрывал своим одним крылом всю землю, боху. Может, он под собой настолько жима был, земля не заметил, раз крылом можно прикрыть. Не-не, это уже слишком, это. Чисто Саудовский Аравия ю цигахь цара йийцинарг. Шубухаташ ма де. Шубухаташ. Шубухаташ, это не совсем подходит тут. Шубухаты — это ошибки в Коране. Ошибки в Коране мои, алиш, понимаете? Кажущиеся ошибки в Коране. Точно, по-моему, это сомнение. Это... Дош хазхийца он просто. Ну, казаться вешан сомнение, сомнение и есть, когда тебе что-то кажется, что что-то не так. Это и есть сомнение. Не про бороду, не могу не завершить. Группе чё? Альберт, ой, Альберт, босс, хоррор. Корбан Даллас, связи воли. Так. Про бороду просто закончить я хотел. Про бороду. Закончить. Они говорят, что чёрный цвет, это, если красить, это создаёт иллюзию молодости. Поэтому нельзя. Чем плоха иллюзия молодости? Она не создаёт, да, получается? Ну, я имею в виду, чем плоха иллюзия молодости? Что в этом плохого? А, типа обман. Ты пошёл девятилетний свататься, короче, и иллюзию молодости создал, ты обманул тем самым. Окей. Зударшан и брови выщипывать запрещено было. И чё, чӀогӀа хьарам дина ду. И ма чӀогӀа, короче, коча гӀон хила иза. Брови не выщипывайте бохуш. И хӀума дерг имцам бина. Вообще они любили всякие ограничения зударшна ставить. Царна тӀехь ерриг эксперимент, царна тӀехь ду цара. Шайна мегаш дерг массо а хӀума, как бы, царна запрещать деш, движенеш деш ду цара. Ухаживание, да, женщина ухаживает за собой, много времени занимает. За это время она могла бы там какие-то дела сделать. Кожу обработать. Кожу. Суна уггар и цхьа любимая моя часть, это когда я читаю про разъяснение, как правильно бить жену, иза чӀогӀа дика статья, дика тафсир ду иза. Нийса ят мо ят, синякиш ца юьтуш, юьхь тӀе ца тухуш, иштта хуьлу по печени, по селезёнке. Тос, тос, аьлла. Даже видео есть обучающее. Кости нельзя ломать. Ахьам цунах цхьа. Low kick, low kick, middle kick, еш хьай. Ответка, если пойдёт. Так, судьян тӀе а вахана, пожаловаться дийр ду-кх. Къедича, это, мегита. Зударшна повезло, что тогда не было электричества изобретено. Там наверняка электричеством пытать можно было. Да. Ну, кади, Костевский говорил, что кади разберёт ваш семейный вопрос. Обратитесь к кади. Но в любом случае, туха мегаш ду-кх цунна, ят мегаш ду-кх цунна. Главное, следующий совещание. Вот. Детектор лжи есть? Иза яларе во время вот этого похода Айши. Пыткаш йо, яичек, зорго. Да, как он запомнил пытки? По печени, яц, яц, пыткаш, по сунне, воспитательный процесс ю иза. Муж должен воспитывать жену, и он имеет право её бить. Хьарамаш ма дийца. Зорг, Зорг, а там есть хадисы, как бить раба правильно? Чтоб не покалечить. Вот и рабство долу хӀума чӀогӀа ца деза суна, я не приемлю даже читать про это. Бог, всё не взял, а только женщину оттуда взял. Ну вот это вот моя любимая часть, зударшна етташ, иза мегаш хилар чӀогӀа дика хета суна. Провоцируешь ты. Low kick тоьхча, синяк юьсур ю, но цунна и гайташ хир ма яц и боьрша стагана, а кади по умолчанию боьрша стаг ву, соответственно, никакого наказания я не понесу. Представь, кхуза хьовсийша, хӀара хьадис чӀогӀа интересно ма ду. Сахьихь Бухари и Муслим. Так, по нумерации хьалохур ю вай. Один момент. А, вот, Муслим 23:28. Посланник Аллаха никогда не бил рукой ни женщину, ни слугу, ни кого-либо ещё, кроме как на пути Аллаха в бою. Не рукой ма боху, может, ногами бил. Мел хаза язина, слугу. В каком бою он бил? Когда нападали на спящих, и бой олу цаьрца. Представь, да? Представь, да? Тот, кто убьёт своего раба, будет наказан. Тот, кто изобьёт своего раба и ослепит его или нанесёт увечья, должен освободить его. ЧӀогӀа ду дуй? Ца баха иштта, короче. ХӀунда аьлча, кто убил раба, ему руку отрубить. Противоречие. Или с него, короче, магарич там какой-то. Да, это противоречит Корану. То есть свободный за свободного, раб за раба. Цхьа хӀума, цхьа аят дешийтийша, бехк ма биллиш резко. ХӀокхахь ду язйина, кхузахь аят номер дац, тут написано: Всевышний Аллах сказал, если бы одна гора притеснила другую, то Всевышний разрушил бы гору-обидчицу. Юха кхин а ду: нет грехов, кроме притеснения людей и прерывания отношений с родственниками, наказание за которые последует в судный день и в этой жизни наступает без промедления. А там шина язйина ду хӀара. ТӀаккха и нах притеснять беш, и оцу къинал жоп далар кху дуьнен чохь без промедления тӀекхочуш бу. Оцу жуьгташка маца долуьйтур ду теша и жоп тӀаккха? Сагалаш дӀа ма хеде боху ду, хьан дас баха, ара а вала дӀаваха веш ву зикар дечахь. Это бусалба дин реза доцуш, бусалбан придумать дина ду бохуш, вуй муш, иштта адамо придумать дина ду бохучу зударий а дӀабоху безаш, хьехамаш бу вайн беш. Это, она не может оставаться с ним наедине, не приближаться к нему. Дец, хӀусамненц, хьан нана хӀокху чохь хьехам беш, хоттуш ву хӀокхуьнга. Иштта хьан нанас бусалба дин цӀе ца еш, наложница йийр яра цунах, юьйр а яра бохуш. ХӀун гергарлонаш ца хедо? Бусалба дин санна гергарлонаш хедош инструмент суна пока кху дуьнен тӀехь гина яц шайна йовза, иштта хьан хезаш? О, халиф, хӀокхахь хьан любимый хадис дон. Говорит Ибн Масуд: «Однажды я бил кнутом своего раба. В это время я услышал чей-то голос, но из-за своего гнева не обратил на него внимания. Когда человек подошёл поближе, я узнал в нём посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, который сказал: „Поистине Всевышний Аллах сильнее тебя, так же, как ты сильнее своего раба“». Затем Абу Масуд говорит: «После этого я никогда не бил раба». Мичахь ду ахь дешаш долу хьадис? Иза интернет чохь цхьа сайт тӀехь ду-кх. Хьенан ду иза номер? Цигахь номер язйина яц цуьнан. Там просто про повиновение, про наказание. Оцу цхьана меттехь номер ца хуьлу-кх шу. Цхьана меттехь номер ца хуьлу шу. Ислам Today аьлла ю-кх иза сайт. Я, ну, номер ца хилийра, ца хилча, это считается недействительным. Дика ду, со номер хьалха хьожу. Давай, хьалха, а то проброшу, потом нас будут опровергать. Специально. Никархо, Сахих хадис Бухари, синци 2559, передают со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что пророк САС сказал: «Если кто-нибудь из вас будет бить кого-либо, пусть не касается лица этого человека». Ас ма-аллара, ду-кх печень, почки, селезёночка, лобик. Поэтому все нежно уходим с бокса, с ММА. Что там ещё? Тайбокс, кикбокс. Собар де, раб вокха вуьйцу вег. Если кто-то будет бить своего раба, боху ма ду иза? Дац, любого по лицу бить ду. А по башке можно? Зудчун мича тоха боху, бусалба динехь зудчун мича тоха еза хаьа, ну, кӀеда меттиг. Да, да, вот область плеча, ши лицик, цитронный. ТӀаккха де лайна тӀехь использовать дина дӀадоккхуш ма, массарна тӀехь ма бо, йоӀ тӀе ма туху кхечанхьа тӀе гӀитта боху. Цундела ММР цига дӀабовла беза лах белла, Аллаха лоьмаш. Аллаху экбар бада, пӀелг Ӏала уьш. ХӀара вокху Швеце дӀаваханарг вара-кх. Рамзаниг автомат лоза. Со хӀинца дӀагӀур вара цу Палестине. ЯлгӀа а йоьлхуш, представь, деш до, на, дуьненна гуш. ХӀара хӀу спектакль, хӀара плачи стил, дӀа ма церу те, болахчара йо бойза бара те уьш. И про рабов, да, сенс, и муха ду иза, как понимать, вот хадис, достоверный хадис, Бухари, он начинается, когда юшер ясно, просто начало, ваши рабы, ваши братья. Ему как это, рабы, братья, братья, рабы. А, муха хуьлу, вот, коьртача нисдайша цхьаьна, нисдайша цхьаьна. А рабы не сестры, получается, да? Рабы, братья, ну, это, ваши рабы, ваши братья. Нет, не понимаю. А рабыни? Тойзан, бо, Альберт, лайш болчу меттехь хӀун гӀиллакх хир бу, объяснить. Братья, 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 хали братья ма ала, просто, Вай цхьа проблема яц, ас сайн вежарий боху цара, сан лайш хуьлу уьш, ас яа хӀума лур ю царна, ас просто, ас бохург дичахьана цара дац, суна болх беш, ас диканиг яа хӀума лур ю, тӀе а бан тора яц, ваьа тӀе а еттар яц, сан иштта брат хила лаьа царна. Хьо санна хила лаьа. Хьо дика рабовладелец хир вара иштта. Ялсмане яьккхина ваьлла-кх халиф, и хадис, и тафсираш дуьйцу чохь. Каждый хочет сам быть рабовладельцем. Каждый раб. Ну, халиф же даже лучше бил бы, чем морально бохуш, Ӏийр вара и раб. Рабы не любят сомневаться в своём, не хотят иметь своих рабов, боху, ну, как бы. Не, просто представьте, на место себя раба, потому что, если, допустим, раб ву со, да, если суна со ограниченный ву, хӀокху бохург дан дезаш ву, хӀара де, хӀара важа ду, тӀаккха суна тӀе а вогӀий, суна карахь ву со, тӀе а вогӀу боху со, хьо сан ваша ву хьуна, сан магатдийлахь иштта, чӀогӀа цхьа иштта, со чӀогӀа дукха веза, дукха веза хьуна, со, сюда, хьо чӀогӀа дукха веза суна. Дика ваша ву сан, короче. И ты продолжаешь дальше. Альберт, кхидӀа а ма деза, ас хӀара хьо хазахеташ вина вац ван вай. Аллахо, пайхамаро сайн тӀедиллинарг чекхдоккхуш ву со. Вуьш суна ца лааро хьо вай ваьлла. Цу шинна тӀе тарта ма деза. Всегда, когда что-то одобряется, надо ставить себя на место вот этого, который находится в плохом положении. Ты ставишь себя на его место, тогда ты лучше понимаешь суть. Ну, духовно. Вот это, там, при пророке империю установить, я ма ца елла церан. И вот эти все потом предписания, там, рабов, господ, они как бы, например, в фильме вот этом про пророка, там, мы полностью не можем восполнить полноценный халифат вот таким видением, да? И полноценный халифат мы можем, ну, узреть, да, полностью, только вот по вот этим турецким фильмам каким-то османским. То есть и халифат, и халиф, потом паши, потом всякие там аги, там придворные, вообще иерархи йолуш. Иштта бен рассмотреть целого или полноценно. И вот эти демократические страны, которые приехали, дебилы, и смотрят, тут равенство, ты хьайн ма-тов дӀалела хьо, короче, паргӀат. Масех равноправно ву хьо. А любой чунца дӀадовла хӀума даьлча, цхьатера бакъонаш ю хьан, кхин а ду. И санна долу, и хӀума они пытаются проецировать на свой мысленный какой-то халифат. Иштта дан ма ца ло иза, ты не можешь его проецировать, потому что вообще абсолютно противоположный. Ши как бы культуре, ши там вселенной противопоставлять его. То есть в этой системе, которую ты хочешь установить, там тебе нужно это сопоставлять вот с фильмами вот этими, Эртугрулы, потом хуй вот, а масийтта ю-кх уьш, название лекции ю-кх про всяких вот этих халифатские вот эти вот будни. Вот цига хьаьжча иштта сопоставить дан деза. Ахка дем хьа ца хӀутту картина. А там при пророке там это было, этот пошёл, этот ушёл. Нет, мы говорим о государственной системе, которой на тот период не было. Она была уже после. И вот туда после ты должен смотреть, а не сюда куда-то, кефирскую или чеченскую демократию, там, равенство. Кхин цхьа мысль ю цигахь. Ахь нагахь санна хьайн дикачу доттагӀчунна ши зуда елахь, цхьа зуда хьайн дола яккха бохуш дерг дацара. Вот то же самое, дика доттагӀа, и хьан лай ма вай, как бы, раб ву. Если он тебе верный, хорошо работает, тӀаккха хьайн рабынех цхьаъ временно яккхий дола яккха, тӀаьхьа еза хьо санна дика лай шен бохуш. Иштта кхиош хилийта яра бара. Дера ца олу-кх, дера ца олу, пайхамар бийттел массо а зуда, пайхамаран тӀулгаш хьаькхо Абу ХӀурайра вуй, цуьнгахьа ваканаш дӀаяхаьлла-кх пайхамар шена дуьхьал тӀевеача. Зуда езар шена, иштта рицкъ дац шен, иштта бахам бац шен. ДӀавала, цӀога ца дойчу бале аьлла, хьан ваканаш дӀаяхана нахрина аьлла, хьажийна-кх пайхамарца. Цундела Сан цхьа хаттар ду. Сан цхьа хаттар ду, кху чохь эксперташ буйла лоьраш. Как давно появились вот эти заболевания? Юкъара велира. Ну, иштта жимма дика ца кхийтира. ХӀинца хаза шу? Аха. Вопрос в студию. Как давно появились венерические заболевания, которые передаются половым путём? О, уьш дукха ю. Трихомоноз, сифилис, кхин мел ю, тӀаьхьара. Гонорея. Да, да, да. Дукха ю уьш. Никархо, и номерш дӀаязйой ахь? Собар делахь, цхьа чекхвалийталахь, мысль довести яйталахь. Ок, ок. ХӀинца заболевание шеца, и если и дукха хан елахь, и шол. Как тогда человечество выжило? То есть, если все через всех там скакали, как тогда человечество выжило? Примерно подход я хьажур ву со. В общем, всё вложено, все клетки вложены в организм. Любой живой зверь елахь, адамаш елахь. В общем, и клеткаша цара возбуждаться дой, например, тӀаккха рак гучуйолу, сахар гучуйолу, я кхин гучуйолу, венерический, ша ерриге, если по половому части, опять же, эти клетки, они, короче, цӀий бехлой, циркуляция крови. Вот он их и это самое. Ну, это Не, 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 не в этом, не в этом вопрос. Ну, это не из таких. Если давно, сколько, примерно, 1000 лет назад появились эти заболевания, насколько? Цундела. Я имею в виду, если на всей территории земли вели развратный образ жизни, как вот арабы там наложниц перекидывали друг другу. Иштта. Иштта. А если все вели развратный образ жизни, почему все не подохли тогда? Видимо, подмывались. Ну, я что хочу сказать. Примерно мы по вот этим, по статистике или там по вот таким образом можем тоже как бы вывести формулу, что не все люди, не всё человечество занималось вот этим развратным образом жизни. То есть вот этот, Стопроцентно, Ибрахим, традиционный, да, традиционный, именно традиционный, он, да, традиционный уклад жизни, он как бы только мог человечество до сегодняшних дней довести, потому что если бы вот этот развратный образ, как у арабов, был бы, сохраниться дина хир дацара, вовша и дӀай-хьаечи, лазаш. Ну, это иммунитет, я думаю. Иммунитет тоже же роль играет в организме. Ну, насколько там заболевания, они сами проходящие или излечимые, неизлечимые, так что я не знаю, цундела почему вышел. Эти лазарш, например, сифилис ши, СПИД шам тӀаьхьа гучу ца даьлла моьтту суна. И сифилис, шмифилис, цара вай саг хӀун до цара? ЦӀий бех до, во-первых, полностью. ТӀаккха сердечный клапан, ну, расслабляться до, иммунитет юий дӀайоккху. В общем, вохкало-кх изнутри потихоньку. И внезапный вот этот инсульт там, всё что угодно. И мозг умирает. Думаю, так. Гигиена самый важный. Админ. Гигиена муха хуьлу цигахь там за раз 11 раз. А, ну да, к этому сухарь остывал. Со тӀаьхьа вац цара лелийначо. Как это так? Валла, либидо-м хилла цуьнан цхьана буьйсанна, 11. А, ни хрена, цхьа либидо ца долуш, барыжничать деш, барыг йоккхуш цигара шен Виагра дохуш хилла, юха со уггар чӀогӀа ву бохуш, хьала а даьккхина, вулелла, массарна гайта а гойтуш, ас къаьхьа до бохуш. Пайхамарал доьссина кхунна хачича. Халифиг чӀогӀа ца лало иза. Вообще чӀогӀаниг муха догӀу аьлча, хьала а даьккхина бетах диттина бара. Иза карамат ду вообще, это священный хӀума ду, цунах вела а мегар дац. Ма кӀорга маьӀна долуш дийцар ду иза. Ну, он вот как, оказывается, наказывал, да? Хьала а доккхий бетах детташ. Ничего себе. ХӀара а ма вара цуьнан хьол цхьа бурлак на Волге. ЦӀе ца йоккхуш шинне тӀе а тесна, хӀордкема и дӀатакхдина. Хезний хьуна и дикий? Ду чӀогӀа. Цуьнца а догӀуш дара. Колокольчикаш. ДӀаэхкал шен шайца хьаладоккхура. ХӀордкема аьлла. Представить, не, 1500 лет прошло, до сих пор вот из поколения в поколение цӀе хӀумаш дуьйцуш Ӏаш бу-кх и нах. Ай, бакъ дац, иза бред ю, иза сказкаш ю, соьга ма дийцийша, соьга ма бахийша, и бичаш баа, соьга ма леладайтийша иза аьлча, со вен везаш ву. Аша просто вонаш хьа ца леладара цу юкъера. Номерш дӀаоле вега, Никархо. Хьадийцал, хьадийцал. Так. Сахих Муслим, номер хадиса 1659А. Рият ас-Салихин, 1604. Джами ат-Тирмизи, 1948. Собар дел, сих малол, сих малол. Первый дерг проверить дерг. ДӀадоьшу шуна иза. Как он в оригинале. Так. Абу Камиль передал, Вахид передал, Ибрахим Таймис, хӀун аьлла, Абу Масуд, Бадр, Мадр, мудак передал, цхьа хӀун аьлла, бабушка передала. Я не подавил голос из-за гнева. Он сказал: «Собар, я бил своего раба, когда услышал голос позади себя. Я не понял, что это Абу Масуд. Я не подавил голос из-за гнева. Он сказал, когда он приблизился ко мне, он был там, посланник Аллаха, мир ему и благословение. Он сказал: „Знай, Абу Масуд, знай, Абу Масуд“. Тогда я выронил плётку из руки, и он сказал: „Знай, что Аллах“, собар дела, секунду. Я выронил плётку, сказал: „Знай, Абу Масуд“. Имеет я над тобой больше власти, чем ты над этим мальчиком. Он сказал: „Я больше“, а я сказал: „Я больше никогда не буду бить раба“. Да, иштта ду-кх, короче. Кхин цунна еттар яц. Всё, тӀе зорба тоьхий вай, проброс яц аьлла. Мальчик безбородый варий? Тирмизи, Рияду Солихин къобал ца до ахь, ИбрахӀим. Муслим хуьлучарна тоьуш ду. То есть цуьнан и раб хилар, иза нормально хӀума ду, оха цунна шед етташ хилла, хӀара а ма ву чӀогӀа дика саг, чӀогӀа бусурба саг, Абу ибн Масуд, сийна цӀе, рай при жизни. ХӀара инзаре дика бусурба саг ма вара, праведный муслим ма вара. Он избивал его кнутом. Вукхо иштта кнут ма етта аьлла, иштта къиза ма хилла. Иштта хазал, къинхетаме, комаьрша. А караматом по голове можно, да? Да, иштта в целях распространения ислама, бусурба динан пайда бахьаш. Маша, маша. И хьадис по приколу хета суна, цхьа колодец чу хьала а ваьккхина. ДогӀа цхьа миска вацара, короче, цхьа. Уже евнух вина. Вай бакъ гӀурт дац, кега мел бо хьажийна йолуш дац. Только будем ковырять, только. Не, представь, нехан сага вуьйш ву кхо, дӀаволу, короче, и это как бы юха цул тӀаьхьа вал, аьлла, церан наха тӀе озуш вац, значит. Чо интересно ю церан цигара и Санта-Барбара, я? Никархо. Адамийн дахаре инструкция боху, адамашна дуьнен чохь муха даха деза гайта. Цхьа адаман пайдехь цхьа хӀума дац цу чохь, мел дукха ойла йича. Оцу и аьлла, хӀокхо и аьлла, и зударий ший дӀабахийта безаш, хьабахийта безаш. И чӀогӀа важно хилла, яа мел дезаш ца хилла адам, короче. Гайта хӀума. Ватрукул деш. Никархо, суна хӀун лаьара хаьий хьуна? Суна хӀун лаьара хаьий шуна, цхьана суьйранна, цхьа хан билгалъяьккхина, зударий полностью ара кхийсина кху чуьра. Хьол Анзорс бина хьехам бацара цхьа чирк хуьйцуш, иза зуш бохуш. Вот разбор этой проповеди езара. Хала сецош, хала сецош, а со ву, чохь иштта, беш бу сецош латта. Хезий, понтифик. И хьехам юкъабаьллачу хенахь, со цу хенахь чӀогӀа ламаз-марха духуш, чӀогӀа ийман чохь вара, а тхоьца балхахь вара цхьа чоьш, чӀогӀа боьхург вара иза. Мархи баттахь зинаш деш, цхьа ламаз, марха тӀебогӀуьйтуш, любой хӀума деш, короче, динан цхьа отношение йолуш вацара кхин. Даже оццул боьхург и волуш, даже он эту проповедь скачать бина, Bluetooth чухула шена дехьа баьккхина, и телефон лере а йиллина, юха ладоьгӀуш, целый день цуьнга ладугӀуш хилара иза. ХӀун проповедь? А, цхьа, вот, исповедь. Оцун и разбор яйта лаьара суна, и сникерс муьлха хила еза, и хуьйцуш болу чиркх муьлха бесахь хила беза, и хӀунда хуьйцуш бу, маса чиркх хийца мегар ду, там, с какой скоростью их менять, куьзган чу муха хьажа веза, под каким углом. И оцу салафи, оцу чукхоьссина ю оцу линица. И цхьа нахос лаьцна цхьа хьехамаш бен, цхьа новую веда, цхьа тоже дело, дитя инцеста. Оцу отношения мужской, оцу отношения с. Я хита ца вита, что чеш дила, ца больше, он же мажош. Это раз, раз, два, да, ты что? Селективно, только не для того, ума йолчу, хӀума что. Бахарин, вот, три, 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 один, два, шесть, восемь, а Делах, Деле, дубош, а хабаш дийц, вообще, а ничего святого у этого людей нету, абсолютно. От слова совсем нету ничего святого. До того бюхали, да, знаем, за Аллах, да, нохчашна за Аллах, Аллах. Цуган тугш йош, йош, харунс. Ю вайн чу богу, шу худу богу. Таун дита ад, тау дала. Ау чу, шу худу богу, са саму ат. Вообще, ой, я, харунс. Лидины конченые. Как я сейчас смотрю, шу идет. Зор, боьха стаг вара боху, хӀун ду хьан? Цу хенахь сан хилла понятеш санна цхьа ничего святого доцуш. Иман доцуш стаг вара аьлла, иман доцуш, боьха стаг аьлча. ХӀокху дуьнен чохь почти 7-8 миллион адам шадерг боьха хӀумаш хир ю хьуна. Миллион боху ахь, миллиард хир бу. И боху ас. ИбрахӀим, хӀокху кхин цхьа хьадис ду. Когда муж зовёт свою жену к близости, а она отказывается без уважительной причины, и он ложится спать недовольным Богом, то ангелы проклинают её до утра. Значит, она спит с ангелами, да, получается? Короче, иштта всеми божественными силами массо хӀуманца, как бы, шен болу ницкъ а берзина. Короче, болх байта беза. Ну, цуьнан 11 хилла, у него 11 их было, хьо кхета веза, вай шадерш кхета беза. Йиъ хилча ларор ву, а уьш 11, 12 хилча, естественно, царна тоха а езар ю, жоьжахатица езар ю, ангелаш проклинать бо ала дезар ду. Иштта хьадис далийча, цхьаммо элира боху, боьрша нахана далийна дац иштта цхьа хьадис аьлла. Боьрша нахана аьлча, иштта ца аьлла цо, майрачун, ну, дагахь цӀийнда хилла хир ву цо вуьйцург. Ас боху ChatGPT-га, и зудчун иштта нийса муха тоха еза хьадис язде аьлча, ца лиъча, шена ца доуьйтуш а боху хьадис. Зубной щёткица. Иза тахана современная интерпретация. Доккха да, гӀозалдина тӀе ца лоцуш нах. ХӀунда амал ян. Помпа хийцина велира со, полный герайн царна. Цхьамма дас дина тӀе ца лоцуш, доккха да. Астагфирулла. Халиф, оцу машенан ремонт ян хаьа хьуна? Ам ца олу со, Мурад, хаьа ца ам, бац. Да, шена и хӀума хууш хилча-м кхузахь выгодно дер ду. Машен цхьа хӀума галъяьлча, и тойойтуш, почти оцу машен эхана ах-мах болу, цхьа средний хӀума галъяьлча. ХӀинца ГРМ хуьйцург, помпи, реал натяжитель, ремень хуьйцург. 250 хьуна хуьйцахь, сразу молодежь мегар ду. Йоккха расход яц молодежь. 400 элира соьга, со олуш лулара. Сохка ши кхаьттинчу конце года дара моц сан. Эла, хӀу эр ду те аьлла, интересно. 400 евро боху. Халиф, а машене модель зависит до Собар де, иза важный вопрос ду. И ГРМ уьш, и цхьа цепь, и хӀумаш уьш. Цепь хуьлу, ремень хуьлу. Цепь хуьйцу вай, ремень хуьйцу вай. Зорго ма бара, машенне хьаьжжина ду и, массеран цхьа мах хуьлу. И Audi ши, церан мотор тӀехьа бирзина бу, трёхлитровый дизель. ТӀера мотор Ӏа ца эцча, хийцалуш яц церан. Короче, я знаю, сам боху бу. Иза хоьттаренна санна тӀехьа берзина биллина. Халиф, хӀинца оцу сайчунна цхьамма шина-кхаа мо цепь ю и бара, и цепь-м йоций суна хаьа. Цепо гӀовгӀа постоянно ма йой. ХӀокхуьнан цхьа обычно Ӏуьйранна цхьа шийла йолчу хенахь, Ӏуьйранна хьаллатош хенахь. И ML Mercedes ю-кх и. И хьаллаточу хенахь цхьана шина секундехь цхьа гӀовгӀа йо цо эца чохь, мичахь хӀун ю ца хаьа суна. Ну, шина-кхаа секундехь, уггар дукха кхаа секундехь йо-кх цо и цхьа. Компенсатор. Со и компенсатор. Суна хӀун ю аьлла хетий иза, хӀан, компенсаторш уьш а йовза суна, сан хьалха кхин машен йолуш, церан хуьлура. ХӀокхуьнан мотор вообще сахьто санна хаза болх беш бу цуьнан. И Ӏуьйранна обычно шийлачу хенахь, Ӏуьйранна хьалатош цхьана шина секундехь цхьа гина йолу подшипник дӀаелла хилча, цхьа гӀовгӀа йо-кх цо подшипнико, цхьа резко цхьа. Иштта цхьа шина секундехь и гӀовгӀа йо цо наггахь. И хьалхара и цхьа хьийзаш йолу хӀуманаш яц, и цхьа ремень тӀехь луш, цхьа натяжители, цхьа шкивши, цхьа хӀума. Царех цхьаъ юй те и бохуш. Вукху сой. Обычно нижнинаг хӀулон лаххарнаг и, шишки ван уллехь йолчун чӀогӀа нагрузка хуьлу, иш хуьлу. ХӀинца нис уьш хуьйцуш ву. Цунна боху, хьайна. Ас эцу туькан чуьра и обычно ременан тухуш цхьа смазка ю-кх, цхьа флакончик ю-кх, обычно оцу хьалха резиновый ременан тӀетухуш. И хӀума йиттинера цуьнан, хӀаъ, машен хьаллетта йолуш, оцу массо а хьийзаш йолу оцу шкившна массарна тӀе и хӀума йиттинера ас дуккха. Ну, и банка дӀаяллалц дӀа тӀейиттинера-кх ас и специально цо хӀун до Ӏаш. И тӀейиттинчул тӀаьхьа ца йо-кх цо и гӀовгӀа. Ну, наггахь цхьа слегка хеш хуьлу, ну, значит, на время. А, и смазка чу кхаьчча цуьнан оцу подшипникан кхаьчча. Ну, и цепь-м йоций хаьа суна, 100%. Так, так, цуьнан цепь ца воккхул, боху дукха хуьлу всё равно. Вовшахкхий шура машен цепь хуьлуш. Датчик его дезаш хуьлу, чу вала веш хуьлу мотор. Суна-м ца хаьара цуьнан и даже и хьамо яккха еза ца хаьа суна. Эцу чохь видеош чохь гуш хьалха чу эцу цхьа догӀа царна хьовза, хьайост цари, цхьа винт хьайост, хьайоккху цари. Суна вообще понятие яц цунна. Даьтта маца хийцина цунна? Даьтта хийцча хӀун дара те? Даьтта-м ас машина сразу хуьйцуш ду шен хан тӀе ма кхаьчча ас. Ас каждый через 9-10 тысяч хуьйцу, обычно 7, 8, 9, 10 тысяч, иштта оцу юкъахь хуьйцу ас и. Ас и хьаялинчу хенахь яра цуьнан гӀовгӀа еш, и хьаллатича, Ӏуьйрина хьаллатича дора цо, и дӀа целый день а мел дукха летичи, у дичи цуьнан гӀовгӀа хуьлуш яц. Обычно Ӏуьйрина латош хенахь, шийла лаьтташ дуй. Ца йора цо, йоккху цо и цхьана шина секундехь. Цхьа даьтта леладо ахь, дой цунна? Ца до ас, разный эцу туькан чуьра оьцуш ма дуй ас и машина иза. Мурад. По паспорту хьаоьцу-кх ас и вуьштан. Мурад, гараже диагностика яйта, диагностика, массо а хьагойтун цуьнца дег. Ас и яйтича, цхьа мастер ву, цхьа дика кхеташ цхьа мастер ву. Цо: «Это не цепь», — элира цо, «это уже не цепь», — аьлла. А цхьаннеми цо: «Это цепь», — элира. Цепь-м и йоций суна хаьа, 100% яц. И хьалхара оцу хьийзаш йолу хӀумнаш яц церан, цхьа ворхӀ-бархӀ киф ю-кх цу хьалха, натяжитель ши, ролик ши, и ремень тӀехь лелаш. Оцарех цхьа хӀума юй хаьа суна, ну, муьлха ю, ю ца хаьа. Мурад, муьлхха ю хаьа, цхьа проблема яц, ремень дӀа а хецна. Алла, хьовза ма йина иза. И ремень дӀахеца ца деза, хьан муха доккху, хӀун дан деза? Да, хӀун ца ду хойшин. Оцу йиш йолча хвал ачана. Яц йоккхур вуьйцу. Цунах проблема яцара хӀокху цхьа цхьа чётко шен болх бовза а бевзаш, и бан а хууш, и беш мастерш, и хӀума, и техстанцеш, уьш кӀезиг ю кхузахь, аферисташ ю дукха а ерш. Кхара хӀун леладо? И кхечанхьа хир ду шуна, кхузахь и далахь, и кхечанхьа ду шуна. Кхара хӀун до хаьий шуна? Ахьа тӀе ма вахана машен. Гараж. ДӀа а лой, хьо хьан ма вогӀу и тойина яллалц олий, латта ма ца лаьтта цигахь бан безаш цхьа жима цу тӀехь ремонт хӀума хилча, ходовой хуьлу, кхин хуьлу е. Хийцанаш еш олий, хьоьгара ахча хьа а оьций, дац? Юха цхьа жима ши-кхо де даьлча, то же самое хуьлу хьо. Юха тӀе вахча иза ма ду аьлча, иза дара цигахь просто аккхий хьаелла ца чӀогӀа. Мурат, хьо Муса, турецкий гараж ма вала? Хаза немецкий официальный гараж вахча, цара ца до хьуна и хӀума. Немецкий, тевза немецкий чуьга вахана-кх со, оцу немцаша дина-кх суна именно. ТӀаккха ца тамашийна немцаш бу уьш. Кхузахь цхьа Ӏарбо ву суна вевзаш, я к этому арабу всегда езжу. Суна цхьа кӀеззиг дорах, ворах хуьлу иза, и дика нормально хьажа а хьожа шена ца хуург ца хаьа олу цо. Там от человека зависит, уьш немцаш бер хӀинца дац хьуна цигахь. Гамбургехь юьхь хьаялийна машен йина цуьйтахь лаьтташ, со сайнаг тайеш, цуьнан турбина хийцавеана ву со. ХӀинца запчасть ша, Гамбургехь дуьйна хьаялийна со, 3000 евро аьлла, цуьнан тӀе просто мотор бац. Хьан ца баьккхича тӀера доступ. Хьан ястало вега, хьан ца яккхало. В любом случае, мотор хьан баккха безаш хуьлу цу тӀера. 3000 евро аьлла. Телефон нетта, хьо оцу машинах, хьо оцу машинах кхеташ вуй хиънехьара, хьастагӀа со веанчу хенахь, ас хьуна гойтур яра хьуна. Да, мо, мила ван, цхьа проблема, ас ма цхьа иштта. Я севал, иш йолчен. Ибрахим вукхалахь попытка веш. Иштта Хизар хьийзош ву. Иштта ба гӀовш маца кхета вай бохуш. ГӀовш кхаьчна дийнахь. УьстагӀий ву, бирахь бу шу вовшах кхеташ дарел. ГӀурба де до. ГӀовш кхаьчча, иза хаьхкина гараж чу веана, иштта шина сахьтехь дӀайоккхур ю-кх вайшимма бистхуьлуш Ӏаш. Цигара гена везар. Забар йора, иза проблема йолуш хӀума яцара. Аса вай любой хӀума дой хаийта хьуна бахьа хьо накъостиг, торговаться ца дай йиш ма ю. Цо ас сайна дезарг олу, тӀаккха цо шена дезарг тӀекхуссуш ду цигахь. Цо соьга элий, мела хӀун дийр дара, ас Дела, суна 700, 800 евро дезар ду, хьуна шина-кхаа дийнахь кеге еза аьлла. Всё, тӀаккха ша 1500 олу суна, что ли, дисна ахча цунна хуьлий. Что 800 хьаделча диснарг хьадо хьуна аьлла просто цуьнга. Вуьшта цуьнан Гамбургехь 3000 аьлла эр цуьнга, мотор тӀера а баьхкина хуьйцург. Халиф. Цхьа накъостий номер елла соьга. Дизелан присадкаш тухуш хуьлу. Хуьлу де. Иза цӀан катализатор цӀанош ю, прискаш яц, уьш цӀанош ю. И катализатор цӀанош я гуьтташ просто торпеда цӀан ю. 240 цхьа а елла а яцара, соьга хьакхаьччахьана, и катализатор цӀанош чу ваьхкина, иза автобан чу ваьлла, и стрелка хьо, баьлла чу биллина. Мел чӀогӀа цӀанйо хаьий шуна цо. Иза чу юттуш хилча, дика хуьлу шуна, хотя бы месяц цхьа бак йий, тӀах бак, не полный бак дан а дац шуна, нийса цу тӀехь яздина ю шуна, на полный бак туху. Жужу уьш чу дан, демере оцу шуна, я шай дӀайоккху шуна. Опасно ду, полный бак. Цхьа смесь ю-кх, цхьа йоккха банка ю иза. И дика ю аьлла ас. Эц, чохь ю иза, иштта солярка доьттича цу тӀе. Ну, на 10 литров 5 миллилитр йотта аьлла дара цигахь ас. И цхьа тӀус бу-кх цуьнан оцу тӀера хьабеш, и стакан ду-кх цуьнан, оцу чу и. Бу шен специально. Ай, хӀа, ас хӀинца бакъдерг дийцича, ай, заправка йича, и цхьа тӀус бен ца буц цу чу, хӀунда аьлча болх чӀогӀа дика беш ю, цхьа проблема яц цу машенан вообще. Ну, и единственный, и Ӏуьйрина хьалатош наггахь, и цхьа 2-3 секунды и гӀовгӀа йо-кх цо. И милох царех, хьийзаш йолчарех, и милох йо цара. Иза цхьа ремень цунна да, цхьа цепь именно. Я думал, ша и цуьнца генератор, и цуьнца связано хӀума ю. Любойнаг хила мега юкъе, кондиционерашка хила мега, генераторашка хила мега. Ну, скорее всего, натяжитель до и хӀума. Натяжитель, оцу натяжитель вообще вибраци хила еш я, и тӀехьа иштта цхьа вибраци хета-кх суна, оцу ремень иштта цхьа озош цхьа натяжитель ю-кх цигахь, цхьа играть до цо иштта вахьий-хьалий сецча ю-кх цхьа церан массеран а ю моьтту суна уьш. Дера, я цхьатерра хьийзаш гуш хила еш ю хьуна. Цхьа мелла иштта цхьа вибраци хета-кх суна цу натяжителе, и юй те бохуш ву со. Хир ю, Мурад, нис уьш хуьйцуш волуш ву, иштта Ӏуьйранна хьаллаташ, секунд 10-15, цӀи-цӀи-цӀи, дой, машен уже ваххал ма дӀаяьлла, ши и натяжитель дӀаяьлла хилла. Помпа уже лахара. Цхьа жимма цхьа тӀунал ялийта вале, лесо бухаваьлча гине сан дела, цхьа новкъа йоха боккха гӀурт бора аьлла. Шица интернет чу а заказанец, автодок чу а корзине чу кхоьссина, ичча дата чӀогӀа скидкаш ма ю цара. ХӀинца ша натяжитель, масло, фильтрш, короче, помп, генератор, ремень, генератор ша йолу иза яц цуьнан хьойшо роликаш. И мел йолу хӀума 315 евро хьаяйтина суна цара. Да, и хила мегаш ю, дог оллина ю сан цу тӀе, и натяжитель хир ю кхин аьлла. Обычно хӀума сих гал йолуш ма ю. А йийцина йолу присадкаш церан конкретно цхьа и хилийта цхьа дика ю аьлла, марка, название. Я башха хила яц. И Мотул ю кхузахь, Мотул ю кхузахь дукхахьолахь и дӀайуьйцуш, массо заправкаш тӀехь хуьлуш Мотул аьлла фирма яц. Именно солярках, именно солярках тухуш ерг хуьлу дика я? Бензинах тухуш ю, бензинах тухуш, солярках тухуш, разный. Даьхкина чу юттуш, заливной, горловина чу юттуш гина суна. Шин кепара. А, юьйцуш, моторный присадкаш ю, ас хӀинца яц-кх аса, да? Ас хӀинца название. Каждый раз ца мегар. Керамика олуш ю хӀара Мотул 300 грамм. Каждый цхьа 20-30 тысяч ахьа чу ютти. Просто хьайн хьо ца яц уьш, цу моторе цо дӀайохуш йолу гӀовгӀанаш яц, цхьа киг мегар. Цхьа ца хуьлу хьуна. Цхьа даьхка качделча хьуна хаза йолуш йолу гӀовгӀанаш санна. Уьш полностью лахьве дӀайоху цо. ДагадогӀу, цхьана подтёк хӀума хуьлу, уьш дӀайоху. Микротрещинаш дӀайоху, полностью плёнка лоцуш ю кхин керамика. Знаете, чу сурт хӀушшин ца. Халиф, и мегаш ю и хӀумаш чу йотта, меги и любой двигатель? После 200 тысяч километров чу йотта мегаш ю кхин. 200 тысяч уже йогӀу мегаш ю, ходи даьлла. Бац. Болбелла. Цу чу, ну, до 200 тысяч я не рекомендую. Цу чу диканиг дац, вот, 200 йогӀун яц царинца. Так, так, вешан. Диканиг присадкаш йолуш даьтташ хуьлу хьуна, хӀинца валлахӀи, названияш ма хьажа, дага ца йоху, дайта йогӀун, дага ма е. Ара, чу кхушшуна, ара, шен еш чу. Халиф, туькнахь бен, и эца цхьа шайн мотор шин определённый хуьлу-кх и детташ, иштта туькнахь выбрать дини бен, и сун цхьа простой машен яц, цхьа Opel, иштта цхьа кегий Зафирш, иштта хилча-м дӀа бен доцуш туькнара Ӏа а оьций, дӀа чу дуттари. ХӀокхунна и мега ца мега суна-м ца хаьа. А, Мурад, цу Берлине туькнашкара хьайоккху ю кхара, цунна склад ши, цигара именно Берлине складера хьакхочуш ю кхара. И туькнара йогӀунаш, просто складышкара ю. Ну, а оьцучул хӀума цигахь кхин гаранти хӀума а йолуш ма хуьлу уже, эчиг деталь хӀума. Иза, да, хӀокхара, например, хьан машен паспорт тӀе а хьо данныйш яц, цаьрга а хьожий компьютер чохь, цунна мегаш дерг иштта выбрать дой хьалоккху кхара. А программа чохь муха ду хаьа, а данныйш иштта чу а язйой, цо нисса хьан машина мегаг бан. ХӀотта ца йогӀун, вообще ошибиться дан цхьа шанс яц. И автодок волуш ю хьуна, чӀогӀа дика ю хьуна. Например, и хӀума отметить йина, и корзина чу йиллина, эца ца оьцуш, цхьана кӀирне, шин кӀирне яккхахь, до того чӀогӀа скидка йо хьуна. Хийла 120, 130, 200 евро доьхуш хӀума нисса эха-меха, даже кхин а йорах хьалуш меттигаш хуьлу. И привод, ши и привод, целиком в сборе, 220, 240 евро доьху хьуна. И чу кхиссина, итт дерас, По 76 евро, ши полный сбор, ши привод ийцира кхо со кхунна. Базар чу там батта герг. Кхин цхьа старый машина шаьш, Мурад. Халиф, кхин цхьа хӀума, хӀинца и свечаш хуьйцуш хуьлу оцу дизель ши, уьш муха, хӀун ду вообще? Дера хуьлу, дера, свечи накала олу цара. ЧӀогӀа хуьйцу. 50 тысяч, 60 тысяч, 20 тысяч фирмиг хьажа. Уьш важа свечаш санна хийца дезаш ду-кх уьш, свечи накала олу цара. ХӀокхеран гуш а ма дац, и вукхеран цхьаьна гуш а хуьлура уьш. Иштта гучахь ца хуьлу уьш, Мурад, уьш до топливный системий, и цуьнан коллектор цига юкъахь до, алюминиевый и блокий, и ша пластичал. Цига чӀогӀа кӀоргехь дохкуш ду уьш, уьш чӀогӀа экам хӀума ю, шен да велла бицерг, Мурад, и чохь хаьдча мел самукъане хуьлу хаьа. Чохь хеда хаьа, хьабастаца хан йолуш. ЧӀогӀа опасно хӀума ду ша лело. И ахь юьйцуш йолу хӀума ю, и катализатор чу юттуш ерг бара ахь, и цхьа оцу глушитель чохь. Цхьа цац бу-кх, и цхьа бу-кх ца. Да, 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 да. И хӀума. И цӀаннош солярка тухуш хӀума ю-кх, Мурад. ХӀинца оцу машенин цхьа проблема ца хилча, оцу хьокъехь вообще цхьа проблема ца хилча, йоттар хилчи, ца хилчи, йоттар чӀогӀа дика ду, в любом случае, осадка ма яц чохь еш цо. Цу чу шайга гуллуш ю, солярка тӀера отход яц. И ара ца кхиссийта ваьллина ма йий цига. Бакъдерг дийцича, хӀора кӀирнах эцу автобан тӀехь цхьа жиммал гонять йо иза, чтоб цуьнга ара тохийта, и хӀумаш, и дизелаш наггахь гонять йеш ма ю. И бакъ ду-кх, Мурад. И ца дой, и меллаша лелийна йолу дизельный машен яц, цунна до того дукха сакхташ гучудуьйлу-кх, просто къаьхьа де хӀу до. И хӀу алара цунах? ЕГР забивать ца деш, обороташ ца лаьцна, хахка ца хахкар ма ду, и шен да велла цига некъа тӀехь, автобан тӀехь хахкийш ма ю. Не, обязательно дизельный машен по городу уьш там меллаша лелош йолу машен, цунна и кӀурз бац, и иштта чохь циркуляци еш ма буй цуьнан. И ша йолу и гӀурт бац, оцу чохь массо а метте забить бой. Проблемаш хуьлу цу дизелашна. Цундела сих-сиха дикка дац, бергаш дӀатасийта езаш ю цаьрга, дикка хахка езаш ю. Но где-то 30-40 километров, минимум 140 хьо вет, тӀаккха цо полностью хьацӀанйо иза. Ну, аса бакъдерг. Мел ваха веза хьо, Мурад, мел ваха веза хьо, 140, Ну, 150. 30-40 километров автобан тӀехь, иштта некъ бой, 140 минимальная скорость, цо хьацӀанъеш ю иза. Ну, аса бакъдерг дийцича. От объёма зависит это, объёма доьзна хӀума дуй цигахь? Цхьа объём, ца объём я яц, если дизель ю иза, любой дизель их, иштта хахка езаш ю-кх, чтоб цуьнга полностью чуьра ара тохийта и ша йолу хӀума. Соьга йолу дизель 1,8 бен яц, цундела хоьттура ас. 200 дӀа чу тухийти. По 200 хьалйоккху. Газ тухуш хила езаш ю. ЧӀогӀа газ луш хахка езаш ю боккха некъа тӀе ваьлча. Хьо жима городехь лела гӀерташ ву, хӀинца цхьа дизельный машен цунна выгодно хир ю олий. Ша цхьа малый расстояниешка хохкар яла, бензин тӀехь эца еза машен. Иза цунна тысячи раз выгодно ду. Сих йоххало, дӀасех. Дизельный машен гена дӀасалела хьо везар валахь, боккха некъ бо безар бац, цуьнга кхочуш хӀума дац. Мурад, МЛ муьлха год ю ахь? 11-й ю-кх иза. А налог и хӀума езам ца хуьлу? 500 евро год. А хӀара страховка? Страховка 105 евро бара сан месяц хӀинца кхара, шайн тӀехь волу дела. Охьабаьккхина цхьа жиммал де до 90 евро. Охьабаьккхина кхара. Валлай, кӀезгам яц. Ас страховкех в год ло 250 евро хуьлу-кх иза. Сайчун три ю двигатель. Я шийцаг ал добро и. ХӀун элира, Али? Алдабро и шийцаг, соляркех тухуш боху. Со ца кхета хьуна ахь бохучух. А, со уьш разный, он уьш разный, фирманаш разный, названияш ю. ТӀехь йиллина гӀуллакх царна, шайга хьо кхетийта тӀехь. Форсункаш яьккхина, клапанаш яьккхина, гойтуш хуьлу цо а прискаш санна йо, до забить ца дина дуй, цхьатера распылить дайта. Адо коллектор чу юттуш йолчу, и коллектор тӀехь йиллина хуьлу, именно гайта гойтуш хуьлу. И цо, именно осадок йоцуш чуьра, иза аратухуьйту цо. Ну, просто эккхо еза чу йоьттуш, аса даккхар. Кху а ца еш газ. Я тӀехь ерг чу кхуссича. Полный диларш ара йохуьйтуш чу. Керосин чу дуттуш долу меттехь кхин заправкаш Алдабро ю хаьа суна, цхьа язъян хилла цуьнан. Прям цуьнан проём юккъе, прям заправкаш рядом. Бак цуьнан. Обычно боьха солярка нисделча, лело алари. Хала, Ӏуьстах ма хьахийра, и муха карабо кхузахь? Со волчохь довш, бежнаш бен ца го суна. ХӀа, карабо интернет чохь, карабо, но цигахь бен ца буьйту хӀара боху, Польшехь бета вара кертахь, прям церан кертахь бен а буй царна уьстагӀ. Хьайта фермерш хилла вара уьш, цара бета вара, хӀокхара ца буьйту. ХӀокхара дӀабига олу, полици яьлла вара шаьш тӀе дӀаелла. Ца лаьа царна и сурт ган а даже. Короче, 150, 200, 250 евро дика уьстагӀ боху, уже Польшехь дорах дара боху дийча. Польшехь 200, 300 злотых эца лур уьстагӀ со цигахь волуш. Вообще проблема йоцуш. Кхузахь дезо ду. Халиф, хӀинца масала ас и форсункаш цӀанъяйчиг ас чу а тоьхна, полный бак сайн дӀахахка езашиг дӀахохку ас. Юха и бак чекхъяьлча, юханехьа и бак хьала а юьзий, юха уже для коллектора масала чу тухушиг. Иштта мегий иза, юккъе хан ялийта еза? Дера мега, дера мега. Цхьа проблема яц, цунна шен рассчитанный ма ю цунна функцияш, и ахьа цунна хууш. Просто шен чурниг дӀадалац, кхин тӀе соляркаш ца дуьтуш. Дуй цхьа расчёт техьана, хьо дӀакхочур волчу, я понимаю, цхьа плюс-минус 5-7 литр. Ицу тӀехь цхьаъ ду, ну, просто дӀаялац, дӀахахка еза кхин. Ас нис уггар дика действие дӀайолчу ма хуьлу цунна. Ас постоянно полный юту багӀар са, Ӏедал дац и 20 литровый, 30 литровый, 5 литровый. Дела, йотта езар хилча, хьайна атта хуьлу хьан машен чекх. Халиф, хьажал, таро йолчеран къамел иштта хуьлу. Да, да, да. Зор, и полный йоттар хьуна выгодно, хӀунда ду, хьуна хьан пробегица хьажа машен. Мула, например, 56 литр ю хӀокхун бак. 840 километр, под 900 даже дӀайогӀу меттиг бу аса, аккуратно аьлча. Вуьшта, ас газ лахь 600. Халиф, хӀокхуьнан бак чу диттийта дезаш дара кхуьнга полный. Почти 100 литров ма ю хӀокхуьнан бак. 56 бен ца йоьду, но суна и почти 1000 дӀа ма йоьду аса, ас автобан тӀехь 1000 гӀур яра, 100% цхьа юрт чу ца лелча вуьшта. А 120, 130 круиз тӀехь дӀа а хӀотта. Ну, юкъа ца веш, случайно электроникех кхетам бац цхьа. Кхетам беш бан бу вайца, но хӀун ду хьажа хӀун дара, ну, причинаш, яккха причинаш ца олу. И цхьа оцу куьзганаш тӀехь ца гӀуьллу цхьа лампочка летакхуьйсуш, цхьа машен тӀехьа юххе нисъелчи цхьа хоуьйтуш, цхьа хьаллеташ тогуш хуьлу-кх цу тӀехь. Оцу зеркалаш тӀехь хуьлу-кх цхьа треугольник. Иза юха опасность йолчун гойтуш. И хьалла лаьтташ ду-кх сан и ши тогур. Цхьа действие ца йо-кх цу шинна. И цуьнан окисление лаьцар ю. Предохранитель ю те, я хӀун ду те? Датчик ши машина тӀе, ши куьзганаш чохь яла, боковой бамперш чохь хуьлу, мичахь даг ца до, церан цхьа окисление, церан проблема хӀара ю, Мурад. Ошибка лаьцна. Даже ахь до штеккер тӀе тесна, ошибка дӀадаккхича, цхьа ши туьма делла. Штеккер тӀе тесна, чохь дӀадоккху цара ошибка. И мичахь хуьлу те кхузахь, сан бац, и электрикаш мичахь хуьлу, хӀун, хьан тӀе вогӀу иза кхетам? Вай любой техстанцехь гӀо а вай электрик веза аьлла, шен компьютер царна чу хиъна, цуьнга дӀадаккхал декхар ду кхин 5 минут, а 20-30, максимум 50 евро хуьлу церан гӀоле тӀе тосург. Мурад, сан машенан бак 45 литров ю моьтту суна, кхин яц. Ас цхьа бак чуьваьчча, Давай, давай, тӀаккха, тӀаккха, хӀора дийнахь, Мурад, ладогӀа. ХӀора дийнахь со балха дӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш, кхин цхьанхьа воьдуш ца хилча, полный цхьа бак юй, и шин кӀиран тоьу суна. 100 евро дуй, цунна и чудоьттича бак вообще хьалуьзна ца гӀуллакх кхуьнан. Йоккха ю-кх бак, цундела выгодно. Бак йоккха ю, мотор ша йоккха ю, кузов больше, мотор прожорливый, наверное, 3 литра хьан хилча. Не, Дела, некъа тӀехь, некъа тӀехь ларъян мел экономичный ю хаьий хьуна ша, некъа тӀехь яьккхича, круиз-контроль тӀехь лелахь, вообще там кӀезиг хӀума ю цара. Иштта, трёхлитровый чӀогӀа дика бина. Ца ду-кх, дукха ца ду вообще. Что интересно ещё, цхьа накъост иштта цӀа веанчхьана, вай цӀера заправкера солярка дац, цуьнан бак вай тӀе ца лацара-кх. ТӀаккха он говорит сразу, хӀара солярка цӀена дац. Бохуш, цӀена солярка лоьхуш ара иккхина вара-кх цхьаъ. Кхузахь долу соляркаш цӀена ду. Полностью аппаратура цӀе йогӀуьйту, цӀа долу соляркаш, машинаш чӀогӀа бала вега цара. ЦӀа 93-й, 5-й вообще бензин деш завод яц. Просто и цӀе язйо цара, октанаш хьалайохуш иза. Этил деш хьалайохуш шуна. Вообще в России нету ни одного завода, который 92-й, 3-й, 5-й бензин делает. Кхин дӀа дийца оьшуш дац. Хали, соьга и видео ю, ас суна дага а ца еанера, хӀинца коьрте еана. Ас цхьаьна гайта дагахь, и гӀовгӀа яц, снимать йина видео яра соьгахь. Цунна примерно цуьнан гӀовгӀа евзий хьуна оцу натяжителий церан дӀаелхинчу цара еш. Ас и видео просто дӀакхоьссича хьайна хетарехь, эр дарехь. Хезирий хьуна, Хали? Дехьаваьлла моьтту суна телефон. Ламаз тӀехь ву иза, схьа волу, Мурад. Ламаз тӀехь ву бахьара? ХӀаъ, хӀаъ. Самиаллаху лиман хьамидах. Хали, хьоьга цхьа хаттар динера ас, со санна и латайой иштта цхьа гӀуллакх до моьтту суна. И ас цхьа Яхь ма билла, ари. ХӀаъ, кхийтира со, хӀинцца дагадеанера суна. Ас цхьаьна гайта и гӀовгӀа яц хазийта хьалха снимать йина. Оцу чохь видео ю сан цхьаьна. Иттех секундехь и гӀовгӀа яц Ӏуьйрина хьалатош. Просто и хьайн видео хезча, цуьнан гӀовгӀа хезча, и примерно кхетар вара йо, и натяжитель, и хьалха роликашех цхьаъ юй иштта. Дера ву-кх, иншалла рахьман. Пайхамарга бутт бекъалуш хилча, со сен ца кхеташ ву? Суна хӀинца хьуна мича кхосса еза-м ца хаьа, хьуна бакъдерг дийцича, хьан оцу чу ваьллачу канал чу. Иза вайн канал чу кхосса? ХӀинца хьожур ву со. Нисса тӀаьхьара ремень тӀедуьллуш вара со генератор цӀе. Мича канал чуй? И вайнаг яц и, хуй, радио о чём, мегаш ду. Я синци Ӏайчун тӀе язйо. Куьйгахь карнаш ду, Мурад, йоккханиг дина таӀлур со гуш язлур я. ХӀа, хьо мукъа ваьлчи а хьай, и кхосса, общий. Всё, всё. Перекину, тёцун соьга хьатасса. А, давай, да, давай, да, да. Ибрахим. Цхьа ши гури декху со леона, бре. Хьовза хьай ламаз дӀадерза, отвлекаться а ца деш. Да, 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 чекхвала, ламаз чекхда. Аллах къобалдойла. Хьармати, халифи лоьхуш лелаш штурман вара окху чу веана, селхана стомар. Шу лидераш бари цо, хӀу барца, му барца, Ибрахим, хьо вари кху чохь? Лички чохь кхерор ву ша бара со, лички чу веача кхералур вара ши. Шу ши лидер хьава бухуш. Тур даьккхина чу веана. Бин Ӏовдал. Лидерица раз на раз вала, чо вай, альфайца. О, Рамелар, Вильнюс вокзале вон. Да, дия я, кхионас, Ибрахим, дакъу раз. Та комедия, что это детский, короче. Объяснять, я что. Пацанан, короче, по тыке чудо диэс, короче, в школе, а вот я уша. Выбери главного, короче, позови его. И, короче, и кхеро хьажа тӀаккха шайл толпа кхела йо бохуш. Кино шайжа, арбякка нация, молодёжь, комедия шайжа, американский. Кхерало хенаш, дӀайиллий ца а деза. Кхерало, кхерало боху, хӀун боху, ца хӀуъу ца а деза. Вообще совместимый хӀума дуй, нохчий, юха цхьа кхераме, кхерарий, Аллаха кхерий, жоьжахатех кхерий, унединчу кхерий, унедин чӀарах вогар вуй. Нохчичун кхерар цхьа хӀума ду-кх. Ша цхьа осал хӀума дина шена тӀехь осал ца йисана. Ша да-нанна тӀе йоӀаржо яьлла, осал лелла. И цхьа хӀума ду-кх нохчий кхоьруш, кхин хӀума дац-кх. А, да-нана пуьлла ю. ХӀинца оха чохь цхьа хьехам беш верг хӀоттавора. Со, я хьан канал чохь дац, хаттар деш цхьаьна кариъна. Я хьан нана иштта наложница йир яра, я бусалба динехь. ХӀан-хӀа, бо бусалба динехь суна бунчура араваьлларг вен веза. Иштта тӀехеза бо, тӀаккха юьйр яра, я, юьйр яра ша, бусалба дин тӀе тожам бара. ХӀокхуьнан вообще да, нана, вообще йиш, ваша, вообще цхьа а хӀума хеташ ма яцара, ублюдкаш. ХӀокхеран боьрша йоцу чалх яц иза, барделчу йолчохь шен ден докъа тӀе йогӀу. Да, иза ядала Ӏаш волуш, иштта хаттар делла, иштта юкъа а волуш, ва дац иштта жоп делаш, ва чӀогӀа сан дан, па, я, о, легио. Самокъаши, сан резко самокъ. Просто шен ненаца кхин лерам боцуш волу буй хьакхийна, къомаца хӀун лерам хир бу ойла еш. Церан къам понятие уже яа ма яц. Къам ахь аьлча, нацизм, национализм, коренные зубы, всё, стандартная пластинка церан. О, память маршо. Хаза хета суна хьо хезча, Дала Ӏалаш вай. Хьуьлла цхьа заза яри, апокалипс яри оцу кино чуьра. Цхьа хӀуьнна чохь иштта дас шен кӀанте. И кино чӀогӀа дуьххьара юкъа яьлча, хаза яра суна. Цу чуьра отрывок юкъахь. Страх это, ну, да, это болезнь, оно. Болезнь. Да, да, да. ЧӀогӀа дешнаш олу цо вообще. И дика юхаваттина конкретно. Хаза кино я ю иза, со кхин ца хьаьжжа, цхьа диъ уьс пхи. Кхуза ма хьаьжжа, хаза, мел деза. Дика яьккхина. Дика яьккхина ю иза. Кино ю, я. Я Мел Гибсон, чӀогӀа йоккха кино. Апокалипсис. Дера страх ву полностью. Могуш ву ша хӀума уничтожить ма ю адаме. Боьрша стаге полный пух дӀайоккхуш ерг и ю-кх. Иза бакъдерг дийца йиш яцара, орца къурд бен. ХӀинца цӀа Соьца хьалакхиъна, сан накъостий, шиш вай, кхин берш сайга гича, кхета ма кхетий со. Полный маргӀал боху къаж белла сан. Хьийза бу уьш, короче, Дела хьуна. Кху шарахь тӀе вон цӀе форма яьччахь, Дед Мороз ву хьуна кийччоле. Полностью къаж белла бу, маргӀал боху. ХӀунда бу я жайга, я дуьхьал хуу, петух дуьхьал кхечи, цо хуу бахь, я то ца гена ца даьлла, ца детта деза. ДӀаелахь, цӀога ца дойуш, аьлла, котам аьлла дезаш дохуча дац, къурд аьлла, дӀавоху веза. ХӀара цхьа хӀокху педофили санна замашка шолуш цхьаъ ма ву вай. Свой-чужой бохуш Ӏаш иза. ЦӀена реинкарнация педофила. Шайна кайф верг деш, нах бойуш, нах насиловать беш, вила лелаш. Тахана ма ю цхьа хьакъ. ЦӀена пайхамаре хатӀ долуш. Соьга накъосто аьлларг ду-кх, Халиф. Со махкара валале, вай Ичкери маьрша йолчу хенахь, цхьана эцна леллий девзаш хилла накъостий цхьа къайла вовшахкхетий, Ӏара-кх тхо цӀа. ТӀаккха дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, иштта хӀара хӀума ган а гуш, лахал дуй, хӀара хӀума иштта кхо чӀогӀа ницкъ буй бохуш, тхайн къа-бала белхош Ӏаш долу тхо, вай цхьа накъосто элира-кх, уьш кхин иштта хала ца хетара шена, шега вообще ца лалуш дерг. ХӀокху хӀумма йоцуш йолу, цхьа хӀумма йоцуш йолу хӀума вайна вообще нах ца хеташ хилла йолу хӀумаш дӀа а гӀоьттина, вай дӀабахана болу къонахашна луьйш къамел дечу хенахь къежа а къежаш, цунна корта лестош латта везар, и ца лало шега бара-кх цо. Иза ду-кх. Не, цара хьайда де Ӏама дац, хӀокхара цига котам тӀекӀел яьккхина, да, хьо веллачул тӀаьхьа до, кхин дӀабан буй де, цӀе махка, кхин хӀун, хьо хаа ма гӀай кхара хӀун до. И котам тӀекӀел яьккхина, цунна дӀа а баьш, и хьакха а эцна, дӀавахарам цхьаъ дара хӀокху дуьнен дӀа а де. Докъа тӀе йогӀийла уьш. Вайн ден докъа тӀе. И цхьа хаттар дара сан кху чуьра, Аллахьан мостагӀий. И цхьа ши труболёд ду кху чохь. Даже если девочка на руках, её выдают замуж, потому что это понятие замужества у мусульман не как у кефиров бохуш. Цхьа ши придурок яц. Хеш вуй, хаза. Отменённый, цхьа отменённый аят дуьйцу, ши придурок юьйцу. Да, цхьа на руках девочка туда-сюда. И ши хӀу придурок я вообще, ну что, что? Цхьаъ Умар ибн аль-Хаттаб имени мечети имам Шамил ву, ши Ису байк хьава ца везаш, стаги цӀарах сан. Ву. Тупой баран бу цхьа, историк иша бохуш, ингушишца къийсаялар яра цуьнан уровень, короче. И лекхун кхийсу кхечу вац цо. Иза ингушишца доказывать деш. Нохчий хила буй, баций бохуш, цхьа группаш яц, и вовший чуччаьча, короче. А, чеченцев не было, о, ингуши у меня дина, вукхара ногайцы бохуш, цхьа анонимный, цхьа детский базар яц, чохь йолу и яц цуьнан уровень. Ну, цхьа лекция кхийсало. Как раз таки не идеал, я видео ответ только монтировать я аш ву уже записать сценарий. До того ши баран. Ва, ну чё? Джизья мел дика хӀума ду бохуш дуьйцург байла? Ага, ага. Это даже не залог, это джизья, а ну, баш, цо закат, он даже больше, чем налог джизья. Короче, джизья налог, Ибрахим, бакъдерг эр дарий? Ибрахим, бакъдерг эр дарий? ЦӀа хьайн дахаре закат деллий? Дела ца делла. Дела чохь цхьана дас, чохь цхьана дас, хӀокху чохь цхьана дас шен дахаре закат деллий? Закат, Эц къамелана, и цхьа мент вац, а вот в этом ситуации наши полномочия. Хьа, закат дала, хьан дола хӀума хилийта ца еза, хьан дола хӀума юьтуш ма яц, шайн ден дукъа йо. Закат дала цхьа хӀума охьайилла ца еза. Самади. Закат дан хьуьйш, шен годовой доход йолуш вехаш Ӏаш волу саг вац. Шен год стабильный доход йолуш волу. Цо луш процент ю. Джизья хӀора сага грамм, где-то 32 грамма ю те цхьа золото. Бусалба налочо хӀора охьайилла йиш ю, балла вуй, ваций, бедный вуй, ваций, да а дац. Вообще нету таких разговоров. Год проходит, ты платишь за каждую семейку тут несколько грамм золота. И тебе бьют по лицу, короче, либо тебя заставляют ползком ползти к этому собирателю джизьи, либо тебя бьют кнутом, либо тебе дают леща, и ты на коленях её выдаёшь. С каждой семьи. Заката вообще луш да, я цаца делла дац бусалба наха. ХӀара вахийна, короче, дац и. Ладно. Перевода налоги, например, как за коммунальные. Яц, налог яц, излишек ю. Закат — это излишек. У тебя, например, год уходит на питьё, на жильё, на всё 600 тысяч, отдаёшь 50 тысяч, 2,5%. Излишний налог. Дань, джизья. Юкъ пониженном положении. Налог, хьай полиция хилийта, хьай моллаш буй, уьш оплате. И моллачиша а, тахана нохчиша шайн налогаш, гӀазкхи, Российской Федерации налогаш, налогоплательщикаш обеспечивать беш бу церан зарплата. Вот за ихние налоги они работают, врачи работают, дороги делают. Вот что такое налог. А закат, джизья, это всё вон, Саудовская Аравия, Курайшитам идёт, и они его делят. Себе дворцы делают, короче, город Багдад строят и так далее. ХӀунда цунах хӀума еш яц, царна дӀалуш ю. Оцу и закат дӀалуш болуш ял веками, и гӀийла нах кхачош бац оцу бусалба пачхьалкхашка. Иза цхьа воккха дика бизнесмен хила веза. Если, да, имеешь какую-то фирму, там, в основном. Ну, Дубай иштта йина хир ю цара. Да, дара оцу закатте, хьажа хьайна. Действительно, тонкий некъ ам бу хьуна. ХӀун яра, оцу цхьаьнга ладоьгӀнера ас, селхана дара-кх. Короче, YouTube чу программа ладоьгӀна. В общем, и весь доход оцу пустыни охьа а хиъна. Иза закат хила там бу иза, короче говоря, любой шена тӀе шайга хьая аьлла, иштта Ӏаш аьлла, иштта смысл яра цигахь. Резко цхьа кино дагадеънера суна. Дукха жимчохь гина яра суна. В общем, там то же самое. Еа цӀена оцу гӀамаршкахь Ӏаш ву и накъост, гата а тоьхна оцу чохь, ша и султан санна Ӏаш ву и, короче. И цунна мел йолу и крупный дань тӀекхоьхьуш бара, иштта цхьа кино, резко и дагадеъна. Дела, Дела салам. Шен-шен метта хӀума дика вахьа дуьллу. Действительно. ТӀаккха цаьрга ла ца ло. Цундела хьуна мостагӀий хуьлий дӀагӀуьтту. Цунна нах ца Ӏехош, шайна Дала деллачу рицкъанах тоам беш, Ӏад Ӏа ца мега, ваха ца мега. Обязательно в угнетении латто дезаш ду халкъ. И цхьа накъост гиний шуна эцу тикток чохь хуьлу-кх и цхьа дийна дӀахӀиттина цхьа баранаш хуьлу цунна хьалха цхьа микрофон чу цхьа тув бохуш, цхьа суьлхьанаш дӀасаелча. Ву де, цхьа туй тухуш, муха хуьлу, пух олий, туй тухуш. И движение йо цо микрофон чу, пух олий, цхьа, бух, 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 бух олий, цхьа эхо дӀайоьду. Ткъа и суьлхьанаш дӀасадеш цо, и баранаш хьалха дӀа а гӀиттина, хьетӀе куьйгаш дехкина, махьарш хьоькхуш, и доккха хӀума, лай ма доккха хӀума ду, ма наивный ду-кх адам всё равно. Мел дукха ахча ду гӀай шуна цунна луш, и болх бийриг цара, тӀекхоьхьуш и ахчанаш, да, цуца наха. Иштта хьа а лоций, цхьаъ хьавало, цомгуш волий. Йо, иштта цхьа вон хьал долуш картина хуьлу цигахь, йоккхо иштта цхьа хьетӀе куьг дуьллий, цхьа Цамгар йолу коляски тӀехь беш нах. Вара, вара, беш. Не, ахьа вуьйцуш верг кхиниг ву. ХӀара цхьа Пакистанехь делахь а цхьа иштта, цхьа вукху и накъост, цхьа даккхий балдаш долуш, цхьа. Шен бизнес еш ву, законно махьарш а кхоьхьна Ӏаш ву-кх, дац, оцу наха иштта гиъ а вина, ахчанаш. Иштта цхьа микрофон чу дӀа а хӀуттий, цхьа пув олий, цхьа хӀумаш олу цо, и цхьа эхо дӀа а оьцуш, цо цхьа гӀовгӀа йо, юха и суьлхьанаш кира иштта цхьа дӀасадетташ. И нах дийна толпами дӀа а гӀиттина, хьетӀе куьйгаш дехкина, цуьнга ла а доьгӀуш, дац, махьарш хьоькхуш. Цхьа магеш лелайо-кх иштта наха шайн дагахь. Шегахь йоккха дар ю, хьадуьйла ас лечить дийр ду шу бохуш санна. Олонаш, салаваташ, салаташ, винегреташ йохкуш ду шу. И магеш, дика вай мел чӀогӀа яьржина оцу нахе, Россияхь, особенно цигахь чӀогӀа ю уьш. Это, скорее всего, оцу цигонашкара хьаяьлла ю аьлла хета суна. Базбол олий вай, и базболуш къематде. ТӀаккха адаман боккъал шена базбол хилла, иштта хилла олий. А на самом деле, ерг жизнь галъяьлла, шен дог цӀена хилар бахьана долуш, дахарехь цхьа хӀума ца нисделча, мозг хьера ма йолу. ТӀаккха нахана всё, хӀокхунна чу жин даьлли, хӀокхунна базбол лелийни, хӀокхунна гӀуллакх дӀа ца доьди. Лулахоша тӀаккха бийла а буьйлуш, иштта цхьа ца хуьлу. И хӀуманаш чӀогӀа даьржинера-кх вай цкъа. Мел чӀогӀа дара-кх уьш, да. Вай да, ас тӀаккха. Да, хӀунда лоьцуш ду те уьш, тӀе хӀунда лоьцуш ду? Сказкаш ду-кх уьш, опять же. Жимчохь дуьххьара телевизор эцначу хенахь. Сказка доладелла шуна, мушкатер ю, елла шуна бохуш. Индийский кинош ю, иза йолаелла шуна бохуш. Зударий индийский кинош ваховшара, друзьяш, дуьлог хӀинца йолалуш ю шуна мушкатер олий, цхьана гуллой чу дуьйш. Шен хаза ПаргӀат ваьхчахьана нахана вон болх хилахьара аьлла а доцуш, хьайн дог вайла цӀена латтош, хьайга далуччал гӀо а деш, хьайна вашал а деш, хила везачун ваша а хуьлуш. ЦӀена чекхваьлчахьана Дала аьтто бийр бу Дала. КхидӀа дерг мехе Ӏуьттий, къемат де ду я, всё это ерунда, думаю. Рицкъ Дала хьалуш ду, элира цо, хьо Ӏад ца Ӏийчахьана. Бохуш дац, хьо иштта в угнетении иштта дуй, хьо тешаш хилчахьана, хьан тӀелахь волччу хӀума хӀинца хьалур ду хьуна Дала. Собаре хила, сатоха, бохуш. Вай ког могуш хилча, куьг кхог болх беш, хьайн хьекъал, хаза ара а вуш, ла а дугӀуш, мичахь хӀун дало, хьайн нислахь болх беш, хьайн рицкъ боккхуш. Ну, опять же, и баккха аса. Болх би-кх, хӀума бух хӀума ца юьлу, я вахьдилла, цхьа а хӀума бух ца юьсу. ТӀаккха и пенсия тӀехь вала, опять же, оцу пенсиях ца вало. Тамашийна хӀумаш ду. ТӀаккха декхар вех вовшийн нах. ТӀаккха гома хуьлу. ОьгӀаз вех, тешам дӀаболу. Цхьацца чу гӀерташ ма хуьлу. Ас вахьта суьйтур ду хьоьга, ахь хӀунда даьккхира соьга, Дала рухху иштта галдаьллера, тезет хӀоттийнера, могуш воцуш хилира. Аьлча, хӀан-хӀа, шеца иштта чекхдер дац. Сех миччара даккхий, хьайн ков-керта дохкий вахьдилла. Бохуш берш, уьш опасный нах бай. Ну, юкъаметтиг. Гома хилийта вовшийн, массо а оьгӀазе хилийта. Вай цӀа дукха, дукха бу и теш бехкаш, и сингаттамаш, кхин хӀума дац, оцу сертификаташ цхьа берашна луш хилла долу дуьххьара. Оцу сертификаташ тӀехь дукха баккхий теш бехкаш бина нахана. Дера бина, бина бу, да доцуш. За разрушение 300 тысячнаш дӀало аьлча Путинс, 150 хьаэцнарш, хӀорта аьлла шайн баха охьахевшира, дерриге 300 хьавийцур ду ас баха бохуш верг висира. И тӀепӀеза дайра, материнский дай, и сертификаташ. Хьоьга ахча хьайисалуш дацара. Хьан чохь могуш доцуш адам делахь, цунна дан хӀума доцуш хьолехь вара, ахча оьшуш хьал дара. Шинне тӀамех чекхдаьлла хӀаллакьхилла, могуш доцуш хилла, охьакхоьссина къам. Просто издеваться деш дац, издеваться деш. Юха цхьа 5 тысячнаш тӀетухур ду, развод ше аьлла, и развод шеш дӀабуьйлабелла зударий. Сан чохь йолчу бара. Вайшинга яйта, развод бах, короче, 5 тысяч тӀекхетар дара. Яхь дера вайшинга конкретно йира аьлла. Сацийра сразу. Прапорщик тур хаийтира кхана. Цундела Дела реза хуьлда хьуна, дукханнах кхетийна ахь ша, баркалла хьуна. Иштта наха дийриг дан гӀерташ дац. Ахча, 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 чохь дисина. Хьоьха ма ло, сабар де. Ас доккхуш дерг ца тоьу. Чохь бепиг дацахь, жижиг дацахь. Да вацахь, нана яцахь, ваша вацахь, йиша яцахь олуш яра тхан ненайиша. Шен беран дов деш. Хьо стенна воьлху олий? Да вацахь, нана яцахь, ваша, йиша дацахь бохуш. Ну, забар еш. О, массо а дийла, тӀаккха тап олий, цец долий. И бер соц. И ахча, ахча дала деза там, хӀара ца до, важа ца до бохуш болу зударшна и керла даьлла закон дац шариатский. Зуда цомгуш хилча, и цӀахь болчара лечение яйта еза бохуш дерг. И дӀагайта деза царна хӀинца. Цхьа юкъ яра хьуна, иза хезна хьуна суна. Шайн йоӀ шаьш лечить е бохуш. Цхьа движение. Опять очередной развод. Шайга далучу агӀор нохчийн къоман зе деш бу-кх гӀазкхий. Шайга даккха лучу агӀор осал доккхуш бу. Бу, бу. КӀорда бен гора гӀотта бохуш. Хьийзош ма ду цара вай. Цундела иштта вайна кхин цхьа духийта. Прозвон шун бусалба дин дицлур ду, шун прозвон еш цара лерг ма кхойкхуш. Хинду. Хали, ахь дукха кӀоргера дуьйцу и, цундела воккха шуна нах бахка ца боьху. Валлахь, сийсара предводитель хьавалаве бохуш, цхьаъ ма вара оха чу ма хьоьхуш, шайн предводитель хьавалаве бохуш. Шайн санна хьавалаваьлла цхьаъ хуьлу ма вац царна, хеда. Турпал, шайн шишка хьаяле бара. Бара, предводитель хьавалаве, шуьца вообще дакъа мел дац, шайн предводитель хьавалаве бохуш. Мел оьхуш цхьаъ вара. Шун ма-дарра бусалба дин ца девза бара, цо ас хьадийца тӀаккха ма-дарра дерг аьлча. А вала, Мурад, хьуна вообще ца девза бац. А, бара. Дала неӀ, хӀун боху цо, Дала цкъа иман чу, даже юьзар чу догийла шу бу, цхьамма бу цхьа гӀуллакх бийцина. Дала аьтто ма бойла шу бара цо. Вот, да, уже шен дагахь дерг ца го цунна, вониг желать деш ву-кх, опять же. ТӀаккха мел гӀо болх хиларх Ӏебар вац и тӀаккха. Главное, цунна шадерг дика хилчахьана, семьяхь, кхин дахарехь. И дуьйцуш яра. Боьрша ву бохучо сардамаш муха дохкур ду, я не пойму. Муха сардамаш муха дохкур ду? Педофил пайхамар вачан. О, Аллах! Накажи их, куда денег боху, педофил ма лелла. Это, музаммам йо, кха боху, нисла ца яш ца. Цо гата, не валелла. Ну да. О, Аллах, накажи их своим самым гневным, тяжёлым наказанием боху. Иза ю, кхунна тера ца хета. Ублюдокаш. Хьанах тера хир ю. Да, он дагам ду. Нис. Дагам да, действительно. Накажи, о Аллах, бохуш. Действительно. Ша хӀума да таг хила ма яц кхе пайхамара, иштта велхаш йолале, ма ю, всю жизнь бӀаьргаш тӀе харш долу, мацал гай тӀулг бихкина. Юха цу са деана через 20 лет нахана гарзалаш ваьхна. Это хӀотта нах, и хана ша санна отброс яц, самый дӀайилла хӀума ши, шега хьалахь луш еш, хьалахь, юха цаьрца хьаеана. ХӀунда аьлла, рубите их крест-накрест, выжигайте им глаза, насилуйте их женщин бохуш. Указанеш луш. Айна кхин тӀе хӀокхо хӀун деш хила, хӀа? Хьалаьцна болу, не, зударий бац, цу юкъара первыш муха хьош хилла, палатка тӀе гӀа а дина, цӀа ца вуьйчу. Оцу зударий ма буй очереде хӀиттина Ӏаш. Цхьайтта стӀол валар со бохуш, тӀог дайгӀа ма ца той. Это, царна цхьа яла ма еза цӀа кхаьчча. ЦӀа кхаьчча, цхьа еха аьлла, хӀокхо цара цигахь палатка тӀе. Да, йиша, ваша, майра, ша верг вуй, бусалба дин чу дуьллуш хилла-кх кариъна зудчун. ХӀокхо дӀайилла хилла, ша берш уже дӀасабаьхна. Просто де цхьаммо лерийта, Музаммам, и донаг чӀогӀа дика йогӀу аьлла-кх, короче, нийса еллийта, хьоьца йогӀуш майра яьлла. ХӀокхо, йо, хьан юха верза яьлла, юха верза, просто де уже дӀайилла яьлла, наложница. Хьайн кхинаг харжа хӀара Ӏаттийта аьлла. ХӀара муха ю, со хьожур ву АллахӀан дуьхьа. Аса хӀинца бисмал даьккхина хӀокхунна жӀаьле болх бийр бу аьлла. Кхаа дийнахь жӀаьле болх беш, цунна бусалба дин чу ца даккхалуш. Иштта къахьегна-кх цо. Мел хаза ду дуй, Музаммамс лерина бусалба дин. Ничего себе. Кхин цхьа прикол ма ярий цига. Не, хьо тешийна, цо шен дуьхьа долуш, я цхьамзина там бан дуьхьа, кхаа дийнахь палатка тоьхна. И не, зуда яц, цунна бусалба дин тӀеоьцуьйтуш валлар вара аьлла. Хьуна дагадогӀу, суна-м ца догӀу. И АллахӀан дуьхьа деш ма хилла цо, бисмал доккхуш, каждый раз бисмиллах, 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 бисмиллах бохуш. Хетий? Къулхунаш доьшуш, ботрукул доьшуш. Цунна тӀелацийта дуй? Хаза хье представь, ваша, да, ша верг вийна ву цунна, ну, делахь цунна бусалба дин тӀелоцуьйтуш. Бисмиллах, кхин а цунна. Хаза хеттар ма дуй цунна, кхо ша берш бай а бай, бида, эгах тӀулгаш хьоьхуш, лел цхьайттаза ваьлча луьйчуш йоцуш, буй хьакха яц, хӀокхо мел хаза хьожа йогӀуш хилар ю, хаьий? Сразу юкъа вара пайхамар валлалц сих, хьо варе хьоьжуш, ша дуьне сингаттаме дара, со ма дика догӀу хьакхаьчча, нисса хьо вара-кх ас леххарг, давай. Бисмиллах аьлла. Сразу. Иза а дира, шахадат дина, ши ког дӀасатоьхна бу вукхо, хӀа. Эй, саьрдин тӀаккха зуда ялийначу хана, молла валийчу, ший и ваха. И куьг ай дина, хьала тоьйш. Суна хуур дац хьуна. ТӀаккха тамах бу бохуш молла валой. ТӀаккха молло дуьйцу. Хьо хьайн зудчунна тӀе гӀортале, хаза бисмал деш, хьайн ламаз карахь долуш тӀе гӀорта, доьзал беркате хир ду, я иза важа, иштта цхьа и прямой ваха дуьйцу шинге. ЦӀуру цӀерло юьсу важа пайхамаре цхьа далийна мускал да. Вай, молла боху, петух, ялийнарг вале, йоӀ чу кхаьчча, нех чу кхаьчча ша ялийна, йоӀ яц, цуьнан полный ара хьоза йолий, дӀа ма йоьду, буй хьакха, кхин тӀе кизана ахча а дуьллий. Ублюдок вонючий. И боху аса. Вот. Полностью и ойхьаз бу вай. Эхь де ду-кх. И хӀунда дуьйцу те цара, и хӀумаш? Вай шайн пайхамар, ас хьоьга бан ма бохуш, терхал беш ма бу. Просто нохчашна юкъахь ма дара и шаьш лелор дарий, и тӀелаца, пока дийца ца баьхьуш, хӀара АллахӀ, пайхамар а нохчашна чӀогӀа кхоьруш ма вуй тахана. Это, хадишта муха кхоьруш хилла? Пайхамаре, АллахӀе аьлча даита ца ваьхьаш, хӀокхунна ишша дерг езон, кхунна шолгӀа йоӀ ас гайтина хьуна, кхунна цхьайтта зуда хила езон, секс наложниц безон хадишта бохуш. Аьлча ца кхетам-кх АллахӀо. Нир оьхуш, кхоьруш хадишта, хадишта капек йолуш баба ма хилли. Это, хӀара хӀокхунна маре йолу хилла, дац. Йо, и яла ма яла, йохо йийна ца, уже кӀордан, короче, завалить дина. ТӀаккха йо дӀавуллал кхойнаг. АллахӀо соьга дӀанисъе боху кхара, хӀун дийр ду ас? АллахӀо аьлча ца дича ца догӀу кхара бохуш. АллахӀо дойтуш ма хилла кхунна ша дерг. Инзар ду-кх, просто инзар. Инзар хӀума-м дац, зато буйах бидӀа йолу хӀума ду-кх. Просто нах шаьш ду, оза. Бу шайн хаза юкъаметтиг гергарло латтош, хьабаьхкина Сибре цӀа баьхкина. Цара цхьа хьоьгуш бала бисна боцуш, тӀаккха цара дукха хӀуманаш ма дийцари. Цу хенахь, например, 5 шо, 6 шо хенашкахь цхьа баш хьалаца лора, но дицделла. Дерриге цара мел дийцина, шаьш лелийна, шайн дайша лелийнарг. ТӀаккха. А потом уже тӀаьххьара хилларг вай. Оказывается, шайх теша а тешийтина, аккуратно лаьцна хӀаллакдеш, къам полностью переименовать деш бу-кх уьш. Вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьо цхьа вуй кху чохь, хӀун дуьйцуш ду кху чохь, хьан дийца хӀинца? Отчёт дӀайойту. А? Отчёт дӀайойту. Я жалобный книга йойту. Мегар, ми отчёт яйта, шун ваха. Да, да, жалобный книга ца яйта. Жалобный книга. Лоьхург хьо ӀатӀаела, ӀатӀаела, сиха ма лола. Джовар цхьа дац веана хьай бон. Жалобный книга ца йиш, со сам вадилаш. Жалобный книга вукхара язур ю, вай язур яц. Вай жаловаться де Ӏайман дац. Дала Аллах мукъалахь дела. ХӀун ду вайгахь, вежарий, хӀума дийх вай? ХӀун ду, хӀун ду, хӀун хьал ду вайгахь? Муха ду шу? ХӀун деш ду шу? Всегда вай кхин хӀума дац, кхузахь. Нохчаш болчу вохуш, шуьга бен сагӀа марш догӀуш, ассаламу алейкум бохуш. Марш догӀуш, маршалла ду шуьга аьлла, шуьга гӀуш ца гӀур нохчий. Ӏамар ву, Ӏамар ву, лоьхург собар де, цунна хуу хир дац, кху Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, элира со чу вогӀучу хенахь. И боху хӀун ду, перевод яйнца? Со кхийта ма ца кхийта дела. Перевод я аьллачун дац, ялам аьллера, хӀун боху ду хаьий хьуна? Вай Деле салам-маршалла ду боху ду, Аллахье салам-маршалла ду, Аллахье салам-маршалла ду. Дела мича ву цигахь, Дела мича ву цигахь хьахеш? Маршалла ду, маршалла, Джохар. Джохар, вац цунна цигахь Дела. Вац цунна. Цигахь Дела вац цунна. Аллах хьуна до, цхьа трон тӀехь хиъ Ӏаш верг вуй, гоьлла ког баьхна. Вай дайша вайга вийцина Дела вац цунна. Вайнаг буехнаг ву языческий. Но цхьа буех жахалийш бац вай дайша, цара придумать вина. А Ӏарбоша придумать винчо хӀун боху хаьий хьуна? Караен нехан зуда яц, и дӀанисъе боху, сразу на месте. Просто берах яц цхьа эшкал тӀебохуьйту боху. И хӀун Дела ву, иштта боьрша воцу Дела вайга вийциний вай дайша цара? Ца дац, суна хезам де, суна хӀинца просто ахьа дуьйцуш дерг де хьуна. Цхьа хьалла антитеррор къамел ду моьтту суна де хьуна, ца хаьа суна цхьа чё-то. Антитерроран буйгӀа, буйгӀа Аллахьан мостагӀа вара со вообще кхинаг ву. Ас хӀинца хьалха даьккхина аят дӀадийша. Аллах лардойла вай цунах, Аллах лардойла вай цунах. Антитеррор. Аллахьан, Аллахьан нихрена ца юра, дӀадуьйцина вадуа. Собар де антитеррора, Аллахьи, Мухьаммад пайхамари маца дуьйцу тӀаккха те, церан къамел ма дуй, антитеррори къамел хӀунда дуй? Ва суна хаьа, со кхийта со, и бахьана ца баьа ас де хьуна. Церан къамел а хаьа суна, церан боьха къамел а хаьа суна. Цара де хьуна Аллахьна харцо тӀе кхуьйлий хаьа суна, пайхамарна харцо тӀе кхуьйлий хаьа суна, ша дерг хууш ву со де хьуна. Ша дерг хууш Ӏаш ву со. Аяташ, хьадисаш даржинчара кхоьллина боху ахь цунна тӀе харцо? Со кхийта вайша де хьуна, шу амалах кхийта вайша со де хьуна, аша хӀун дуьйцу кхийтал безам бара сан де хьуна. ХӀара, ас нохчий цхьаьна дехьа сица дохуш дац боху. Халиф, собар де. ХӀо меттахь вистхилла гон антитеррор, цуьнга хаттахь боху цо, ЖагӀар как раз вистхилла этто боху. Ха спокойно. ХӀа, и вон цо дуьйцуш долу. ХӀа, цо дуьйцуш долу боьха хӀума дац. Хьажахь, со цуьнга вистхилла де хьуна дац, ца де хьуна, ас юха боху хьоьга, со цуьнга вистхила даже де хьуна дац, Аллахьага де хьуна, со доьналла дац, цуьнга вистхила де хьуна. ХӀунда аьлча, ЖагӀар, и вистхила адам доцу ЖагӀар, во ЖагӀар, собар де, собар де, хьо бусалба стаг ма вуй. И мел боьха хӀума яла, и стаг хӀуъ яла, оцу стагехь хӀун долу, и может галваьлла хир ву иза, может жинаш лаьцна хир ву и, галваьккхина хир ву и. Хьо бусалба стаг ма вуй ахь, хьо къинхетаме хила везаш ма вуй. Ахь меттавала, не, аса боху ду, собар де, хьо кхетар вац ас дуьйцучух ахь ла ца доьгӀча. Хьо бусалба стаг хилча, хаза Дала бохург хууш хилча, может, хьоьх цхьа беркат делла, меттавогӀур ву иза. Хьанна хаьа иза, иштта вайна ца моьттург хуьлуш дуьне дора. Цундела хӀинца ахь иштта цхьа цӀена долу хӀума дуй хьайна хууш долу хӀума, ахь шадерг хаьа хьайна барица. Ахь и дийцича, может, меттавогӀур варий те, оха ладугӀур дара хьоьга, иштта виссале хӀума дича, тӀехкхуьур дарий те кхо иза. Аллахьа, аса хӀума эр ду, Аллахьа галваьккхинарг цхьаннега меттаваккхалур вац, я нийса некъа тӀехь верг де хьуна, цхьаннега я галваккхалур вац. И ма хаьа суна боху. ХӀинца элчан дуьхьал луьйш ма вогӀу тӀаккха. Соьга ладугӀур дац, я баа, ткъа хӀинца баа, Аллахьа ван нисйинарг галваккха. Хьо Аллахьа ван нисйинчу хьо тен кхоьру? Собар де, дукха. Хьо Аллахьа ван нисйинчу хьо тен кхоьру соьга? Собар де, дукха, ладогӀа хьайна дӀабохучо. Алло. Хьо дукха. Алло, я проповедь дукха хеза тхуна. Хьо дукха. И проповедь дукха хеза тхуна. 30 лет мы слышали эти проповеди. Хьайн проповедь хьайнита, хӀинца я боху, хьо ладогӀа веар вац. ХӀинца боху, Аллахьа ван нисйинарг тӀаьхьа галваккха, хьо нисйина хилча, хьо сенах кхоьруш ву? Жахар борз аьлла никкин чу веана волу инзаре вой. Хьо хьанах кхеравелла тӀаккха, ладогӀа? Ша шу юьйцу гӀайрмо ни еш цӀа цхьаъ олуш ю, важа олуш ю, ша шу юьйцу ца хаьа. ЛадугӀур дуй, даций? Хьо ма Аллахье личный враг вара. Мила Жохар, со валве иман чу. А Дела валве, со бусалба дин чу. Цунна шена ма ца ша мичахь ву. Дела, вай Дела шен дуьхьа, иншалла рахьман, цо нийса кхин а хаттарна жоп лаккха. Хьо чохь мел долу адаман Жохар бусалба ца хилла, я цӀа бусалба хилла воций, я хир воций доказать доккху, просто кхара иза бусалба дин ван бохург ма ван ала, ма хӀокху дин ван и боху аьлла. Жохар, ас хьан ойла йо хаьа хьуна? Со а ма вуй иштта хьо санна. ХӀинца бусалба дин там иштта и хилча, оццул хӀокху антитеррорс и боьха хӀумаш дуьйцуш, и ирча хӀумаш дуьйцуш, и дӀа хӀунда ца сацо те бусалба бу бохучара? Ала хӀума а доцуш, хӀунда ца вуьту те и боху, дог эцаш Ӏаш ву-кх со. Пока цхьа а волуш а ма вац хӀокхунна, дап-дап аьлла, кхунна мер кӀел и ваха а тоьхна, и тептарш. ХӀара сацо хала хуьлу, чӀогӀа хала хуьлу. Кхетий? И сацо дийгӀана, ас шуьга юха боху. И сацо дийгӀана дац, и АллахӀ сацор ву ша сацо. Вайн ницкъ дийгӀана кхин боккха а бац, АллахӀан ницкъ боккха бу. И сацавахь, и цо сацор ву, ну цо инзаре сацор ву и. Вай тӀулго хӀун дийр ду, тӀулг шена дан долуш, ма бац, дӀа а бахьана, 23 года хьошто чохь латтина тӀулг бу АллахӀ. Хета, эй, алло, 29. Ӏа тӀехьа, Халил. Дерг боху, Халил, сов. Вопрос-то, шозза хьадаьккхина шу хьажа АллахӀо маликаш ларвеш долу. ТӀулг буй цӀоргараш мотт хьоькхуш берг, бен вахьуьлуш. И хьа а баьккхина хьошто чохь тӀе бехлуш, 23 шарахь латтина бу хьуна. Хьуна цига мотт хьакха воьди, цул хьалха не то что хьошто чохь латта, дин хьадеанаш бац беза нах, къурайшич, хашамич. Цара окнаш тӀе хьоькхуш, зударш вуьш тӀе хьоькхуш, лелийна тӀулг бу хьуна. Доьзалхо хуьлий бохуш. Хьоьга тахана вода а воьду, до лакха здани чу хьала а бо, дика шайн къомалла приход еш. Хьовсийша, миллионами нах вай, и хӀуманаш тӀе хьоькхуш йолчу, тӀе мотт хьоькхуш бу-кх вайн дан охьаюьллуш боху. Шух приход тоьхна жагӀа. Просто шу нах хила еза, приход тоьхна хиъна осознать дина, уьш послать бан. Для этого надо иметь мозги. ХӀинца 50 лет, хӀинца 50 лет назад 70 тысяч ангелов хьала а эъна латтош бара шу тӀулг. Тхо хӀинца тхо лаьтта боху, тхо баккханаш Ӏехочийн. Это, хӀинца уьш голубой шал дӀабойла нах бу боху, шайх тешаш, хӀокху динах тешаш хиларна. Это зикар деш, цхьа мовлид доьшуш бара. Но хӀинца цаьрга ма дийцинера, аша хьала а эъна, маликаш латтош бу. ХӀунда аьлла, лаьтта хьакхалуш бац. ДӀа, то, хьажа, аса дӀа. ТӀера шаьш шу могӀа дӀакъасташ до. Нальчикера шлакоблокех санна, шлакоблок ша йина бу, дӀа бун юкъ представить де. Вай, хьай де доӀа, дӀа кего ма волу, я, хӀун ду хьажа. Цхьа дин я, цхьа ни хрена я, дӀа а бойде, зударий боьрша нах, тӀера турс еш, луьфтчикаш дӀа а йоху, гӀатта гӀовше тӀе а тӀуьйчу, до жаловаться деш, сотни, тысячи зударий бу насилие, тӀехьа чувала гӀерташ, куьйгаш, Ӏуьйдуш, тӀехьа тӀегӀертош, хӀара шу бусалба нах буй, жохар? Цигахь лелош дерг, шу хӀара ца гуш санна Ӏаш ду. ХӀа, суна коснуться дийр ма дац, и со иштта хьуна дагахь ма дац. Блядство ю шу цигахь дӀайоьдуш, под соусом религии. Блядство хуьлу, хӀа? Хьан пайхамар хилла блядство лелош, буьйх кхахьа. Буьйх дӀаяьлча, вообще ублюдок хилла хьан пайхамар. Это 11 зуда, 11 зуда хӀун дан, 11 зуда хӀун дан ялош ю, дин, хабар дин дӀадуьйцу веанчо, 11 зудчо хӀун до, 11 зудчо хӀун до, шиъ секс-наложника хӀун до, виъ лай хӀун до, виъ лай хӀун до, хӀун до цара? Кхахьа хилла, натурально кхахьа. Натурально кхахьа. Со чу-чу вуллуш вац, со вагойтуш ву, со вагойтуш, со чу-чу ца вуллуьйту. Ас шу санна со дӀа а вуллуьйтур вац. Со чу-чу вуллур вац. Со чу-чу вагойтур ву, чу-чу ца виллуьйту. Это, шу ублюдкашах тера дӀа ца воллуьйту. Вообще кхечу кепара вуллуьйтур ву-кх ас со дӀа. Собаре, собаре, хӀума дац. Кхеташ ву вац хьажа веза дуьххьара. Цо бах сразу, шен хеза бах. Цунна тӀе харцонаш кхоьллина. Аллахьана, Мухьаммадана, шена дагге хаьа хеза шена. ТӀаккха галваьлларг нислур вац, нисвелларг галвер вац бохуш, иштта цхьа, всё равно иштта цхьа цунах дӀа ца хадало. Тут, если он хочет разобраться, дукха ю-кх доказательстваш. Масса агӀор. Цундела иштта цхьа спокойно, Джохар, оьгӀаз ма эх. Нагахь тӀаьхьакхиа лууш валахь, тӀаьхьакхиа хьажа веза. Хьо нохчо вуй, нохчийн къомах хьаваьлла, хьайн дай болуш, хьайн тайпа-тукхам долуш вуй хьо. Цундела паргӀат хила, оьгӀаз ма эх. Иштта тӀеаьлла хета суна, Джохар. Дайнаш а дайна, оьгӀаз а дахана, вовшах дӀахеда, вай иштта кӀезиг ду. Вай нохчийн къам ду хӀаллакдеш, кӀезиг дина вай. ТӀаккха дона вай нохчалла баьлла, вай тоба юханехьа шор йийр яц хӀокху дуьнен чохь. Нохчийн къам дуй хаийта деза. Дин дайш вуй те ца хаьттара шуьга? И любимая книга Коран ешний те цо? ХӀинца и харцонаш тӀекхуьллуш ю, и хезна суна бохург дари, вот это вот его ключевое слово как бы. Вот с этого и надо понимать. Шайга молланаш юьтуш йолу тӀуьллаг ю. Шайга молланаш юьтуш йолу тӀуьллаг. И чу, это, чу дӀадаха боху. Хорошо тогда. Давай, дӀадахал, и чу хьадис дӀадахал. Нисдел шайн дин, шайга шаьш цу тӀе кховдате хьовсал. Хьовсал шайга, цхьа хӀума просто возникать дайш, чӀогӀа а вай, иштта долчу бер далин боху, пайхамар и боху хӀун ду аьлла, ша послать йийр ю шу. Это, идите нахрен, тхо дин ду, тхо пайхамар ву, тхо мегаш ву аьлла. Вара хьайогӀу, нохчашан, дестан къамелаш дан чӀогӀа кӀентий хила йоху. Ну, вы её читали, не читали. Это молланаш боху, ду, жулин, бубелиш бу. Цхьа молла, цхьа аьллера бохуш. Цо йира, и сказкаш ладугӀуш, еш боху. Цхьа сан тхай тӀаьхьа шо кхаьчна. Как можно ходить лево ещё? Ну, то же самое. Вай нохчийн къоман шен кхетам бу, понятие, да? Мы понимаем свой язык. А арабы понимают свой язык, например. ХӀетте цаьргий ца Ӏамало, церан понятиш тӀаьхьа ца кхуьу шаьш хӀун юьйцу. ХӀунда Ӏуьйра оцо, халифа вуьйцуш верг вац, Мохаммад. Оцо буха дитина ду и. Ша хӀун аьлла, хӀун йийцина ца хаийта, адам тӀаьхьа ца кхиийта. Шен лайш хилчахьана, тӀаккха нормально хеташ. Лаьлла таг ма вай, шена там хилчахьана. И когда все... Джавар, хӀокху чохь вуй хьо, хӀинца хӀокху чохь вуй хьо, Джавар? ЛадугӀуш Ӏаш хир ву. Ма ву иза. Иштта, тӀаккха доказывать Халиф, халиф цецваьккхина хир ву, даже антитеррор веди хӀокху чуьра. ХӀара Ӏад ца Ӏара халиф всё равно. Халиф сразу. Ой, налёт йо. Дика йо, ян, хӀунда аьлча, цхьаъ ца хилча иштта юкъахь, гӀуллакх дӀагӀур дац. Когда уже он сказал, цунна дагге хезна, аша тӀекхуьуш йолу харцонаш хезна, шена хаьа бах цо. Вот тӀаккха уже, конечно, иштта цхьаъ чехка ца хилча, сиха ца хилча, дика ма дац. Может, ЖагӀар кхеча хир вац, ма-дарра хьолах. Ца кхеча, дуккха нах бу вайна. Халифаш, я хайре террористка шадерг дӀа чулаларх. Ца кхеча берш дуккха бу, цундела. Цуьнан хӀун кхетам бу хьажа веза, цо хӀун боху хьажа веза. Цул тӀаьхьа атта хуьлу хӀун дийца, мегар ду, дац а. Суна дуьхьал цо забар еш иштта чу векхара аьлла, вовшах хир ву кхара аьлла хийтира. Халифас шен тур хьалдаьккхича баттара, тӀаккха думаю, хӀинца хӀун ду те дан аьлла. Хаза цӀе а яздина, борза а яздина, шадерг. Всё на месте, а что случилось, непонятно, скажем. Ма чохь ву шуна иза, Жахар? Шайн хатта, эш шайн хатта шайн цӀе. Вистам ца хуьлура, цецваьлла, хӀинца меттаваза хир ву. Цецваьлла везаш хӀума дац цигахь. Цигахь. Да, бохуш, да, лоьху, хӀара хӀумаш хаза нах ба ма бу хӀинца, вообще хӀара ду дац ца хууш нах ма бу вай хӀинца. Вообще страшный хьал ма ду царна иштта хӀума хезча. Да, нохчашна страшно хила деза-кх и дин чохь яздина ду бохуш верг вацара чу вер долу цхьа. Титан бохуш, цхьа вара цхьа воккха саг. Вот, цуьнца царна отдельно беседу провели, 3,5 часа с ним провели беседу. Тут он через неделю заходит, видать, к нему подтвердили, что яздинарг долуш ду иза, да, сура 4, аят 24, там, не, зудабе хьийза мегар дуй, лайш бан мегар дуй, дега дац. Хьавеана. Веана, юха чу веанча, боху, агар. Цу тӀехь яздина хилла, цу тӀехь ас къобалдо тӀе ло, цу тӀехь яздина дала. Муха лоцур ду хьо, нах нохчо вуй те хьо тӀаккха? Уже сомнение берётся, нохчо вуй те аьлла. Сразу автоматически. Нохчи ву, лоьху, просто осознавать ца до цо и. Оцу тӀе а хиъна, всю жизнь цу тӀе а хиъна Ӏаш ву иза, цундела цунна Делера и далахь, всё, и хила дезаш ду, иштта принимать. Муха, цо и, он не осознает. Делера муха. Не, я имею в виду, лоьху, цуьнан логика яц, цуьнан мышление яц, всё это отсутствует. Хьуна хаа ма хаьа, религи чу вахана волу стеган логика, мышление, всё ликвидировать еш ю иза. Кхетий хьо, цундела цунна зомби еш ю-кх цунах. И цунна Делера ду и, аьлча, всё, он не думает, цо ойла ца йо цунна. Всё, Делера ду, всё, я принимаю. Иштта понятие ю цуьнан. Но это не значит, и нохчи ваций, я цхьа болх беш стаг вуй аьлла, оцу тӀе дига мегар дац и. Боху, буй хууш, со а ма ву иштта хила, Делера ду аьлча, всё, ойла ца еш, любой хӀумаш тӀе а луьйчуш, лелла ма ву со. Цундела и чӀогӀа мощный оружие ма ю и религия. Цо адам полностью парализовать до-кх цо. Димо луцар ду суна ца, ему как можно себя это принять? Со хеташ хӀума дац иза. Ну, потому что хӀинца хӀокхахь санна окружающая среда иштта разный мненеш йолуш ца хуьлу цуьнан. Лоьху. Массеран цхьа мнение хуьлу, стадный инстинкт хуьлу. Кхетий хьо? Толпа юй, оцу толпано деш дерг до-кх цо. Даже есть люди, которые, понимая всё это, боятся мнений наха эн долчунний, шена тӀекхуллун долчунна, оцунах кхоьруш, он следует толпе. Иштта нах ма бу вай. И бакъ дуй а хаьа цунна, и хӀума лар тӀехь доций а хаьа цунна, всё он понимает, но боится. Стадный инстинкт ю иза. Вот цхьа суна через себя пропускать дан дезаш, там ма вега, хьайна тӀе гӀоьртича, хьайна тӀе и дича муха хетар дара хьуна? Хьайн зудчунна тӀе, хьайн йишина тӀе, хьайн нанна тӀе, хьайн хӀумаш лелийча муха хетар дара, просто мозги должны работать же немножко. Лай ва, хьо хаьа, сан тӀекхеттан лай ва, но хьалаца Хромой Тимур уьш 80% дуьхьал лаьтта белла бу-кх цигахь. Кервана, керван, там, кого там забрали они там, бусалба дин нийса лелош дац аьлла. Бусалба дин нийса лелош дац аьлла. Яц любой идеология, и чӀогӀа мощный хӀума ю иза. ХӀинца, например, хьалаца, россиянаш хьалаца, мило, лоьху. ХӀокху дуьнено доказывать деш ша, всё равно Путин красавчик бохуш, Ӏаш ма бу уьш. До такой степени зомбировать бина. И хӀума иштта хила дезаш ду моьтту-кх царна. Они думают, что он всё делает как надо и как положено, и деш, и ма моьтту царна. ХӀунда аьлча оцу чохь бохкуш бу уьш. Цхьана дӀасабовлуш боцуш хӀинца. Окху сайташ чохь гиний хьуна, окху аренца хӀинца керла хьабехкина дукха гӀазкхий цец а буьйлуш. Шена иштта ду ца моьттура хӀара, хӀара хӀума кху аренца иштта бохуш дуй, потому что он всегда цу чохь воллуш ву иза. Он видит одно и то же, гуш ду цунна одно и то же, хезаш а ду цунна даимна, и мичча ваьлча а цуьнан окружающий среда, родственники, друзья, коллеги, ша берш одно и то же кхетам болуш бу, поэтому царна кхин хӀума хаа ца хаьа, церан понятие яц цу хӀумашийн. Иза ду кхузахь дерг а. Если у человека ша дерг одно и то же дуй, хӀинца хӀокху чу ваьлли, цунна вообще цеца а ду, страшно а ду цунна и хӀумаш хезаш, кхетий хьо, потому что он всю жизнь сидит там, ва, ва, Дала, ва, у бохуш, Ӏаш ву и в страхе. И ду и, цундела хьо кхеташ ву массо а хӀуманах. Ты понял, всё, вылез оттуда. И иштта волу стаг хьайна хьахезчи, хьо цецвуьйлу, и цунна хӀунда ца хаьа бохуш. Хьайна санна, хьо санна кхеташ хӀунда вац, хьуна санна и ган хӀунда ца го цунна и хӀума бохуш. Потому что он даже не задумывался об этом. Хьуна царна дӀа чу етташ ма ю, бусулба динехь даже шеконаш хила йиш йолуш вац стаг бохуш. ДӀа чу юттуш ма ю иза дийнахь-буса. Поэтому цу тӀехь Ӏаш ву тӀаккха, цуьнан понятие яц оцу хӀуманаш. Цхьа жима молодой валара, я ещё понял бы, чу веанарг там по голосу видно, молодой вац. Нохчалла тӀехь вац и тӀаккха. Вай олуш цхьа хӀума ду-кх, Лёва, ша волу воккханиг хьекъал долуш ца хуьлу, ша волу жиманиг Ӏовдал ца хуьлу олуш. Цунна дайна хан дӀаелла хиларх, стаг гӀазкхийн маттахь аьлча, бывают люди, которые только могила его исправит. Наха хила ма хуьлу, ас шуна вийца ца вийцина масийттаза Закаев Ахьмадина юххехь 60 шарал тӀехваьлла стаг, вайна цхьа а культура ца оьшу, вайна цхьа а театрш ца оьшу, вай бусулба дин тӀехь чӀагӀделлачхьана бохуш, къамел деш нах бара цунна юххехь 60 шарал тӀехбевлла. Къанвелла хилча хьекъал хуьлу моьтту хьуна? Ца хуьлу дера. Идеологи юй, любой идеологи юй, цо ограниченеш хӀиттайо. Лоьлу хьуьлу. Берзалошна гиний хьуна цхьа красный флажкиш хӀиттайо-кх, царел тӀехъяьлла вариант ца хуьлу-кх церан. Иза хуьлу идеологишкахь. Цунна шен-шен цхьа ограниченеш хуьлу, он не может думать, он не может, Логик не различить деш вац. Да, ну, гӀо дерг. Вот поэтому цун моьтту-кх цунна, Делера ду боху аьлча, всё, ему это хватает. Делера-м доций, я сан дара, Дела нохчийниг ву иза, Аллах ву бохуш ду иза. Оцу антитеррорс ла олуш ма дац цаьрга сих-сих. Хьаэций и Къуръан хотя бы цӀа мукъане дешайша цу тӀехь хӀун боху цӀа. Хьовсайша олий, ла олуш ма дац и. Цу тӀе хьовсуш ма бац, вообще копать деш ма бац, цхьа а хӀума хьан дуьйцу дуьйцург хьа а оьцуш, и коьрта чу а дуьллуш, лелаш ма бу уьш. Цундела хьалха-м аьтто бара церан, кхераме жайнаш, хӀарий, важий бохуш, дац? Иштта нах контролировать бан, нах тӀаьхьа ца кхиийта. А тахана вариант ма яц и церан. Нах интернет чохь массо а агӀор копать ма до, а хӀинца новый лозунг ю, бусулба динехь логика хила йиш яц, кхин а хила йиш яц бохуш. Кхетий хьо? Чтобы люди не задумывались. Копать ца дайта нахе, и хӀума тӀаьхьа ца кхиийта, дальше шайн зомбиш хила дӀалела. Иштта болх ма бу и беш, цундела цхьа чуваьлча а стаг, вуьшта а къамел деш цхьа хьекъал долуш ву, и массо а хӀуманах кхета а кхеташ, цо и дом мотт ца деза вайна. Бац шуна кхеташ, бац шуна. ХӀуно наивный бу шуна, хӀуно оцу хӀумаш тӀехь глупый бу шуна, шен гӀуллакхана-м хир вац и глупый, Ӏовдал. Ну, О дуьнен чохь лелаш долу хӀокхаьа, оцу религеш хӀокхаьа абсолютно ноль болуш нах бан ма бу шорта. Цхьа объяснить муха дийр ду ца хаьа суна. А всё равно хьо цхьа грамотный ца хилча дац адам. ХӀинца ша иштта цхьа дуьненан хӀуманна грамотный ца хуьлий адам. Иза цхьа послушный хуьлу иза. И вай хӀинца жима хьалха ма-аллара, и стадный инстинкт юй, следование толпе хуьлу цуьнан. Большинство, ну, деш дерг дуй, и дан дезаш ду моьттуш, иштта оцу тӀехь хуьлу иза. ТӀаккха хӀинца вай дӀахьош дерг политика ма ю яра. Цхьа бытовой хӀума ма дац яра, цхьа иштта хьайн хан йоьуш чу а ваьлла цхьа къамел деш, и вообще а деш дерг, лелош дерг цхьа хьайн личный хӀума ма дац яра, общий хӀума ду а дӀахьош дерг тӀаккха. Оцу хӀуманна дуьхьал мостагӀа вон. Россия мостагӀа ю вай. Ткъа вайна хаьа цара лелош йолу политика. Вай кхеташ ду оцу хӀуманах хӀинца. Цундела кхетаре терра вай сагатдеш ду, но цхьа грамотно хӀума дӀалело, всё равно вай мел чӀогӀа а бехча, грамотно дӀалело вайна ца хаьа. Но тем не менее, къахьоьгуш ду вай. И цара тӀаккха заранее и хӀума хӀинца шайна зенехь хир дуй, шайна цунах проблема хир юй хиъчи, заранее цара подготовить ца до цара. Цундела цара начале дуьйна дӀа через своих агентов дӀайолийна и болх буй, и дӀаболийна цара. ХӀинца хӀара къамел деш болу нах буй, царна дуьхьал каждый стаг определить веш. Оцу стагана дерг доцург, цуьнан дагӀарехь хилла цуьнан личный хӀумаш, ша дерг копать деш, и хӀумаш хьа а гулдеш, уьш распространять деш. Иштта болх бина цара, беш а бу уьш хӀинца. ХӀинца хӀокху чохь болу нах буй, и ас цхьа просто дуьйцуш дац, и сайн цхьа хӀума хууш дуьйцуш ду. ХӀокху чуьра каждый стаг определить веш, цуьнан шен дагӀарехь хилла долу гӀалаташ, ледарлонаш, хӀумаш а хьа а гулдеш, уьш а кхечу нах болчу меттехь распространять деш, иштта нах буй, уьш цхьа хуьлий цхьа, цхьа вала да воцуш нах буй, короче, цхьа шайн нехан а бала боцуш нах буй, хӀара дуй, я шайга мел далуш дерг дуй, шайга мел кхоссалуш йолу боьхалла дӀа тӀе а кхуьйсуш, иштта маргиналаш буй. Уьш, короче, нохчийн къомо шайна юкъа буьтур болуш нах баций, хӀарий, важий бохуш, иштта и мел йолу и боьхаллаш распространять йо цара сразу, чтобы и нах буй настроить бан. ХӀинца хӀокху чу, и чу вели-кх и стаг, ахь цуьнга хӀуъа а дийцчи, его уже настроили, хьуна дуьхьал настроить вина ву, уьш гӀертар бу хьо хӀуъа дина шаьш санна, хьо галваккха гӀертар бу уьш, хӀуъа дина шайх хьо дӀатоха гӀертар бу уьш бохуш. Иштта и болх бо цара. Ткъа оцу стагана боккъална и иштта ду моьттуш, ахь хӀуъа дийцчи цо хьа ца лоцу иза. Вообще цо даже ойла ца йо цу хӀуманна, потому что его уже подготовили. Хьо гӀертар ву, ша галваккха гӀертар ву хьуна, и хьо хӀуъа дина, хьо тило гӀертар бу хьуна, хӀун юьхь динарг дийр ду, хӀун юьхь динарг дийр ду бохуш. ТӀаккха и дийцчи всё равно хӀокху чу бовлуш болу нах буй, хӀинца хӀокху чу а ваьлла, цхьа керла стаг. Иза хӀинца къамелаш дан волало-кх, хӀинца хӀокху чохь дуьйцуш долу къамелаш хӀума поддерживать деш, да, иштта суна хета, да, аьлла. Уже иза къамел дан дӀаволалой, всё, и определить веш, личку а оьхуш, цунах кхерамаш туьйсу. Кхетий, хӀокху чохь дуккха нах иштта кхерамаш туьйсуш, юхатоьхна бу шуна. Дуккха нах. ХӀокху чохь керла чу баьхка буьйлуш болу нах буй, иза шуна массарна хууш хир ду аьлла хета суна. Не сегодня, это ещё в начале дуьйна хьадогӀу ду шуна иза. И кху чохь болу начале дуьйна да буьйлабелла нахана а дина ду шуна уьш, ну, царна кхин цаьрга хӀума ца дан делла, кхерам тесчи, родственникаш, массо а агӀор давление чу а дичи, они не смогли. Ну, они могут, керла чу ваьлла иштта и хӀума, хӀара хӀума къобал дан а да, суна иштта хета, нийса ду иштта, и потом он продолжает къамел. Всё, и лоцуш ву уже, начинают его давить. И этот человек исчезает отсюда. Или с другим ником заходит и просто слушает. Иштта болх бо кхара беш берг. И массаьрга дӀакхиялуш дац шуна и хӀума. И атта дац хӀара Ӏуьйра цхьа. А диван тӀе тӀекӀалваьлла чипаш юуш, къамелаш деш санна дац хӀара хьо. Хьо реально хӀокху некъ буй хьо хьайн гӀуллакхана. Не то, что просто хӀара болтать дан хӀокху чу. Хьо боккъала хьайн хьолан сагатдеш хьо араволий, хьо реально цу гӀазкхашна ца дезаш долу хӀума а дуьйцуш, хьо дӀаволалой, и болх цара беш бу, и хаа дезаш ду каждыйчунна, ша дӀаволалучу хенахь. Цундела атта дац и хӀумаш тӀаккха. Юха плюс ещё иштта хала долу хӀокху тӀехьа вай иштта хьан чу ваьлчи а, таг цхьа хӀума хилчи вай сразу налёт йой. Дерг доцург, цо аьлларг, ца аьлларг дӀа чу лоьхкуш вай. И хӀума лелош хилчи вай ваьш а плюс ещё мы помогаем врагу. И дийца багӀа а всё равно сайна цхьа бегӀала а ца хета суна, шуна цхьа хьехар деш а вац со. Иштта хьал ду-кх вайгахь, вай нах кхоьруш а бу, хьекъалца кӀезиг а ду вай оцу хьокъехь, хӀокху политика хьокъехь хьекъалца. Ас ца боху, вуьшта Ӏовдал ду ца боху ас вай, просто политика тӀехь всё равно хьекъал дац вай. Адам ша грамотный хуьлу, цхьана хӀуманна тӀехь талантливый хуьлу, институт яьккхина хуьлу иза. ХӀунах шен цхьана хӀуманаш тӀехь кхетамаш болуш хуьлу. Но, тем не менее, политически безграмотный хуьлу вай. И политически безграмотный и валахь, и вуьшта грамотный валахь, цо институташ яьхнехь, и хӀокху хӀуманна тӀехь ноль хуьлуш ву. Потому что вай хьалха бевлла хилла болу МасхадовгӀар и так далее, совет Ӏедал долуш оцу юкъахь лелла а деш а уьш, институташ яьхна нах бара уьш, всё равно политика тӀехь ноль бара уьш. Иштта хӀума ду, цундела массаьргахь хуьлуш яц хӀара говзалла. Аса иштта и говзалла йолчаьрга ладугӀуш, советоваться деш, хӀинца а Ӏаш ву со, сайна цхьа оьшург со, цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш дерг хотту ас, дагаволу со. И цхьа а эхь ма дац и, и наоборот хила дезаш ма ду хьайна пайдехь дерг, хьаэца деза а, ла а дугӀуш, хатта а гӀоттуш. Суна ма дийцахьа, суна ша дерг хаьа хьуна бохуш вуй и стаг, и Ӏовдал хилар билгало ю. Хьекъал долчо ла а дугӀу, совет хьа а оьцу, Ӏовдалчо ца оьцу и. Ӏовдалчо мнение ца хуьйцу, хьекъал долчо мнение хуьйцу шен. Иштта хӀумаш хуьлу цу юкъахь дуккха а дуьйш. Ну, иштта чу ваьлла хӀинца и ЖохӀар, чу ваьлла, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша обычно ша дуьйцург ма дуьйцу, салам Ӏалайкум, а кху чохь а уже и хӀумаш ца леладо. Хьалха дуьйна шайн уже оцу хӀуманна тӀаьхьа кхийна хӀумаш копать деш Ӏаш ма буй кху чохь нах тӀаккха. Цунна и ца хаьа, юха вайна а тамашийна хета, цо и чу а ваьлла и аьлча. Потому что вай санна иштта и хӀумаш обсуждать деш Ӏаш ма бац вай нах. Они наоборот, эца религия долу хӀумаш дуьйцуш, массо а меттехь статусе ша воьдучехь, вохучехь и хӀумаш лелош Ӏаш ма бу вай нах. Цундела ахь резко и хӀумаш дӀа чу тоьхча, цунна и вообще страшно ду цунна. Иштта и хӀумаш хаа хууш цхьа чӀогӀа осторожно хила дезаш ду вай, и всё равно цхьа ца дало-кх вай, ял чӀогӀа вешчи, бехчи у аьлчи. Хозий со, Мурад. Хорошо, Болат. Дика дагӀийла, марша могуш догӀийла. Хорошо, Болат, марша. Дера, Мурад, хоза. Адаман, вайх долу адаман ойла некъа хӀума ду ахь дийцинарг, Дела реза хила. Вай хӀокху халчу хьолехь ду оцу хӀуманна тӀехь, оцу новкъа. Вай дукха жима долуш ду, дуьйна бер дӀа а тосий оцу хьуьжар чу, гуттар а цхьа элп, цхьа элп Ӏамадичи, оцу Ӏарбойн маттахь цӀахь дас-нанас олу, вай гуттар а баккхий бечаш, и шаьш реза хилар дӀагойтуш оцу бере. И бер иштта хӀора деца, хӀора де деца, иштта хьалакхуьуш ду оцу новкъа тӀехь, оцу тилам новкъа тӀехь. ТӀаккха оцу беран оцу ша Ӏамош долчу, оцу шайн да-нана реза хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь ша харц ца хета цунна. Иштта хьалакхуьуш, хьалакхуьуш, маж йолчу хане а долу. ТӀаккха иштта дӀадоллой, дӀадоллой оцу хӀуманна тӀехь. Лап аьлла хӀара вай дуьйцу санна хӀуманна тӀе нисваьлча, Ӏада дой дуьсу и. Оцу ховш долу хӀуманна тӀехь Ӏада дой дуьсу и адам. И тилам бу вайн дукха жима долуш динахь а, дӀа кийра дӀа, ойла дӀа чу тосуш бу и. ТӀаккха оцу новкъахь болчарна цхьа новкъа хӀума лур дара ас, ойла. Оцу дӀатосуш и шаьш Ӏамош долу хӀума, оцу динехь корта лоруш болчу, оцу церан Ӏедал корта лоруш болчу, оцу Къуръан бохуш долу и тептар охьа а диллина, оцу шайн ден-ненан хьалхахь ша ма-дарра оцу тӀехь долу хӀума нохчийн маттахь а доккхуш, да-нана дӀакхетийта, и деша мегар дуй аьлла, дӀахатта деза оцу ша Ӏамош волчу оцу имам и валахь, молла и милла валахь цуьнга. Ас деша, суна деша лаьа, ахьа деша лаьа суна. ХӀара сан ден-ненан хьалхахь ма-дарра аьлча, оцу тӀехь чекхдолу и нохчалла тӀехь долу хӀума, вайгахь долу хӀума, билгал долу. И вай оьздалла тӀехь, вай гӀиллакхахь, вай Ӏедалахь, цхьаллий цхьана агӀор и догӀуш доцу хӀума дуй. Вай цхьа доккха хӀума ду аьлла, вай Дела хьаха а веш, оцу Делица дӀанисбеш Ӏемма вай и АллахӀ бохуш волу и Ӏарбой Дела. Вайн хӀинца Дела хьахавичи, АллахӀ хьахавеш санна хета. АллахӀ хьахавичи, вайн нохчо лелош волу Дела хьахавича санна хета. Иштта и тиллам бу. Тиллам бу, дукха жима долуш дуьйна беран кийра тосуш бу и тиллам. Хала ду дера. Оцу тилламца мел Дала дина долу къизалла, оцу тилламца вайна тӀе мел Дала дина долу Ӏазап. Оллича гуча а долий дуьсуш ма ду, цхьа хьулдан хӀума а дац, таханлера дийнахь муьлхха хӀума тӀаьхьакхиъна дӀа Ӏамадалуш ду. Цхьа а къайлахь дац хӀума. Хьалха дара и къайлахь, кхаъ боьлхучохь, хьаваъ, олла а баьлла лаьтташ тӀулг бу, цхьанна хӀуманна тесна а боцуш, бохуш иштта цхьа аьтташ битташ. Теннах дӀатешара. Кхин цхьацца цхьа эладитанаш, цхьацца тамашийна хӀуманаш дийцар да доцу. Маршалла ду массаьрга а. Булат. И тӀулг, и тӀулг, Делера маршалла хуьлда массаьрга. И тӀулг хьало, и накъост вац, и лучший из людей, иза оцу буракъ тӀехь, иштта, лоруш и АллахӀан тӀе, но аудиенци хьалаволучу хенахь, цунна тӀаьхьа дӀаболабелла хиллера бохуш дуьйцуш дара кхин, дарий тӀаккха цо тӀулг Ӏеттасахь сацалахь аьлча, цо аьллачу меттехь сецца лаьтташ бу иза бохуш дара кхин дуьйцуш, дарий? Цуьнан возаллин дуй, иштта тӀулг, цо аьллачохь иштта сецца бу иза бохуш. Иштта дуьйцуш дара, цу гонаха, цу тӀулган гонаха тӀаккха йина и Кааб ю бохуш. Иштта суна хезнарг, иштта дара хезна со жима волуш дуй. Ай стугге сигла, сигла иштта Гавайехь лаьтташ бу иза бохуш. И туг бу и цаьри, им вот чуьхьанца и бац, куда они бошки свои суют, им, рожи эти. ТӀулг бу иза. Бу, бу. Ӏаьржа меллаг и тӀулг бу. Цара буьйцург къинош, нехан къинош. И воздух. ТӀелоцуш. Ӏаьржа мелла бохуш. ТӀаккха воздухехь кхочуш бу бохуш, дара хи дуьйцуш тӀаккха, иза бу тӀулг бу хи буй, и чёрный камень, аль-асвад буй, ой. ТӀаккха сигла ма бац, в смысле, воздухехь ма бац, хьагарехь. Церан сен дуьйцуш дуй тӀаккха иштта. И тахана вайна хаа ма хаьа и боцу, оцу вайна хаа ма ца хаьа, мила гӀур ву, циге мила гӀур ву. Мила ву, Болат, совет Ӏаьдало мила ву. Цо чохь лента эр ду кхой вахар, чохь долу лента дац, цо чохь цхьа накъост ду-кх цу чохь, цхьана гӀазкхичун царна цхьана эма юйш, готаш буйш, цхьа зудберий коча вахана бохуш цигахь. ХӀинца и накъост вуй, тӀехьажан цхьа Ӏарбох тӀера волуш ву иза. Шел чу, шегахь чул чӀогӀа нохчалла цхьана адамехь хир дац аьлла, иштта хеташ ву-кх иза, к примеру. Вот и ю-кх проблема, вот оцу нахаца, как их пробить, вот таких людей. И хенан жима а вац, и тӀехьажан, уже седой маж ю цуьнан, къанвелла саг ву иза. Вот и мичара бойла те сел тупой нах, оццул безмозглый особь, иза адам ду ала ца хаьа суна, адам муха ду цунах. Цхьа особь ю-кх и, цхьа существо какое-то, животное. Вот натуральное животное ю-кх и, цу юьйцург, это просто вообще ни в какие ворота не лезет. Оцу мечканца дӀа а хӀоьттина, цунна къежаш лаьтта, вукхо шен провокаци йича, ала бохуш ду, вукхо иштта хьуна кхо олийла, да, вукхунна. И этот стоит, болтает, идёт СВО, ой, туда-сюда, я страна траур, я боху цо, хьажа доккха хӀума дац и. ХӀокхунна хӀун траур хилла, хьажа доккха хӀума дац и. 300 тысяч вай бай ду, дай а дайна, Ӏаш болу церин по их делам, хӀокхунна траур ю-кх тӀаккха, хьажа. И бусурба дино дойтуш ду-кх цаьрга в состояние водить деш бу-кх уьш, вот этих существаш ю уьш. Это мусульманство так делает с ними. Кхин хӀума дац кхин. Нохчалла-м дацара цуьнгахь, с ним даже хьакхаделла дац цунах даже нохчалла, от типах. А вот, между прочим, да, проблема хӀун ю аьлча, то, что вот такие типы шайгахь чул чӀогӀа нохчалла дац аьлла хеташ бу-кх уьш цхьаьнгахь. И именно они трактуют своё нохчалла как нохчалла равно ислам, ислам равно нохчалла. Вот и ду-кх церан. ТӀаккха вай хӀун дан деза тӀаккха? Если шакалы оделись в чеченство и заявляют, что вот они истинные чеченцы. Просто хьо къанвелла, хьо кхеташ ву, цундела хьо кхера а вина, хьан доьзал, хьан къоман юкъахь йолу молодёжь, и уже оцу тӀеяуьйту цо. И тактика ю-кх иштта.